เฮ้สวัสดีครับทุกคน โอ้ วันนี้เราได้มาเชียร์กล้ากันอีกแล้วนะอีก1 วันนะครับผมสำหรับวันนี้นะ วันพุธด้วยนะ โอเค สายล่างจะเป็น NRG เจอ Paperlex นะครับผม เออ วันนี้ช่องนี้นะครับไวก้าล้วนๆครับ ถ้าดูเอาความเป็นกลางก็ดูช่องหลักได้เลยครับ เออ นะ สวัสดีทุกคนด้วยนะครับ สมัครสมาชิกคนไหนเดี๋ยวนะลิงก์ให้ เมื่อกี้ขอบคุณคุณเบคยอนนะครับผมสำหรับ69 บาทครับส่งซุปนะครับขอบคุณมากนะครับผมซุปเปอร์แชทนะโอเคขอบคุณครับสวัสดีทุกคนด้วยนะครับสวัสดีทุกคนนะโหกองเชียร์มาเยอะมากกองเชียร์นะไม่มีกองแช่งใช่ไหม PRX ทั้งใจเฮ้ยเดี๋ยวก่อน PRX ต้องเข้าไปสิครับเจอ NRG NRG อันนี้คือผมจะบอกไว้ว่า NRG เป็นทีมที่สายล่างตึงเปรี้ยตึงเปรี้ยมากอาจจะตึงกว่าเมื่อวานอีกด้วยซ้ำเรามาดูกันว่าวันเนี้ย PRX จะเอาอยู่ไหมน้องก้าจะนิ่งขึ้นไหมน้องก้าเล่นดีขึ้นเรื่อยๆนะขอบคุณคุณ F นะครับผมสำหรับ12 เดือนนะครับ APS A เออปามู่คุณสำหรับสมาชิกด้วยนะครับขอบคุณครับเอ้ย เมื่อวานพี่ก้าเอาให้แหมจบแมตช์ตะโกนสลั่นใช่ร้องดังมากอ่ะผมยังไม่เปิดเสียงนะครับผมยังไม่เปิดเสียงอันนี้นะเนื่องจากเดี๋ยวมันจะโดนลิขสิทธิ์ใช่มันจะโดนลิขสิทธิ์เมื่อวานผมก็โดนแล้วแต่คือเรายอมติดเหลืองไงยอมติดเหลืองเพื่อที่จะได้ดูพร้อมทุกคนน้องพี่คีย์แคปที่เขามาให้เพิ่มนี่คือเดี๋ยวมันค่อยไปแก้เอาแบบเดียวกันครับหลังบ้านนะแบบเดียวกันครับพี่เออแค่มันเหมือนสำรออืงไว้อะมโอเคเดี๋ยวผมขอจัดเลเยอร์แป๊บนึงจะได้แบบเชียร์กันสะดวก น้องกล้าจ่ายตากล้องไปเท่าไหร่นั่นดิอันยองครับทุกคนอันยองโอ้โหคนมาเยอะมากนี่คือมารอดูเปเปอร์เล็กเปเปอร์เล็กต้องชนะครับได้แฟนบอยคนเพียบวันนี้ใครมาดูกับพี่เอฟบ้างมีน้องเพมีพี่เบสแต่พี่เบสไม่ได้สตรีมนะแล้วก็พี่โปเต้ครับเหมือนเดิมพี่เอ๋ยไม่แน่ใจนะเหมือนพี่เอ๋ยจะไม่ว่างหรือเปล่าว้าวขอบคุณนะครับขอบคุณคุณ SXR นะครับคุณปันไมค์ขอบคุณสำหรับของขวัญ5 กล่องนะขอบคุณนะครับขอบคุณถังแป้งนะครับสำหรับเข้าสู่เดือนที่1แล้วขอบคุณมากนะครับสวัสดีครับสวัสดีครับพี่เอฟเล่น TFT เลยครับเมื่อคืนเล่นครับเล่นกับพี่เอกพี่อิดเล่นยันเที่ยงคืนเลยน้องก้าลูกหลักตากล้องน้องมาพิงเพียงขอให้พีเอกปังๆใช่ต้องอย่างนี้ต้องอย่างนี้ แค่สายเคเบิลของคีย์บอร์ดแต่กล้าไม่ติดตึงเป็น คือ USB หดีอะมดเลย คนนี้ผมว่าใช่พี่ผ่านนะนี่นึกคือว่ามันเข้ามาท็อปจะเป็นไอ้หัวกลมๆแบบเข้ามาท็อปสี่เข้ามาท็อปพี่เกสี่มมาสเตอร์เก่านี่คือเกินไม่ธรรมดาแล้วนะในฐานะตัวจับสำรองนี่คือกดได้แค่แบบไม่แย่แล้วนะครับไม่เกินคือสามปุ่มนะเราควรจะถ้าขายกันนะมองข้ามในสิ่งที่ปุ่มสี่คือปุ่มโอเคติดใช่ไหมจุดที่แย่มันก็มีแหละแต่ว่าการที่มาถึงจุดนี้มันได้ทำได้ดีเขาแล้วไงเรียกว่าอะไรนะโกสคีป่ะลางานมาดูได้ไหมใช่ใช่เจมส์น่าจะดูด้วยกันไม่กลัวหรอกนะวันนี้แหละแต่ไม่รู้ว่าสรุ่นตรีมไหมหลังๆนะจะเป็น anti ghost key ก็คือกดหลายปุ่มได้เหี้ยเก่ามากเลยเนี่ยพูดแล้วนึกย้อนไปแบบสมัยก่อนแบบพวกเราก็อยู่นี่นะช่องฝรั่งจะมีคนดึงอวยซิกเกเลตอยู่นะเฮ้ยมาว่ะ NRG เมื่อกี้ เกม Paperlex เราวิกเตอร์เขาตึงจัดเลยดิเก่งแล้วเก่งมันถึงคือมาท็อปสี่มาสเตอร์ในฐานะตัวสำรองที่มีเวลาซ้อมไม่ถึง10 วันเนี่ยผมว่าแม่งสุดจัดแล้วจริงๆผ่านอะไรนะผ่านอาคังได้ผ่าน DRX ได้ผมว่าสุดแล้วแต่ถ้าไปได้อีกก็จะสุดกว่านี้ไงอืมเขาทำเต็มที่แล้วอ่ะเราจะไปว่าเขาทำไมวะติได้ครับ
แต่ถ้าว่าแบบท็อกซิกก็ไม่ไหว จุดที่เราว่าไม่ดีเดี๋ยวโค้ชเขาก็จัดการเองอะเราไม่ต้องไปโค้ชแทนเขาหรอก หน้าที่นั้นปล่อยให้พี่อเล็กเขาจัดการไปไอ้เรื่องติเตียนเรื่องปรับแผนอะไรเนี่ย แต่ถ้าจะด่าก็ อันนี้แม่งอคติล้วนๆแล้วครับ อืม มันคงไม่มีนักแข่งคนไหนหรอกที่มานั่งแข่งมาสเตอร์แล้วกูโยนเนี่ยเดี๋ยวกูอยากแพ้ว่ะอะไรอย่างเงี้ย ไม่มี มันจะมีแค่บางวงการแค่นั้นแหละถ้าได้ที่หนึ่งนี่คือไอ้แต่ตำนานนะ ถ้าได้ที่หนึ่งอ่ะก็เป็นกำลังใจให้นะ ถึงแม้ว่าฟนาติกหรือใครก็ตามแต่มันจะตึงเปรี้ยขนาดไหน แต่ผมว่า PRX สู้ได้ไปคือเป็นทีมที่เก่งอยู่แล้วอะเฮ้ยใครวอร์มเมื่อกี้เห็นนะข้างหลังอ่ะแหมวอร์มเศษด้วยนะไอ้ที่หนึ่ง อืม กล้าโหดขนาดไหนเหรอ ถ้าถามว่ากล้าโหดขนาดไหนก็ที่หนึ่งไงเนี่ยครับ VCT APAC อะโดยที่ไม่ต้องลงแข่งเป็นไงโหดปะแค่ไม่ลงแข่งก็ชนะพี่โปเต้เดี๋ยวก็มาครับผมอันนี้เขาเข้าสู่นี่แหละผมเปิดเสียงไว้เบาๆแล้วกันเขาคลอไว้ มาแล้วเฮ้ยวันนี้เจสันมันยิ้มว่ะเมื่อวานหน้าอย่างแบบเป็นใคร Before I answer this question, I heard พี่เอ๋ยมาไหมต้องรอดูนะพี่เอ๋ยเหมือนจะไม่มาไม่แน่ใจนะบอกไม่ได้ อยู่ดีพี่แกจะโผล่มาเดี๋ยวผมหาว่าแบบไอ้นี่หาว่าผมแบบพี่เอ๋ยไม่มาได้ไงนี่ก็มานี่ไงเผื่อแกแห่มาวันนี้เจสันยิ้มว่ะมาพร้อมความมั่นใจอาวุธลับจะเฉิดฉายไหมเฮ้ยต้องรอดู วันนี้พี่เอฟมาไหมไม่มา I think there's some tells. I think there is like a general structure, but there isn't many tells in terms of very specific. ลิขสิทธิ์หนักจริงคือเหลืองรัวๆเลยคือถ้าแบบคุยกันอย่างเงี้ยมันยังโอเคไงแบบว่าเราเปิดเพลงเบาๆแล้วคุยกันมันจะไม่โดนแต่ถ้าจังหวะที่เขาจบแมตช์แล้วอะแล้วผมลืมปิดเสียงอะแล้วแบบเขาเข้าระหว่างรอแมตช์แล้วเปิดเพลงเปิดบีทเลยทิ้งไว้เรียบร้อยแตกพี่ภาคไทยให้หน่อย เดี๋ยวรอเพื่อนมาดีกว่าเดี๋ยวค่อยพากตอนนี้มันยังสมองยังไม่แล่นไงแบบยังไม่ตื่นตัวผมขอไปอาบน้ำแป๊บนึงได้ปะเฮ้ยโอ้ยอยากไปวิ่งผ่านน้ำสักแป๊บนึงให้มันตื่นอ๋อมีการโฮมซิกนี่อาการเป็นยังไงนะติดบ้านคิดถึงบ้านอะไรเงี้ยหรือว่าอยู่ที่บ้านแล้วแบบว่าแฮปปี้ไม่ค่อยแฮปปี้กับสถานที่ข้างนอกหรือว่ายังไงนะผมว่าน้ำนานหน่อยคอมไรน่าเล่นสุดไปหาข้อมูลในเว็บครับผมอ๋อคิดถึงบ้านเฮ้ยผมก็เป็นนะจริงมันจะมีครั้งหนึ่งที่ผมไปเที่ยวญี่ปุ่นประมาณ7 วันผมไปเที่ยวอาทิตย์หนึ่งเข้าวันที่5เนี่ยผมเริ่มแบบอยากกลับบ้านไปนั่งเล่นเกมว่ะ ทางที่ตัวกำลังแฮปปี้กับการเที่ยวญี่ปุ่นนะมันมีความคิดแบบขนาดแค่5 วันนะจริงเล่นเลสไป7ทั้งทัวร์ไม่เล่นตัวอื่นเลย จริงบอกโอ้ my god วันแบกกับบาซูก้าโอ้ยน้องจริง
จริงๆตะมุตะมิตะเล็ก Oh, absolutely. I just watching him play Raze. น้องจริงกับพี่ก้า Like they are playing a different game, which goes like for Jet players, like every Jet player is playing a different game. But สวัสดีครับ their movement, the way they like double satchel across the อุ้ย map and their sense of utility usage, some people are just เป็นไง on a different ช็อตนี้พี่ก้าแบบส่งของให้ with Raze. Last time I played Raze in official, probably 300 days ago at this point, probably 600. Listen, actually, my double satchel out of Heaven on Haven, A site on the quad box is kind of insane. Oh, I Okay. believe it. You know what? I fully believe it. I fully believe it. What about yours? Oh, my race is horrendous. I'm a very good Jet, but I honestly cannot. You know, the first satchel, always good. It's the second one that I always miss time. I mean, this is the thing though. I feel like Jing makes it look so easy, Yeah. but how big of It's a not win bad, is it? condition though is Jing going up against NRG? So the thing โอ้ is, 1,300 คนแล้วเหรอ performing really good, but I think แสดงว่าทุกคนใจจดใจจ่อกับการรอเชียร์น้องๆ ไอ้น้อง having that brilliant performance. Sometimes it's just going to be him going crazy and having the crazy plays, but so many others it's going to be the rest of the team actually helping him, getting onto side, setting the ground for him, and making him look as good as we see it. I mean, let's take a look at his opposing Raze player, Victor. I think Achilles is standing by with him right now. Let's check out what he had to say. Hi, Insu. Yeah, I'm standing by. I'm พี่เก๋เปิดสตรีมหรือยังครับ เปิดแล้วครับ เปิดแล้วพี่ มาเฮ้ยวิกเตอร์มันยิ้มแล้วมันเนี้ยมันก็หล่อเหมือนกันเนี่ย มันไม่ค่อยยิ้มมาดิมันชอบดึง เอ อะ อมาทำหน้าโหดเหี้ยมทำไมวะ ตอนยิงหน้าแม่งแบบโดนกูสัตว์โดนแล้ว มาเฟียฮ่องกง คุณนันทปลาคุณสมภาพของขวัญนะครับ บินมา เตอร์คุณ2 เดือนนะครับสำหรับสมาชิกนะครับขอบคุณมากครับ คุณต้นสวัสดีครับผม ขอบคุณลิโบจี้นะอ่านนี้ปะขอบคุณสำหรับเดือนแรกนะครับ เข้าสู่สมาชิกนะครับผมขอบคุณครับเซตผมโนนหนึ่งน้องหนีงานมาดูเลยยันหนีดิทำงานด้วย แอบดูเอาก็ได้ เมื่อวานใครตัดต่อ ฟัง ไอ้ช็อตไอ้กล้าตะโกนแล้วเอาเสียงขอทำหน้าที่เข้าไปใส่เลย มีเหรอ มาเฟียฮ่อง หรือก ง ว่าให้ไปตัด พี่เจมไม่ได้สตรีมครับแต่อยู่ใน ไม่เอา คอร์ด แค่ เลย ถามเลยว่ามีคนไทยอยู่นู่นมันไปเขียน พี่เต้ไม่แข่งครับ ทำหน้า เฮ้ย ที่ แข่งดิพี่เต้ โอ้โห มีนะมี มาพี่เต้อย่างเอาเลย ที่จะมาเจแปนมีอยู่ที่เกาหลี ตานสปิดอะ ขอ ส่งของ ทำหน้า ใช่ ที่ ส่งของจะเป็นแบบว่าส่งแฟดส่งสตันให้เพื่อนอะไร ขอ เงี้ย ที เขา ที่ท And FNS makes a brilliant one in this round number 10, where he Astra โอ้ย ults นา and จีน then โหด sends ว่ะ the jet over to เอาวะสู้ But then also they applied ๆ the ผลจะเป็นไงก็ขึ้นอยู่กับการเล่นครับ They ran it back all the way to B. แอมโฟคุณสำหรับเข้าเดือนแรกนะครับ ขอบคุณครับ It's very hard to read and very hard to react because even when you อู้ overreact, 1,400 แล้ว you're อะ going to be wrong. It's very difficult to be in the same server as this. แสดงว่าหลายคนถนัด YouTube นะเนี่ย ปกติ ทวิตผมไม่เคยขึ้นหลักพันเลยนะแบบ500 ยังไม่ขึ้นเลยดีกว่า แสดงว่าหลายคนถนัด YouTube จริง ดีแล้วที่ผมแบบว่าเปิด2 ช่อง เพราะว่าทวิตตอนนี้ดูได้134 คน คนที่ถนัดทวิตในช่องผมน่าจะน้อยกว่าถนัด YouTube ขอบคุณคุณเจ้านะครับสำหรับ9ซุปด้วยนะครับขอบคุณครับเราถนัด YouTube Do you ever feel like a possibility of overcook when it comes to that? How big of a risk is that? ดูง่ายนะ ปกติผมดูพี่เอกก็ดูง่ายอะดูทีวีอะไรก็ลื่นๆไหลๆโอ้ขอบคุณนะครับ โอ้โห ชื่อเป็นญี่ปุ่นเลยพี่เอก let's go ครับ fighting ไฟโต PRX เอเจนต์ใหม่จะมาแล้วเหรอวันอาทิตย์นี้เอ้าใช่เหรอทำไมผมไม่รู้เรื่องเลยวะ แบบนี้นี่คือถ้า เป็นไปได้ไง อันนี้คือเข้าเซิร์ฟเทสเหรอหรือว่า มากเลย เซิร์ฟหลัก กันติภาพคุณสมาชิกนะครับขอบคุณครับ โอ้โห อ๋อYouTube ข้อดีคือมีพรีเมียมปุ๊บคือจบ ไม่มีโฆษณา อยู่ยาว แข่งกูแน่ ๆ เอามา UV คุณสมาชิกด้วยนะครับ สู้ๆขอให้ชนะครับ กองเชียร์ก็สู้ๆด้วยนะ ส่งกำลังใจให้ทางน้องกล้าด้วยนะสำหรับใครที่เชียร์ NRG ก็ส่งกำลังใจให้ NRG ได้นะครับผมเพราะว่าผมเชื่อแหละใน1,000 กว่าคนเนี่ยก็ต้องมีเชียร์ NRG บ้างดูดิผู้เล่น NRG เขาก็แบบน่าเชียร์แต่ละคนอะ
ยูฟูคุณส่งซุปด้วยนะครับขอบคุณนะครับผมวัดปาร์ตี้กับพี่โปเต้แล้วก็น้องพีครับตอนนี้นะ เดี๋ยวผมขออนุญาตเพิ่มเสียง Discord แป๊บนึง ตอนนี้เสียงเกมยังเบาอยู่นะเนื่องจากมันมีเพลงไงผมกลัว วัน ที่ นี้ ว่า ทา จะ ลิงเชียร์ NRG ทั้งใจแน่ ทาริก NA ไง อยู่ NRG เก่าด้วยไงตอนเคาน์เตอร์ แล้วน้องพีเชียร์ใครทั้งใจ เชียร์ เฮียทาริก เชียร์นักพากย์แล้วกันผม เฮ้ยบีเดี๋ยวมึงโดนอีกหรอก ไม่สนผมไม่สนเลย ผมไม่สน หนีเดี๋ยวก็ระเบิดซีโฟหรอก หนีไม่ได้แล้วนะหนีไปไหนไม่ได้นะ ชิวผมยังไม่ไปอยู่อ่ะผมก็ ลง ใส่ แหล่ง ได้ นะลงแหล่ง อ้าวเชียร์อเล็กมาคนเดียวรอบนี้ เฮ้ย ขอให้ได้เล่นบายไป หามุม วิวคู20 บิตนะครับ เพร์ลอ่ะ มีวิวคู40ซุปด้วยนะครับ ขอบคุณครับ ขอบคุณคุณอ้ำนะครับสำหรับ100ซุปด้วยนะครับ บนให้กล้าชนะ แกเลือกเพร์ลเลยว่ะ ขอบคุณ ไม่ น้ำ ต้อง ฟัว เจอได้ ขอ ไง ทำ อะ หน้าที่ขอบคุณนะครับ ได้กี่นา ส ที ม อะ นะครับ ขอบคุณครับ ผมดูช่องฝรั่งกันดิพี่ ไอพี่ก็ดูช่องฝรั่งทำไมเต้รู้ว่าเพลวะ เนี่ยพี่ พี่ เสียง พั ดิ บ คอร์ด จ เบาไหม ปิดเสียง เอา แล้วพับ ง่าย จอ ๆคือ ว่า ผมมาเป็นค มัน น ในทีม พี่ต้อง F5 ทีง โอ้เพล จาเลียน ดูด้วย เพร์ลน่าจะได้เห็นน้องจริงเล่นสกูปะ เอ้ย บายว่ะ ใช่อ่ะ เฮ้ย การตัดสินเหรอ วันนี้กล้าได้ลงไหม เชื่อเราก็โหด ลงครับพี่ กล้าลง กล้าลงยันจบแล้ว พี่กล้าลงไหม ไม่กล้าพี่กลัวความสู ล ง งวันนะ ตอนแรกว่านั่งเล่นTFTหน่อย ทีอะไรเจมาเชียร์น้องเชียร์ไปดูไป ถ้ากล้าลงเนี่ยเดี๋ยวผมดูด้วย กล้าสรุปกล้าลงไหมน้องพี่ ที่ผ่านมาพี่ได้ดูป่ะพี่เจมส์ ไม่ก็นึกว่าจะมีแบบว่า อ๋อ ทำจริงกลับมาเล่นระหว่างแมตช์เนี่ย เอ้ยกูบอกเลยไอ้ ซัมติงการันตี ไอเพลงบนเวทีเนี่ยตัวแสบเลย ซัมติงการันตีแล้วพี่เขาบอกว่าวีซ่าเขาผ่านไม่ทันแน่นอนละทำมันไม่ผ่านละ ผ่านมาก็ต้องมาซ้อมอี ซั ก มติงแม่งเนียนเพราะว่ามันอยู่ทีมญี่ปุ่นเก่ามา ตอนนี้น่าจะเดินเที่ยววัดอาซากุสะอยู่ เทียบกับไอ้เคง วันนั่งดูครับมีแค่คนเดียวมีฟ้าอยู่ในดิสเนี่ยนั่งดู กายด้วยมั้งกาย ทำไมเราถึงดูในดิสไม่ได้เหรอพี่โอเต้ตอนนั้นอะทำไมพี่ไม่ได้ดูในดิสหรือพี่แค่ไปดูกับพี่เอ๋ย มีพี่เอ๋ยด้วยไง นัดพี่เอ๋ยไว้เวลาวัดปาร์ตี้มีพี่เอ๋ยตลอด เดี๋ยวนะ อันนั้นคือโค้ดเขาเหรอ ใช่ คนไหน โค้ช พี่ ไอคนตัวใหญ่สุดก็หลัง ใช่ ชื่อว่าพี่เชษฐ์คนนั้นนะพี่เชษฐ์ พี่เชษฐ์เหรอ พี่เชษฐ์ เอ้ยยังมีเพลงอยู่ ไม่กล้าสอนเก่งเหรอหรือว่าจะเปิดบัฟซะแล้ว นี่ I have it on NRG, and I swear that's การไม่ใส่ขาขั้นวะ or me just being a huge NRG fan, or the fact that I love Pujan's IGL. เฮ้ยฝรั่งกูไว้หนวดนี้ดีกว่า Like, okay, there's one of these teams has a เอ้ย dead วันนี้นะเว้ย ถ้าแพ้มึง ages, and the มึงอดกินซูชินะเว้ย group mentality. Somehow everyone's on the same page. I really can't wait to see this matchup again to see who comes out on top in terms of this just IGLing. Structure. I mean, 1v5 technically. He's going 1v5, but Kukuka, the Mavitos. Let's talk about that. Yeah, exactly. Very interesting. Probably Energy decided to go for this pearl. Not นักพากย์ไม่ต้องแซวเสียงหัวเราะนั่นเลยว่าเหมือนหลอนนะ also a map the PRX has in place. We were talking about how flexible they've been with every single อันนี้เขาบูมเขาบูมกันเขาบูมอะไรกันหรือเปล่าเขาแบบเขาไม่ได้คุยเรื่องเกมเขาเลือกร้านที่จะกินหลังแข่ง วันทู ไม่ ทีเอจี อ๋อคุณ ไม่ ป เป็น ร จริ เม งบ ศ อกว่า ขอบคุณสำหรับ ใครเป็นอินเกมไม่ไหวหรอก 179ซุ่มครับผมมีเอ็กไฟติ้งไฟโต And I worry about how Chet does a lot of the anti-stratting, but they're picking him up that haven't ยำซูชิอีกแล้วเหรอ I mean, well, something's not here, Mel. I'm sorry, I have to drop that joke back at you. But the thing is, when something is here, they run that Phoenix Jet, which is so 1,600แล้วโอ้โหคนอย่างเยอะ มาใส่ลึกขนาดนั้นเลยเหรอวะ วิกเตอร์มันแบบยันแล้วก็หมุน มันต้องยัดให้แน่นไงพี่เดี๋ยวมันมี ยัดจึกก้นหอย เดี๋ยวเสียงมันลักลอบเข้ามา แล้วแบบ ก่อน ว่า ยัดมันได้ดม โฟ มา กัส ว่า หลุด เอ๊ะกลิ่นใครวะอะไรเงี้ย
อย่าสลึกเลย เชียดันเพลถ้ามีซัมติงนี่แบบซัมติงนี่ตัวยัดไอ้นี่เนี่ยบีลิง เฮ้ยพอกลัวของแบบสไตล์การเล่นของซัมติงไปเล่นในดันเพลแม่งใช้ได้นะ ใช่เหรอ แบบว่าเจ็ดแดนเข้าไปในบีลิงเนี่ยไปเล่นห้องอิมกับพวกพี่เอ๋ยอะ ถามปะ แหละเล่นห้องอิมอะไอ้แค่แบบแดนเข้าไปแม่งเอาลูกซองมายิงแม่งหมด2-3 ตัว เฮียกล้าคิวจอยเอาว่ะ เฮ้ยพี่เบสยังไงเทรนมาบ้าง เกมตัดมันไปเล่นอะไรยังเจ็ดกูงง ใช่ มันเคยเล่นด้วยเหรอ ไอ้กล้ามเล่นทุกตัว ไม่ต้องเล่นเป็นทุกตัวเหรอพี่แต่แค่แบบ เจ ว่า สันเล่นแต่เจ็ตเลยไหมอ่ะว่า ด้านนี้จริงๆเจสันเล่นฮาร์บอร์ ว่ะไม่มีฮาร์บอร์เฮ้ยคอมที่ไม่มีฮาร์บอร์ ด้วยความนี้ เฮ้ยฟินิกซ์วากิกาเชส แต่ว่านี่ไงมีสกูระแล้วใครอยากดู แต่ข้อดีคือมันไม่น่าเจอแผนนี้มาก่อนอะ แต่กล้ามันไลน์อัพเป็นไม่ใช่ด่านเนี้ยคิวจอยมันเคยสอนกูอยู่ ผมว่าถ้าไม่เป็นไม่เป็นไรก็เดี๋ยวเปิดติ๊กต็อก พี่เบสไอ้กล้ามสอนมั่วพี่ ใช่มันสอนมั่วจริงไม่ใช่ระเบิดตรงหัวตัวเอง ก็นั่นแหละมันจะไปรู้ยังไงอะ เห็นตัวกล้ายืน แต่มันเล่นเป็นมันบอกว่าผมเคยดูมาแต่มันไม่เคยทำ You want to be changing venues in front of that larger crowd and have a crack at getting up against Fnatic. โอ้ที่ไม่มีฮาร์บอร์หรอวะฮาร์เบอร์นี่แม่ง ในแอตตาก็เอาอยู่พี่เดี๋ยวนี้มันปรับมันยังแพทเก่าไม่ไหวเฮีย ใช่แต่ว่าเพลที่ไม่มีฮาร์เบอร์ ไม่แต่ตอนแพนมันไม่ยากหรอปะใช่มันไม่มีอะไรบ้าง มันจะแผ่นยากไปหน่อย ไม่มีฮาร์เบอร์ก็ยากอยู่ดีนะมันสโมกมันกันดาเมจแค่นิดเดียวเนี่ย กูว่าเปเล็กน่าจะไถแบบไถเข้าไปเอาสุดอะแล้วแบบว่าค่อยแผ่นอะไรเงี้ยก็ถึงเอาฟินิกซ์มารู้ ทางบุกนี่ผมว่าเขาคงแบบบุกได้เท่าไหร่ช่างแม่งเลยที่เอา เพิ่มเดี๋ยวรอเข้าสู่ ไอ้เหี้ยตรง เพิ่มได้แล้วเนี่ย บีลิงเนี่ย ปีศาจร้าย พี่เชดวอสุด บีลิง อเล็ก คือตรงไหนวะ บี ไอ้ ลิง เข้า คือ ปี ตร ตั ง วหลังยาวๆไปใช่ปะขวามือชอบ ที่มันเป็นกล่องพี่เจม มันคือซอกจากมิดอะพี่เจมส์ ไอ้ที่มึงชอบโดนตุ๋ยกลางอะ ไอทางเข้าอาร์ตเหรอ ไม่ใช่ตรงบีพี่ตรงบี ไม่ใช่ทางไปบีไง ไอประตูแล้วเดินซ้ายไปยาว เห็นมินิแมปที่พี่เห็นไวเปอร์ยืนอยู่ว่าอันนั้นอะบีลิง เฮ้ยวิกเตอร์เล่นคิวจอยเหรอวะไม่เคยเห็นเลยวะ ใช่เอฟ ใช่ยี่ห้อ นี่มีคนทำนายมาแล้วเปเปอร์เล่น20ในนาจีว่ะ สองราวแรกแต่2-0 ชนะราบเหมือนครบ From the side of NRG. เฮ้ยแต่ไปเล่นช้าอยู่นะเนี่ย เขาได้ยินนะเนี่ย Towards the B side and good awareness เฮ้ย here ผม from เชื่ออะไรเนี่ย PRX. Kind of regroup and back off. ผมไม่หมุนละ Isolate a kill. คิวเต้มีหมาปะ 9 Gonna 3-stack Hey. Ashes and he wants none of it. Hi, That's wise. They don't push too deep there. Now contact gonna be made around the corner. Dash forward for second. Look at เอา this. ว่ะจะเอาว่ะ Garnet some space. Get some. เฮ้ย เรียกของได้เยอะ Now เนี่ย gonna be coming in from the side of NRG. Artist still checking. อยู่กัน4 คนเลยนะ Could be anybody. Late pushing through water. In the meantime, this Hey. one comes in. อยู่ดีก็ยัดเอาอยู่ดี เฮ้ย ก็ แล้ว มายัด กูไม่ไหวผมมาดิ Crashes with a little bit อยู่ of ดี a ก็ fall. มายัด น้องคิ อ ว ยู่ดีก็มายัด มาดิ Victor อ้าวเฮียโดนป้อมยิงตายไปแล้ว take down Mind Freak, and now it's just going to be a right click Yeah. back. Victor's able to win. Spike now stranded, and Jing, the last man Yeah, no standing. King Dawn. Hot hands, that flash at Funny. the ready. Slaps it down, but has to know. No, doesn't realize. Oh. And the flank is coming NP through. NP กูชิด Victor will just เอ้า die to แล้วใครวิ่ง it again. มึงมัวแต่ชนหมัดวิ่งไปเหยียบไฟตาย Round going to end. อะไรวะ That's all right. A little bit of a swing Chôn there mặt. from Victor. Nice kind of read of the situation tăng. here by NRG. Victor I like chạy the tăng. change up from Chịu. Paper Rex. They had a good, start to this round where they kind of came in through กล้ามเนื้อมันตึง through Link, waited for the smoke utility. มันจะไปฮิวนี่ไง ไม่แล้วมันตายเพราะว่ามันเหยียบมูลี่ตัวเองเข้ามาด้วยไง มันจะไปฮิวไง เหมือนมันหลอกหรือเปล่าแบบว่าโมลี่ไว้ไม่น่ามีคนดันเข้ามาหรอกดันเข้ามาเลย Yeah, and that's a big part of Paper X's strategy here. Is นี่เหรอไง อุ้ยมันต้องยึดพื้นที่ตรงนี้ไง แล้วมันต้องยึดไง ดูเราเสียเปรียบเลย pushes the issue, swings around the corner, finds a third. Goes for the reload. Ui. Psalm The fuck? will be able to take down Jim. ไม่เป็นไรรีบตายไปเปลี่ยนปืน Whether or not Mind Freak นี่คือแผน can find anything here to try to stop this from being a flawless. The wall will drop down, however. It's going to be Psalm collecting a second.
As NRG get themselves a second round and เทียบ flawless กับ ตาย2 ตัว Okay, ไอ้ well, ข้างๆเมื่อวานนี่การวางเป้าเป็นคนละเรื่องเลย to the first round where we really get to see what PRX has been able to cook up with this Push it, comp. I'm a little bit worried about this attacker side for PRX without that harbor in here. Normally it's Forsaken on the harbor, kind of doing a really good job cutting space. เตรียมตัว Jing to be able to kind of flash in and around those walls. Jing has his own wall as well, of course, with that blaze to try to enable ดึงเครื่องซักผ้า himself ดังพอดี This time around, it's a little bit different. สภาพ CPRX on that killjoy now. And this time, the star out here. A flash going to confirm. Flash in, Artist with the Spectre. Just a bit of damage across there. Forsaken eventually does fall. Some with a great headshot. At range there with the Sheriff finds one. Crashes out swinging out behind the pillar. Managed to take out one divide. Quick the trade. มีแล้วเหรอ เอาหัวตัดนี่แม่ง ไวจังวะ งงเหมือน As now the run it back is going to become เราเล่นยิงได้2 ตัว มาแล้วโจ๊กโอเวอร์มาแล้วอันติมาไวจัด They know อ exactly ย่าง where นี้ he's เคลียร์สายคิวแล้วอย่างนี้เคลียร์สายคิวแล้ว รู้เนี่ยว่ามีโจ๊กอ่ะ And eventually he's just คิว going to อ go ย่างนี้ ahead. ได้วางไง TP back over. ถ้าเก็บออฟรัวๆนี่ก็ได้โจ๊กกว่า For the retake attempt. ใช่มัน โจ๊กฟินิกซ์น้อยอะ Might go all the way around to club it, trying to get น่าจะมาเล่นแผนเก็บโจ๊ก there. แบ่งเก็บโจ๊ก ไม่น่าใช่ On that lurk. Here comes the harbor wall. Retake from Finesse. สั่งร้อนได้ร้อนอ่ะ Try to push on through. Gravity well up front. to try to อุ้ยหู delay. ลงแรง โอ้ยแต่สวยแต่แบบว่าไวเปอร์เลยคิดอ่านเรียบ Jing finding สวย one, จัด jumping into the cove, knows that he's pulled back. In the meantime, เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย หลังมึงรู้แล้วหลังมึง should be noted. Certainly is โอ้โห there. คม Still finds a headshot. And already Don't with peek, the don't windows peek. this อย่าพี round, ก that's อย่าพีกอย่าพีก very good รอเวลา bonus นี่ out of NRG. นี่อ่ะ ดอกไม่มี ค ตั ม งค์ กว่าดิ ขอยัดคมไง Deny ขอยัด that ค away ม as they get themselves on the board here. PRX fighting back, losing out ที่บอกว่าขอ 3 ยัดมา members. เก็บเม็ด Yeah, this is pretty quintessential PRX. เนี่ยได้อีกหนึ่งจุดจ้ะ กล้ามันไม่ยิงแฟนทอมเลยไม่ใช่ เอาเรื่องคนดู PF 2001 Push ahead of that flash. Good shot by Sam. จิมเมอ มั ร์ น อยู่ ต้องไอ้นี่ไง Sheriff on the opener, and then Jing gonna use เนี่ยเดี๋ยว that จริงก็ไปเก็บ flexibility โจ๊กอีก a lot เก็บ to control space in Link and Art. โดดไปเยอะอยู่ There's a lot of those kind of 90-degree corners that Jing really เฮ้ยได้มา likes to 2 take โจ๊ก advantage แล้ว of as that Phoenix. น้ำมันลาย FM น้ำมันลายดิ And he's not 3 2 overly aggressive. You know, normally you're used to 0 seeing Jing just blast packing all over the place with the rays doing crazy stuff, but he will lead the เอา way. ว่ะ But it's a little more จุดนี้มันต้อง cautious. แย่งโพซิชั่นอุ้ยกดไม่ล Let's ง go out. Crashies dodges that อ้าว one. เอ้า With Jing's โดน เอ็ดเอ็ด เล็บตาย curveball. เหี้ยอะไร Still วะ ends น่ะ up getting taken ไลน์ down. อัพ แก้ นี่ ม ห แร ว่า งชา Mantle Swarm, however, Got does a line find up finesse. เดินเพลินๆ At the end of it all, it's just going to be that 1 for 1. Trailblazerถ้าเมื่อกี้ considering ต้อง spotting กดปืน divide ลง there นะ on the jump past the box. That's why they're going to be อ๋อที่พี่บูมไม่อยู่อ่ะ one to reinforce อุ๊ this ยเจสันได้ position. อาร์นะเนี่ย Flash divide, ไอ้เหี้ยแล้ว fully ตาย caught by it, and he will get melted down. ดาวัยนี่อนาคตจะไม่แบบว่ามีปัญหาออฟฟิศซินโดรมนั่งแบบนั่งยืดคอ We know that there's going to be 2 players พี่ว่านักแข่งไม่ operating มีหลายคนเลยแหละ behind them at A main. มัน ดูจาก ไม่รู้ การ ดิ เล่นการบัง ไม่อย่างโพสเจอร์เจสันมันยังแบบว่าเนี่ยนั่งหลังตรงใช่ไหมแต่ของดาวัยอะคือคอยื่นมาข้างหน้า Wins พี่ it. Artist อุ้ยคม looking over towards คิว Flowers. พี่ Swings some secret. นวัต Does กรรม take เรียก him ว่าโบ down. ท็อกฉีดเรา Brings it back into a อ๋อ 3v3. ฉีดอัดเข้าไป Threatening ตรง now นั้น sent น่ะนะ out, but they're not Right. on the side to get clipped by this one. Somehow we're still finding one. แต่ Crash พวก is เนี่ย จะมีพวก กล้าแม่ง กายภาพอะไรอย่างเงี้ย โดนป้อมยิงตาย นี่พี่ ดาเมจป้อมมันเท่าไหร่วะตีบวก ไม่ได้เยอะอยู่ Anybody over towards the dugout. 12 Gravity well does come through from Mind Freak. แล้วอยู่ไมฟีกด้วย จริงหรือเปล่าเฮ้ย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  With that spray coming in, he knows that they're กล้าเห็นอะไรอ่ะ Can even send a shot their way. ไมโบวุ้นส่งรู้สึก249 บาทครับขอบคุณนะครับ มันไม่เล่นพี่เบส มีโอกาส ไม่ ซิง ช เก่า อบ จากชีวิต มัน เรา เล่น ดู ไม่ ภา มั่นใจ ยในเกมที่สมอลแลนด์กัน มั่นใจแวนดอลว่ะ ถ้านั้นน่าจะหายไปแล้วอะ แวนดอลมัน มันอยู่ได้แค่45 วัน ก็วัดกันแบบว่า หลังจากที่ผมมา YouTube นี่น่าจะอยู่ยาวๆ แรงกว่า เม็ดตบ ไม่รู้สึกแวนดอลนี่แม่งยิงตรงไม่รู้เพราะอะไร เฉพาะโปรแหละ เสียงวะอาจจะเป็นเสียงเกี่ยวอยู่นะ เสียงมันเกี่ยวให้ความรู้สึกแบบ แวนดอลพามากกว่า เป็น แวนดอลโอนี้อ่ะเสียงมันได้อยู่นะเสียงไม่อย่างกับแฟนทอมเลย a confident person with that ability. ไอ้สกินเนิร์ด Got กัน a shorty แม่งไม่ behind แรง it. It's right now looking like a นี่แต่ full-on อันนี้แรงจริงเจสันมันเดินแรงเลยพี่ดูมันเดินเนี่ย แก้มแม่งแค่ไหนเนิร์ฟกัน Sees finesse for a brief little moment there. เฮ้ยเฮ้ย เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย His way. เฮ้ย เอ้าโดน เฮ้ย อะ ไอ้ทัดมึงเห็นอะไรอะเจสัน HP Crashies wanting to try to โอ้ย นี่ไง Gets the reset on the knives. Swings on the นี่ corner. นี่ Manages to ไง find ทุกทักทุกทักอ่ะ ที่น้องจริงไปแทงให้ So far, it's just going to be Jing taken down. Artist Ui, with ow. the blades. เฮ้ย เอา เจ็ด เอา Two kills and suddenly it's just มาไงวะน่ะ CGRS เฮียอะไรวะ all หน้า on his บิน lonesome. สวนมาซะงั้น I don't know where he สัก is. พักการให้สัมภาษณ์เหมือนโยน Still ทับ dangerous เราตะ territory, กี้ but it seems like they might have made เหมือน the โย others. น Artist does send that cloud ไม่ burst โยน away, แม่ง trying to set up for that เจ็ดแม่ง little one เอา way. ดิแดสสวนไป ก้าวให้ดีกว่าก้าวให้ หน่อย This will be going to be heard. CGRS knowing where one น่าจะโดน is. เจ็ดว่ะ He's got แต่ว่าก้าทำมิ่งไม่ค่อยดีนะ
แต่ดาไวมันลั่นแบบ กล้ามันได้ยินเสียงเจ็ตอยู่แต่ไอ้รอยเช่นออกมา แล้วแม่งนั่งนิ่งด้วย โอ้มันคอร์สกันมันดูแล้ว เหี้ยแล้วมันยืนแบบทามิ่งปาดออกไปไงก็โดน โอ้แล้วมันเมดเชี่ยดิสแม่งลอยตรงไหนวะ That really helped them out. Just เจ็ต immediately เข้ามาสวยจัดเลยนะเมื่อกี้แบบเจ็ตเราสวยแล้วเจ็ตเขาสวยเหมือนกัน from Forsaken. Yeah, he does a great job taking space, getting in there, แม่ง doing พุ่งออก some มาจากข้าง serious บนเลย เหมือน damage. มันมั่นใจมากว่าจะ But then Artis says, "Nah, โอ้จังหวะทามิ่งรีโหลดอยู่ โอ้โหตัวที่สองนี่มันคม Sam ดีว่ะ again, good with this sheriff. ยิงแม็กซ์ Doing a great job in this round and in this Sam entire map จัด so far with those sheriff kills. ไม่ได้ชื่อส้ม Everybody's looking really good on both sides of the ส้ม point. ส้มเลย ส้มก็ได้ หน้าแบบเอเชียจัดเลย หน้าแบบคนไทย ไม่ถึงกล้านะ เนี่ยอันนี้เลย ลงแหล่งปะ ลงแหล่งกับผีดิมัน ลงแหล่งเนี่ยเห็นป่ะเมื่อกี้ ลงแหล่งพี่ นี่ เบ เลย ส ที่สอนพี่เบสอ่ะ สรุปกูพลาดเองวะ Yeah, he's พลาดเองหรือเปล่า those as per usual. Already the Gà mình second chụp one. You've cụ. got dueling lockdowns, โจโอ dueling เวอร์ seekers เฮ้ยน้อง here. เนี่ยผม จริง ว่า มี โจ๊ โจ๊ ก ก จริงอันเนี้ย Invested early ก็ลงแหล่ง for ไม่ the เหรอ side กล้า of โยน PRX. Some util. คือผมเห็นไลน์อัพอะไรในติ๊กต็อกส่งให้ เรียน กัน น่าจะเมา Allow Jing to push through, heal up. He's just gonna chew through that nano. It's the run it โอ้โห back. นาโนแม่งวางขัดจริงไว้เลย จริง นี่เหมือนตอนกูเล่นเลยแม่งโจ๊กไปที่มันไม่เคยจะเจอคนเลยสัปดาห์ที่เนี่ย Spike, however, not yet planted, so they're still gonna have to try to retake the side of the back. กูดีกว่าจะเก็บเม็ดได้แต่ละเม็ด Energy away. Can น้ำ they ห้า get บ่อ into มั a น post เชี่ย play มากเลย setup? น่าจะมีไลอ้ามมาลงตรงนี้เท่าไหร่ไม่ต้องมีคนแอบอยู่แล้ว Victor still tucked away, back hall, flash goes เหี้ยแล้ว across จริง in his direction. ดี ส ครับ วยจัด สวย เฮ้ย ไอ้สัตว์ ยิงค้างไว้ พี่เจมส์ Had it lined up, gets the แต่พี่เจมส์ผมบอกว่า มันบอร์ดไม่เต็มไหมเหรอเมื่อกี้ ไม่เต็มมัน Things continue ยื to น เจม ใกล้ ส์แบ อะ บไอ้สัตว์หัวทองกู finally get the spike moved up here Meng onto the lục sides. đấy. He addresses in his หลบได้ hands. จริงเหรอ Taken finding one, then taken down by Artis. ไม่ในเกมนั่นแหละเมื่อกี้มันเหมือนมันหลบ And into a แบบโดน 3v3. แบบ Crashing, รูปเดียว swinging back out. The aggressive โห punch. ทามิ่ง Artis มัน puts เท the กัน spike ยับ down เล on ย the ground. Now it needs to be recovered. ชิบ Into หาย the แล้ว 2v2. เก็บวางตอนนี้ตายแล้ว Open and drop. โอ้ It's โห gonna be the combination of Crashies and Psalm. ชื่อเหมือนช็อตกล้าเมื่อวานเลยนะ 4-2 ชัดเลยนะ NRG. ช็อต3ช็อต Starting to 3คิว stretch the lead. แม่งมันวางยากชิบหายเลย สาม ดั คิวลาก แม่งไม่มีฮาร์เบอร์นี่วางยากสัส Just trying to overwhelm NRG on this site and it just isn't going their way. I mean, you know, Sam is staying on A, planted his feet over สู there. สีอยู่ But the rest of NRG แฟนทอมมันน่าทำได้ and Artis แมน finding โด some นไม่ great น่าไหว timings to shut things Tapi down. ito. Delay here ไม่ไหวเลย for the side of NRG is making this really difficult for PRX. Looks like they're going to shift over to มี Stingers เลิฟปู่จานคืออะไรวะ for this round. Mind Freak with the Cosmic Long Divide mic. and the Sheriff. เลือกปูจ่า เฮ้ยอย่าถึงมีด เมื่อกี้เขาเขียน PUJN อ่ะมีเลิฟปู่จานอะ Takes a bit of โอ้ damage เจ็บ there. อันนี้เจ็บสัส Managed to back away, but good amount of space opened up. That's going to give themไม่มี Arctic ฮิว for ด้วย now. Trailblazer cleared out before he can get through the cloud burst. It doesn't necessarily ข้าม see ไปอยู่ how ให้ many ไม่ได้ players there are. อ่ะฮ่า แค่จริงฮิว Artis's ears likely working well enough to identify that it was pretty much the whole team. เขาโย กล้าน ต้องมาหาข่าวไหม โอเคไม่ต้องใช้คนละใช้นกแม่งเลยแล้วกัน เอาได้เป็นหนึ่ง ไว้ Yeah. Finding one เดี๋ยวนี้ back, สติงเกอร์มันกลับมาเมตาแล้ว another 2 kills for himself. เห็นคนใช้โคตร โอ้ โหด 9 HP. Này là The dạ. Stinger can do some work. CGR เฮ้ยกล้าอีกตัวเนี่ย แต่ปืนมันโหดมากนะ โดนแฟดเลยเฮ้ย สวย สวยแฟดไม่โดนที่แม่งกดเร็วเกิน มีป้อมด้วยป้อมช่วย ก็ไวอ่ะได้ ป้อมแม่งลุม เก่งมาก Rifles recovered. Mind Freak ดั and บเบิลเดเมจ CGRS. โดยป้อม 49 seconds remaining. They Gần could đâu cut mà tắt. noise. Try to rotate off the side. ปาด Not เย enough. อะกล้าตายนะ You read my Given mind. they have this ult เหี้ยอยู่ invested, ใกล้กัน they still want to มาก play around it. เหี้ยไม่เราเนมูล่าจะหมดแล้วเนมูล่า With จะ this หมด ult แล้ว here, you know, you're at least able. มันเอาหูแนบคือแม่งได้ยิน อ๋อ นะ ป่ะ สวยได้อยู่อันนี้ได้ละอันนี้ได้เลย เอ้า เอ้ามัน เอ้ย สวย เอาลอง ยังนิ่งยังนิ่ง 50 ยี่ทามิ่งดีไอหมอนั่งยิงไม่โดนไอวิกเตอร์ ชัดจริง แต่ไอ้วางตรงนั้นแม่งถ้าได้ยินเสียงมันโดดลงไปยิง บริ ข้าง กล้า ล่าง มัน แต่ มา มีกำแพงอยู่แม่งเลยไม่ได้ยินเสียง The patient from CGRS, he has been stepping up now. He had so many clutches เนี่ยมันกดนกเร็วไป in their previous match. มันเลื่อนมันน้อยด้วยแหละ He is really starting to find his groove. He seems comfortable. จะได้ He's calm. He's confident. ถ้าสอนเป็นเกียร์กล้า ไอ้ แต่ กล้า หัว สี นี้ ตาตรง สะบัดนี่เท่เลยอะ Always positive. เจ็บ แต่สเปรย์เอาชัวร์แบบให้เพื่อนได้วาง เที่ยวอย่าใช้สติงเกอร์เยอะเดี๋ยวราคาไม่ขึ้นเลย ผมว่าหลังๆกล้าเริ่มทำหน้าโหดเวลาวินมาก Going against ขึ้น each other, เรื่อยๆ Sam แล้ว and CGRS. They're both having ไม่ great คือ rounds so กล้ามใหญ่แล้วพอทำอย่างนี้ดูเชี่ยชาดอ่ะ
อ๋อ F กีกาชาด กูจานเหรอ T U A N อ่ะ U J ชื่อจริงมันชื่อจริงเขาชื่อจริงเขา ชื่อจริงใคร ไอไวเปอร์ NRG ไฟเนสอะนะ ใช่ชื่อในเกมเขาจริงมันไอ้นี่ FN S อ๋อเชี่ยกูจานวาโลแรนต์ว่ะ อันนี้ตัวร้อนเลยอันนี้ตัวร้อนเหมือนกัน นี่เป็นเล่นเฟฟังแก้ว ไม่สบาย กูจะ ไม่เอ็นนี่นั้น งงไปหมดแล้ว มาหลายอันเกิน กับศิลปินนี่งง แล้วกล้ากับเจสันไปใต้ตรงไหนวะ ตรงกลางกับข้างในลึก เจสันน่าจะตายข้างในลึกไอ้ก้าเนี่ยโดนตัดอยู่ตรงกลาง เขาเล่นกันแบบกันอะ ต้องหาข่าวเอง เฮ้ยถ้าเข้าอาร์ตใจก็ชิวโอ้โห เพราะเมื่อกี้ตอนบีบอาร์ตมาคือถ้าสมมติบีบไปตรงเอเมนได้ผมว่าโอเคเขาไม่ค่อยดันเร็วทีนี้ And now with as far away as they are, it's justดู going to เล่น have กัน to chain น่า a กลัว device มาก sitting back, holding เซฟ on to แล้ว the นี่ weapons เซฟ as แล้ว NRG will run the clock down and pull off a flawless little hold. เฮ้ย Maybe หลุ if ดเหรอ Mind Freak can หา hold ที่ on เซ a ฟ little ยิง bit ตัด further, they might คอร์ส be กัน confident enough to try to push in towards A, but now they're just going to be setting up towards spawn, seeing if they can keep these rifles into the next round. But yeah, I mean, these B pushes are being held so well by NRG. I mean, they're happy เราหน้าว่ากัน to ไหม collapse and condense onto the site and just fortify it, make it so difficult for PRX with the crossfires, with the utility. And again, it's going to be difficult on this attacker side. I talked about this at the beginning, but you're already seeing it on this B side in แม่ง particular. แข่งแค่ With 8 ลา without แม่ง that ซดไป Harbor 3 แก้วแล้ว utility or that Viper utility, you're way more limited in what you can do โอ้โห to dissect this B site, to cut off angles. แต่แผ่นนี้มันน่าเกลียดจริงกระสุนเยอะแม่งยิงทะลุสมุกไปอย่างเดียว Play the Viper Harbor on แล้วเราแผ่นหน้า is particularly on this B side. ปืนอะไรกระสุน Everybody เยอะ kind of, ปีเนี่ย you know, means ก็ไอพวกแฟน ไม่ ทอมวินโดว์ มันยังในแข่งมันยังไม่อัพแพทอย่างเดียวยังไม่ใช่แพทปัจจุบันใช่พี่ จำได้ไหมแพทปัจจุบันแม่งลดเป็นแม็กหนึ่งไง รถไปแม็กหนึ่งไอ้ยิงแป๊บเดียวเหลือ แล้วมัน 11 สเปรย์ นัด ยากด้วย rely on those ใช่ปัจ deep จุบัน pushes by Forsaken, by มันก็ได้กับ Jake เนิร์ฟเอเล็ to ก clear that space for you. And yes, certainly เนิร์ they're ฟ saying เหลือ they're 25 เออถ้าอยากทะลุ They ส can มุก use ต้อง things ซื้อ like โอดิน drawback to do that. นี่เมื่อวานนี้โอดินเนี่ยไอ้ But in the หม long วก run, ด่าน NRG เพ is ล just ไอ้ too ด่าน disciplined วะ right now. ไอ้ด่านโลตัสไอ้สัตว์ We were ไอ้ speaking ด่าน and มัน wondering ไอ้หมวก what does it look like if ตีแม่งเข้ายากสัตว์เล่นเจอไอ้หมวกสีโอดินรอ NRG say, okay, we get ที่ this โดน map ยิงทะ again. ลุนู่นทะลุ We're นี่ gonna ตาย go there. PRX having not played it. ถ้าอยากเล่นยิงทะลุต้องซื้อปืนประมาณนั้นนะ It was what pieces do you move around? เฮ้ยแล้วถ้าสลับฝั่ง With ไป the harbor, do you put NRG บุกแล้วแม่งก็บุก on the บุก jet? ได้อยู่ You อ่ะ trust him นั่ to ง be สโมก able สอง to do ตัว that? อย่างเชี่ย And have a strong amount of impact, or is Forsaken absolutely necessary there as that พี่ dual เดียววันนี้ strike 3-3 issue? Seems like that is the decision that has been made. ผมลงด้วยนะ Without the วัน harbor, นี้ it has Damn been it. difficult. โน Like I said though, still close. So 5 to 3. น่าจะเข้า A บ่อยกว่า Anything B can นะ happen. ดูจาก You ไล know, it's น์อัพ funny. I had A a โหดก chat ว่า with ของเรา Mini in between after their match. ไอตอนคอนเทนต์เอ We were ดู both ดู just มี trying ภา to พกว่านะ theorycraft what the heck PRX was going to do. Neither of มี us ลอง were ดูเล่น correct. ยากอ่ะ Just ผ put ม it ว่า that way. All right. Was there a Yoru in there เฮี somewhere? ยติดเลยละกัน I mean, that มา was เก็บ something โจ้อีกแล้ว แก้วชิวเก็บลูกแก้วไปละเจอกัน Gecko was เก็บแล้ว floated กลับ between ไอสัตว์ both of แผน us, เก็บ but โจ๊ก maybe they might be ไอ้เก็บได้ตาละ2 ลูกนี่คือแจ่มเลยนะ ได้สัก2 คิวเลย Over towards กู A. จานบอกเซ็งไอสัตว์อันติกู Finesse เก็บโจ๊กรัว spawning with the pit. เชี่ยใช้โจ๊กเหมือนไอ้เนี่ยเหมือนนัตติไอ้คิวจอยเลยแม่งไล่คนหมดไซส์เนี่ย Getting A access through เมื่อ Arc. กี้เคลียร์ของก่อน Keeping จะได้ Finesse ลบๆหน่อย locked over on that side of the map, push him out into A main. Maybe อ๋อนี่คือ น่าจะ ไม่ เอา ขับ ผมว่าอาร์ตนี่เอาโอกาสเอาจริงสุด ขับ เล เอาไว้ ย destroyed. ใช่แล้วมาเคลียร์ของคิวจอยให้คิวจอยให้ป้อมไม่ทำงานผมจะลบมันต้องเอาคนมาดูแทน ไม่ต้องเอาคนมาดูเอ้ยตอนนี้บีว่างแล้วใช่ปะว่างใช่ปะ I like the layered utility here from NRG to back up Finesse in this Viper's pit. น่าจะต้อง PRX is จบ not อาร์ต afraid นี่ to แหละ โอ้โห challenge. เข้าเป้า เฮียแม่งวางเป้ามุมอะไรวะน่ะ แล้วเหลือจะเชื่อแม่งขึ้นไปเล่นมุมนั้นไอ้สัตว์ มันขึ้นไปได้ยังไงวะ นี่ ปีนกำแพงแตก ขึ้นจากกำแพงหินนะ Find พี่ him. Finesse now getting tucked away. Som in flowers waiting for the cross. โอ้ถาม Finds มิ่ง one. And now PRX are มันฟิก really เจาะเอให้หรอ worried about trying to get themselves over. Cedar has actually มันฟิกพยายามหาคนในเมน across. อยู่เชี่ยแต่รู้ไอ้ยิงแม่งไม่ปล่อยเลย โอ้ย เอ้า โอ้โหถ้าเป็นแบบว่าปืนมินี่หน่อยนะ Cannot find that kill. Some in the ยิง meantime ไม่ has been ตาย broken อ่ะ out. กล้าวางอยู่อ่ะ Out of the equation now. Yeah, they Crashes were. tucked away here Hey. by Cedar. ตายว่ะ Quickly ตาย finds อุ้ย one เกือบ to ตาย buy the กู last man standing. Oh. Not ไม่เป็นไร for very long. แม่งอยู่สกาย Crashes เชียว puts him down on the ground. อีกโคเรา Fuse will come in. แล้วเมื่อกี้ Energy ถ้า out. ไมฟิกเป็นแบบว่า Gonna เว be นดอร์หัว doubling the ตัดนี่ได้ scoreline เลย here. PRX as they move up 6 to เป็น 3. โค้ดไง Yeah, and this is just again เฮ้ย NRG รอบนี้น่าจะ really understanding มี the โจ๊กแหละ tendencies น่าจะ of มีภาพ PRX.
They really like เฮ้ to ยหมอ challenge นี่มัน these Viper pits. They มัน want เคี้ยวหมากฝรั่งอมยิ้ you ม know your ไม่ strength ชอบ away เลยว่ะ from แค you. ชชี่มันหน้าบูทเดียวเลยแม่งหน้าแม่งแบบ To try ตรง to นั้น just ตลอด you know หน้าแบบ prove เอิด that they're better than you. To really utilize this เนี่ย raw หน้าอย่าง aim, เอิด these เลยดู great ดิ instincts that they have มัน in หน้า these หน้า individual นี้ตลอด moments, นะ and Mind Freak almost able to sneak in there. เหมือนกันวิกเตอร์ ตอน หน้า ตอน เหมือน ยิงก็ไม่ดีใจไม่อะไรเลย That early kill on แม่ง the เคี้ยวหมากฝ Jing รั่ง ดึง some extra utility he can use to throw into that Yeah, I know, I Viper's know. pit and around อัน those นอนนะ corners. Maybe Yeah, I'm not. I'm not. that movement on Mind Freak a little bit I know more, but what not I to be the case. But this Man, time around, I like I what know PaperX is doing, spreading out a little bit โอ้ more, แม่หมอนี่ getting เล a ย little ต้อง bit มี of เล่นแรง information, เกิน baiting น้ out อ a ง little bit of utility to try to keep NRG honest. You got to keep them โอ้แม่งพุ่ง guessing. ติ You ดเลย got to เนี่ย keep them across อ่ะดิ different areas of the map. As good as Finesse is, right now, it's been a little bit easy for him to kind of predict. ขออนุญาตเซตผมเลยแล้วกันนะครับ For some of those stars, from some of that aggression from Jing and Forsaken. But looks like กล้า they're ต้อง gonna be สัก trying ผมเอ้ย something of กล้า a ต้อง fake สักผม here. ทุก So วัน I'm ปะ going to be watching through Link. Divide leads with that ถ้าเซ็ตทุกวันก็ต้อง Trailblazer. สัก They're ทุก just วัน going to back right ป off. ก off ติ of that กล้าม cascade. สักผมทุกวันอยู่แล้ว จริง Trailblazer เหรอ goes out สลาด fast. เอ้ย Swing สะอาด around จังวะ over กูเป็นไร towards ลิ้น A เป็นไรเนี่ย side, run it พูด back. มั่วไปหมดแล้ว โอ้ยโจ๊กมาแล้ว Finesse just playing anti-flash. Yeah, Turns, more doesn't wanna yeah, show yeah. himself, มันเนียน goes จัดเลย to the high value โอ้ target. โห He's โดนดักไป โอ้ย นิด สัตว์ check the corner here. Or Forsaken who gets taken โอ้ down. ยเชฟพี่ปู่จานเอาเรื่องยังวะ Managed to find the enemy Viper ปกติ here. มันจะเมาแล้วตัวเนี้ย คอนโทรลไว้ 4v4 with Victor tagged out to about 30 ไปดีไหม HP. เนี่ย มันตกกับสายล่างไงบัฟปู ป จาน ก สา ติ ยล่าง ตัวนี้แบบอ่านเกมขาดอย่างเดียว ยิงไม่เอา Tries to creep in from behind. On the opposite side of the map. There's เนี่ย still เขาแบงมาจาก necessary ข้างล่าง to แม่ง this แต่ is แบง going ไม่ to โด be น where the spike rests. กระสุนเยอะนี่แบงไปเลย Taking it out. They're going to make a go for Flash it. it. Oh, Sủa Jing, không, I guess King? he just ended up มาจาก fielding ไหน that kill. Falls สวย over เมื่อกี้ the ไป second สอง before Som takes his กล้า shot กำลัง off. มากล้ากำลังมา 2v2. But CGRS กล้าได้ยินเสียง กล้า เจ็ ได้ ด อาทิตย์กล้าได้อาทิตย์ Here comes Arnis ไอ้ sprinting เมา in ไอ้กล้า from บอก the ได้เมาแล้วหนึ่ง outliers. The เฮ้ย Seeker เมา goes ก็รีบ down. Power, power, power. เฮ้ยเฮ้ยไป Spotting him. ระวัง Flash ตาม out. เพื่อนเฮ้ยเลยอะ Doesn't turn, but knows that he อะไร has อะไร เฮ้ย อะไรพี่เต้อะไร ร้อน Continues to เดี๋ยว encroach. อะไรไอ้สองนี่แบบอะไรวะ Through Seeker. อุ้ย รอ โอ้โห CGRS will get the ไอ้กล้า look แม่ง on อย่างกวนตีน Arnis, ทำเสียง where ได้เมาหนึ่งได้เมาหนึ่ง PRX fight back. Once again, bring it to within 2. And I love the beginning of อ่า this ดิน round นี่เดิน here บุ for บบุบ PaperX. มาเรียบ It ร้อ keeps ย NRG just off balance enough that they can't Yeah, quick I call rotate it over to inside. the site, and then they pump the brakes ไอ้นี่มันฟูลคอนโทรล right จะ as ได้ they ตัวเดียว come อยู่ towards the Ning entry chặt. of A. They wait กล้า things out. กล้าก็ They เอียง give คีย์บอร์ดเหรอ CGRS ผม that เห็น time to เอียง get เอียง in through water นิดนึง to เว้ย find that ไม่ pit แต่ on the ไม่เยอะเท่าไอ้ rotating พวกข้อ Arnis. มือหัก And ไอ้ that พวก gives ข้อ them มือหักดูแล้วปวด this ที่ 2v1 เดี๋ยวนั่นพี่ยู that they're able กาย to โอ้ยพวกข้อมือหัก โอ้ยแล้วแบ่งพวกด้วยเดี๋ยวกู try to ฟ้อง readjust. ไม่ใช่ไม่ใช่ ไม่เอียงคีย์บอร์ดเห็นตั้งแต่เคาน์เตอร์แต่มันมีพวกเอียงจอด้วยเอียงจอที่แบบว่าวาง คังไง แทบจะมองแบบก้มลงไปดูเลย ไอ้คาง ทางไง ไอ้ เออเห็นไหมนี่มันโคตร Get so What deep bang? into the back. ไอ้เหี้ยคือเน้นแบบเก่ง 2 ปีนี้แล้ว 2 ปีถัดไปคอเป็นอัมพาตอะ Way out in front as far as the lobby. เบื่อมากเลยอะ ไอ้เหี้ยปวดคอแทนผมเคยลองนะเว้ยแบบว่าลองแค่ก้มเล่น iPad ตอนขี้อ่ะ Showing us เนี่ยเหมือนนั่งเล่นคอมในห้องแลบสมัยเรียน the Killjoy is there. เรื่องราวจัดอ๋อไอ้คอมจอที่มีแก้วข้างบนอีกทีใช่ไหม เออยังต้องก้มไปดู And it's going to be ever more important as he gets ready to move to the defending side. Absolutely, dude. He's going to be such a crucial piece of the puzzle for PaperX on the other side. And Ooh. regardless of what happens in this match here today, อ๋อทำเอา โอ้อายุ just a 30 tip กว่า of the cap to CGRS and PaperX Dạ, on đó the là- way that they've been able to แต่ก็ยัง come เด็ก into กว่า this พี่เอ๋ย event นะ so well prepared with only เอ 10 อ days. งั้นก็ยังเป็นน้องพี่เอ๋ย Literally นะ 10 days of practice Ơi. coming into this event with CGRS. That's all they had, and they คน are นี้คิ้ว still เผือก looking เท่จั better ง and วะ better and better. And CGRS is just seems เหมือน to ไอ้พวก be จอมเวท getting นะ more and more comfortable, Ôi, and that's so ôi, key chà. for these other teams because it's not only was it hard to predict what PaperX สองพั was นแปด going ไป to เลย do, เอ้ยจริงเหรออุ้ย2009แล้ว because of the ย้อมอย่างอื่นดีกว่า situation with something, butย้อม also อย่างอื่ because นดีกว่า CGRS's playstyle, there isn't much tape on it. There was Mấy one ông Gecko này mày. Icebox. That map's กลับ not ไป even ใน in the ส่วน pool ของ anymore. So good luck figuring out exactly บา what ซิ they เลีย want น to ยอ do. ม พี่เอ๋ยยังไม่แน่ใจเลยครับ Widely conceded. พี่เบสเนี่ยเคยอยากย้อมอยู่นะ ใช่เหรอ นั่นพี่เบสเคยโพสต์เฟซถามอยู่อยากย้อมขนหมออ้อยสีทองของแกนิเยตอะไรก็ไม่รู้พี่เบสอ่ะพี่เบสเคยโพสต์อยู่อยาก ถาม ทำ งี้ก่อนพี่เบสโพสต์เองหรือเปล่าว่าความ เฮ้ยเจสัน โพ วะ สต์เองก็ในคอมพี่เบสในห้องเลย นี่ส่งมุมนี้
เจสันก็ได้ใช้ ไอ้เหี้ยมุมนี้มันต้องขโมยคิวจอยจริงเหรอพี่เต้ เฮ้ยแล้วมันรอดไง อ้าวชิต ฉันไม่เจอไมค์ตีหรอ ล่าเลยว่ะล่าว่ะ เฮ้ยเดี๋ยวไอ้สังกูจริง โดนดูดสวยสวยกล้ายังมีดูดอยู่ไมฟิกดูด แล้วไอ้ที่นี่มันก็มาโกนสตีข้างหลังเนี่ย สวย สวยตัวเดียว หมดหนีไปหนีสัตว์ CGR มันเอาวันนี้ ไอ้เหี้ยหนีไอ้สัตว์
ตายไม่ได้ดิไอ้หมอนี่มันตาย น้องจริงว่าแล้ว มาทำอะไร เป็นไงครับ ย่อดิไอ้ก้าย่อทีมเลยดิฟ ถ้าเป็นย่อจริงจะเป็นไงวะแบบลุกขึ้นมาย่อ เพื่อเห็นกล้าแบบว่าลุกขึ้นลำ โคตรยั่วคนที่ทำเป็นคงเป็นไอ้คังอ่ะ ไอ้ครั้ง แบบเขาไม่กล้าทำโอ้กลัวโดนแบบว่าโทษแบนเลยนะ มันถ้าทำได้นะถ้าเกิดแบบไม่รู้สึกแบบกับคู่ต่อสู้มากเกินไปมันส่งจูบไปกูนึกถึงน้องพีไอ้ที่ตาส่งจูบยิงเลย เป็นน้องพีอยู่ข้าง ขอบคุณฟ็อกกี้นะครับสำหรับส่งซุปด้วยนะ ผมไหลเลยผมแบบว่าโมชั่นดามเลย โจงตรงนี้เลยน้องจริงรู้มันเยอะจริงตรงนี้ เที่ยมันนั่งเนียนมายึด นี่แหละ รู้ว่าเยอะรู้ โอ้ ว่าเยอะ คุณกาฟิลอัพสำหรับ10 กล่องด้วยนะครับขอบคุณมากเลยคึกคักมาก ตรงเมื่อกี้มันสู้ยากเพราะมันมีวอลไวเปอร์ด้วย มีนี่หว่า ขออีกเหลี่ยมนะเอาอีก โดนเจสันมาเนี่ย เอาอีกมันเจ็บไปวะนะไม่โดนเลย เฮ้ยเจสันได้ใครวะไอตัวอะไร โอ้ยเยี่ยไปเห็นพานกันเลยสัส แม่ง มึง เดิน มา ไหล จาก นู่น ไหน แล้ว เนี่ย เป็นใครเนี่ย เจ มี สัน ตัว บอกรอเจสันบอกรออย่าตายรออีกแป๊บนึง10 วินะครับบอก นี่ไง มาเจสันบอกดัน กูโดนปูยิง โอ้ เฮ้ยเอาปูให้ตาย ตายเอามาได้ตาย กูจ้า โอ้ยกล้า โอ้โหไอ้เหี้ยซวยอีกแล้วไอ้ก้าเนี่ย จะเอาอีก ไหวเราไหว ไม่ก็ วิ่งหนีไหม ไปเลย โอ้แต่เลือดแบบแล้วอีกฝั่งเป็นแพนทอมด้วยดิ ตัวคัดเลยนะเว้ยเตอร์มันยังหาอยู่ เขาน่าจะวิ่งยิงใส่อ่ะพี่รู้ว่าวันนี้พี่ ใช้สามคุณ เบม กล่องนะครับ ไม่อยู่ อะไรวะเจ้าอะไรวะช้าเหรอ ผมว่าจะต้องปิดไอ้เสียงไป maybe buy himself a little bit of extra time. Doesn't really get much เชื่อ out เลือ of ด it. 12 นี่โดนป้อมยิงก็ตายเลยเนี่ย ต้องดูว่าเดินไปเล่นตรงไหนอ่ะ ขัดได้ Gonna have to win this Đúng duel rồi, đều quickly. này. Any stray bullet โหเล่นไก่ยากเล่นไก่ยากว่ะ secure him the round. เล่น ทัน ยาก ปะ น่าจะโดนวิ่งยิงสิวะกลัวโดนวิ่งยิง มุมยากเหมือนกันเนี่ยจะได้ ยากเฮ้ยปาดก่อนเลยได้อุ้ยไอ้สัตว์โลกไอ้ที่อยู่ไหนวะ โอ้โหนิดเดียว เดี๋ยว เดี๋ยวทำไมจองไวกว่ามั้ย ต้องรีเฟรชว่าพี่เจมส์ คือเฟด Good diligence here from Victor. Being very aware of the situation and finding that win. But เดี๋ยวพี่แบมขอบคุณสำหรับ100ซุปด้วยนะครับแต่หนูไม่สนไงทำงานนี่สนหน่อยก็ได้ ก็อันนี้คือ เสาร์อาทิตย์เดี๋ยวพี่ นายชาย เสาร์อาทิตย์เสาร์รอบรองอาทิตย์ อั ร ส อบ คู ชิง อันนี้คือรอบ 4 ทีมสุดท้าย beat their head against early on in this เฟนติเข้าไปรอชิงอ่ะที่ชนะเมื่อกี้ อันนี้คือชนะก็คือเข้ารอบไปรอ รอบรอง รอบต่อไป เข้าไปเจออีกที เข้าไปเจออีกทีใช่ครับรอบรอง Thank you very much, guys. What a way to start this match. Mel, NRG in the lead, but they really had to. อันนี้เรามองไปที่รอบชิงเลยพี่อันนี้ชิว Especially the big มองไปที่รอบชิงเลย kind of both teams we're seeing Chill, a chill, thrifty, chill, chill, and then the chill. very next round another thrifty. Rounds we think are like Energy's grass, and they just get the loss from them. And it's also I'm just watching. เรา It's like เราข้ามไปดูตอนที่แบบว่ากล้าได้แชมป์เลย I'm sure ไม่ you เดี know ยว Energy's thinking the same thing, and then Tapi PRX yang that's bisa something you just don't kunci expect. You cannot even plan for. I think that is, it was complicated for both of the teams, especially at the start. To me, one of the key Home. components of Energy getting those first rounds at the beginning was Som. His utility usage was beautiful. Him on the clutches, him แบ supporting ม the คุณ rest สำ of หรับ the 5 กล่อง team นะ was ครับ really, really on point. Those retakes, those kind of executions cannot happen without him on the team. But on the other side, นั่งดูในทีมในแรงค์ PRX ไม่เห็น that ยิงเล really ยวะ took advantage of all the holes that they could find เพื่อ on บอก mid. ซอมตัวยิง And นะ it's rare you see ของ that NRG really from Energy not ในแรงค์มันไม่ยิง that อ่ะ very last round. ที่ในแรงค์ You ไม่ see โยน Forsaken เลย walk all the way up B-Link, go through sewers, and Okay, flank now them from their sure. own spawn, and that's something you rarely อ๋อท็อปแฟก ever เปล่า see เลยจับ NRG กล้อง get abused by, Top fact, because fact, they're so top fact. good at communicating and picking up those gaps. But PRX is a team that are not afraid to just walk up and Som, see jing what's was out there Som for luck. them. Yeah, I mean, this is the thing. I'm Some seeing- putting up massive numbers as well. I think a few of them I'm are putting seeing- up big numbers. That's what you have to do when you go up against PRX. But my Combina con question Guaymacan. is, this Phoenix Jet on the defense, what are we expecting? So here's the thing, Achilles was mentioning, in just 12 rounds we saw 4 Phoenix ults. Of course, it's a pain in the ass. I think that many of those rounds were calculated because of the ultimate usage. We need to see the same on the defense. I think that
that Som was also a pain in the CGI. ass on the right side of the map. They need to also PRX put that pressure onto NRG. Yeah, I can't wait to see what they're gonna have cooked up on this half as อเล็กโคตรเท่เลย well. ว่ะ Paper Thin and Achilles, what do you make of it? ชวนกล้าไปออกกำลังกายด้วยเห็นไหม I think the only thing that I make of it is that I've been entertained so far, and I'm hoping that the entertainment continues to ramp up as we do get ready to go into the second half and see how CTRS is going to fare. Moving over here onto the defense, the Phoenix as well does become a little bit rougher when you change those sides. So PRX, ปาด how do they want to go about this? For now, it looks like it's going to be very heavy mid pressure as getting ready to be applied. Yeah, I think they want to. Hey. That Artis is moving into. I think they've identified off that turret that this could be possible. Forsaken's got one. Curveball out into the Ui. hand, and Artis finds one. Not going to be full flash, but Jing still swinging out. Finds one. Some now. นี่ไงก็เทกันไปดิครับพี่น้องชดเท Settles. เหมือนเราเสียว่ะ 3v3. แต่กล้าได้อยู่นะมี Top up Forsaken มี as ของ well. อยู่ Now Swarm Chip, goes chip. across just to get a little bit of damage there on the finesse. As the poison orb does get set up. ปาดก็ได้ก็ปาดตอน That's a great กดก็ read ล่ะ here by Paper แต่ X, เขา but Artis เขา just ดันไกล catches เลย him ว่ะแกจี้ off guard. ชิปหายแล้วไง Crashes. Same with Crashies. ไอ้ Fighting สัตว์ Forsaken. มาเฉย CGRS inside of the smoke. Crashies finds him as well. Turns his sights back over towards Defy. The knife is out. Frenzy drawn. Spots him. Legs it back into the hall. Two players set there. Defy just desperately trying to get some information. The Trailblazer is at the ready. Sends it. เสียหมาด้วยว่ะ Trying to see what he can get. Spots two. กะเอาให้ได้เหรอ But he's running out of time. Turret there. เชี่ยพลิกหลอก Getting onto the spike, trying to get this defuse. Likely not going to happen, especially as that nano swarm does come through. But ตายไป wants ด้วย to อะไร try แล้ว to กัน take somebody down with him. Spots Finesse, a bit of damage exchange between the two of them, but Finesse will be the one coming in on top with 14 HP remaining. Spike will detonate. หน้ามันนิ่งจัดเนาะ NRG มันควบคุม picking อารม up ณ์ the เนาะ Yeah, NRG taking both pistols. And again, not a bad read here by Paper X. That turret. คุณพอยเนเน่นะพ้นไม่ลายนะครับสำหรับฟาชิกด้วยครับคุณอัลฟาเรติกเราฟาชิกด้วยนะครับขอบคุณครับ Taking some space, ได้แมว pushing ก่อนเลย through, kind of taking a page out of Paper X's book there. Something they love to do is to get deep into your flanks. And he's able to find a huge kill there to cut off any real semblance of a coordinated retake attempt from Paper X. Just completely cuts them apart, and then CGRS and Devi a little bit off kilter, a little bit off beat. Paper X with a full stack here. แบบนี้เราปะ Flash going in, catches quite a few of them, answering flash shot. โอ้โห Able to take down Crashies. Forsaken now, dashing in behind the box. โอ้โหดาไวเลื่อนหนึ่ง แล้วคนเจ็บคือดาไว Once again, gonna be Mình the chấmไม่ได้ focus วะ here, just trying to get those ยังอยู่ปืน bolts ยังอยู่ online for the Phoenix. แต่แปมปืนเลยว่ะไม่ให้เก็บ Grabs the gun, looks like he gets exit. He's got the hot hands as จริง well. ผม As ไม่ Devi ส trying น to heal him up. Should it be มีฮิวไอ้ยจริงฮิวให้ดาไว เฮ้ย หน่อย เดี๋ยวไอ้ที่นี่มันไหลมา Worse for Okay, wear, had one one HP already. in a dream. Trying to อาร์ต stay in อาร์ต this หนึ่ง ปูมา ให้ Forsaken. Finesse Phải là chiến thắng. over the shoulder, but Forsaken doesn't peek the corner. Finesse Oh. goes down. โอ้ ไอสัตว์อยู่ดีก็เอา Into their favors. Oh, Ôi. boy. อะไรอ่ะไอ้เช่นหนังสยองขวัญ Both players Cái dòng absolutely quẩn. terrified of each other given the circumstances. They go their โอ้ separate ปู ways. มันเอาจัด As the spike will get planted here on A by Som. เฮ้ยทัมมิ่ง Defy ยิงอะไรอ่ะ CGRS. โอ้โทษที Question is, can they Man, find any chat. additional value? Can they take some of these weapons away from NRG? Peek comes in. The instant headshot, not even ไอ้เลือดสะ necessary, คุม but เลยนะ เลือดหนึ่ง love มึ to ง see ยิ the งหัว accuracy. We take those. รอตัดแน่เลย See, at this point, CGRS wanting to die to the spike. Som very aware of it. Wants เฮ้ to ย see เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย and finish the job. Doesn't want to push too far. Doesn't want to maybe give away that gun. And yeah, for NRG, they're happy to take their prize and move on to the next round. So what started out pretty interestingly and pretty well for Paper X kind of falls apart there as Finesse able to survive with that Spectre and get 3 โยนปืน kills. ขึ้นมาด้วย It's really good stuff. And then it's like a cat seeing itself in the mirror there. They both just like look up and, oh no, okay, we gotta go. คำว่าทัมมิ่งหมายถึงจังหวะ ปูจังหวะ เนี่ยอย่างเงี้ย Consideration timing whether or not he's ทัมมิ่ง trying ไม่ to hold ทัมมิ่ง on เช็คไม่สุด ไม่ to ก็ there, but seems like he's still เวลาหันมาไม่เจอกัน สวยๆ เดินสวนกันอะไรเงี้ยทัมมิ่ง สวัสดิ์นั้นแรกก็หัว หันเช็คไม่โผล่มาโผล่ตอนเราหันไปทางอื่นอันนี้ก็ได้ทัมมิ่งนะ A very incredible Sweet start now thing. for NRG. Here on their map pick in the Để second bù hồn half. mà, nó bị. A 4-round stretch lead. Paper นี่ X คือตัวอย่างนะ โหดพี่ be looking to get ทัมมิ่งก็หมาย themselves ถึงแบบว่า online ช่วง here เว in ลา the ที่ second แบบ half right here. จังหวะ See if they จั can งหวะ manage it. ส้มยิงไป10 As for now, Leo. heavy presence into mid from NRG. 3 Lan. players cutting over towards Artist. Looks like he's going to be joining them. Thought maybe he was going to go pushing through the doors. As Forsaken is up top, but Finesse Ê.
Just tucked in behind. They suspect it with that poison. ตัวเลิกเหรอเนี่ย You know that it's Ninh pretty chặt. likely that somebody โอ้นิ่งจัด might have snuck in there. อ้าว ดิ จ๊ะ ไม่รู้ เอ๋ อยู่ไหนแต่รู้ว่ามีคน That door. And the orb goes back up. ไปดีกว่า Finesse goes back out, and NRG going to be taking their time. Going to be really trying to figure out ให้สกายมาส่ง where แฟก all คิด the ว่าตรงนี้ pieces มี of หลายคน PRX are. And for sure, they know that Divide is over at B. They've got that. เฮ้ย And so they เอา don't เอ want to เราจะย้ายยัง mess with that Sky utility too much. เออชิวพี่ ก็ มี หาข่าวอยู่ตรงนั้น แอตตาไก่กล้าถ่วงเวลาได้ Find him. รู้ละไม่อยู่ Take him down. กล้าได้ยินเสียงป้อมคิวจอยทำงาน You can kind of ไอ้กล้าคอแล้วไอ้กล้าคอแล้ว a little bit on the inexperience of the player. Đây, I hình would, bom. if I was NRG, I'd try กู to จะ see เช็ค if I นี้ไม่ can เจอ maybe นี่บี make นี่เอเนี่ย him crumble กลาง a ไม่เจอ little ใคร bit. เลย It's gonna need to be big here. This is attack Mình is toàn ready mới to đi come through. dẹp They do bom have a lên start vừa set thổi up. Alarm bot อุ้ยเฮียแล้วไงโดนแฟดไมฟิก forward. Drop นี่ down. ไง สวย อ่า จ้า ขอบคุณฮาบอร์ที่สโมกให้ช็อตตะกี้ Electric with a nice headshot as CJRS looks to hold Suaga. the กระสุน stairs. เยอะกระสุนเยอะ Electric with another. Victor ยิงแล้วเหลือไว้ด้วยนะ So far it's looking clean and the time is just dwindling. เฮ้ยมาแล้ว อาร์ต Here from Finesse off the flank. ชิว กู พี่ มา ไม่มีใครเปิดมุมไม่มีใครเปิดมุม Trying อ to ยู่ get them into a play นี่ไง position, but เจอซิกูแรงไปดิ he will fall. 78. อย่าเสียปืนอย่าเสียปืน Soft, อันนี้ just looking to back away. กล้า See if he can get anything ไอ้ยา off. Some over aggression here from the side of PRX, but it's ส gonna be a วย สวย flawless สวยวิน at นี้ the end of it here as they สวยเลย finally find their first Flawless. round in the second half. เมื่อกี้ไมฟิกรอด That's a จาก really น้ำมือ good เจ็ดได้ ult เพราะ on the site วอย from PRX. สมเลย Able to kind of dodge a lot of that utility, find the entry player. You know, even with that รอด cascade, เพราะวอยสมเลย Artist กำลัง Artist กำลัง Artist ยิง Artist คือ really วอล well. ผ่านหน้า CJRS on the other side, โดนน้ำ holding ผ่าน his ground. So a good ขอยันลังหน้า ต่อชื่อสมไง you know, สม defensive strategy there ส from ม PRX สมแบบ pays สม off. Of สม course, the weaker round by สม for NRG previously. เออนี่กล้าลั่น Not อ่ะ going เขา to be แฟด carried over for some rifles จบ all around the other way. Not too far away from that Viper's pit or those Seekers. Flank forward again โอ้ though. ยโอ้ยโอ้ย เสียวเสียวเสียว Taken, tucked back. ไอ้นี่ ไอ้เจ้าอุ้ยไอ้สัตว์ Dashes เมื่อกี้ away. เฉียว เฮ้ย หัว เอาไปหนึ่ง นั่น เอา น่ะ ไปหนึ่ง สวยจริง ทำไม เฮ้ยโล Now without their harbor, and we're talking about how rough it was for PRX. อะไรวะเนี่ยนวล พอแล้วได้กำไร เลยนะ Sights to be just that much. This is rough, I should say. Oi. for ไอ้ NRG. ดิฟยิงแล้วดิฟ Round, ยิง Victor เสร็จแล้วดิฟ holding พิม the พ์ออ corner, CJRS. ปูปู Ego swing, just a little bit of back and forth, but a great bite out from Finesse will flush Jing into โด the นจับ open. กุม เอ้า Crashes, ไม่เป็นไร takes ไม่ him เป็นไร down. พี่ Yeah, this is ถอยไม่ได้เดี๋ โด ยวน ถ ไล่ อยยากอยู่ ที่ แล้ว อ่ะ by Oh, CJRS. He's got that alarm bot still to play off of. Seekers online. Yep, แต่ได้ exactly. สมไปเลยนะ Crashes ตัว able to ถ้า find มัน ตัว ไหล วอล อาร์ตมาไปดิ into those ไอ้ Seekers. ใคร Now มายิ they งม can อง use this. A Trailblazer is อาจ going จะ to find อุ้ยหมา Victor. กัดเงี้ย Noted. Dice นี่ up ไง again. เอ้ยวะ ยืนนิ่งก่อนเข้าประตูไปแล้วพิมพ์ออ Finds that through. เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย Artists มุมไปเจสันอะไรวะเนี่ย anticipated that Forsaken was going to be close on the low ground. อุ้ยหลังไว้วะ Swinging around อันนั้นแน่ อลาหมดเด้งอลาหมดเด้ง this side. อลาหมดเด้งไอ้ก้าวบอกอลาหมดเด้ง We absolutely know that he's here, and Divide will win out on the fight. พี่เมื่อ Crash กี้ is ไม่ได้ gonna ปา be กของ taken มัน out. เสียดาย Forsaken finding Cô cánh Artists, cô and là now it's just Finesse เอาหน่อย standing. ได้แต่นี่ได้ ช็อตยิงวัดเอาไว้แม่ง Flag the crosshair มี over เลท there โคตรสูงเลย The seventh Làm đấy đi, round làm đấy now đi, for anh đi. PRX back to within two as they're getting big Secret economic Giga Chat. kickback on the side of NRG. Yeah, งาน this นี้เขา is ใช้จอหมดเลยอะ huge for PRX and forces a timeout right away from NRG. อาสุดเหรอ You know, trying to be a little bit tricky in this round is NRG. They're trying to get a Tinker little ba? bit Chọn. all over the map, but they're Oh. countered at Oh, basically Tinker every Booyah. turn here by PRX and everyone holding their ground. Individually, this team is not a team that you want to be trying to duel usually, especially when something's Khó here. lên. But, you know, between Jing, Forsaken,ไม่ไหว Divide ไม่ไหว has been absolutely just เดินต้านเล phenomenal ยดิ throughout this year. Mind Freak playing well โอ้ today. These guys are very confident in ส these กอร์เริ่มไหล 1v1s. พอสเบรก ไม่ไหวกับปฏิบัติบู เฮ้ย โด เฮ้ย น เฮ้ย นี่ เพลงทำเมาส์นี่กูระแวงเพลงก่อนเลยอย่างแรก From Jing and company, able to find that pick and lock things down. So NRG trying to spread the map out a little bit. กิกาชาด เขาบอกเป็นจอโซวี่อ่ะแต่รุ่นใหม่ของพี่มัน 360 หน้า อะ ตาไม่คุ้นเลย ตัว360มันออกมาแล้วนี่โซวี่ อันนี้น่าจะรุ่นใหม่ไปอีกอ่ะก่อนหน้านี้ก็360แต่มัน Here, keeping track of มันไม่ใช่ทรงนี้อ่ะหมายถึงหลังจออ่ะ ดาไวแม่งโคตรคมเลยวะช็อตยิงวัดนี่คือลุ้นได้ไว้ใจได้ You saw him. Man, your มาละ timeout. มาละ Ooh, โอเค bro. I don't เมื่อ know. กี้หนีเพลงนิดนึงครับ Pretty successful โทษที except โทษ for ที DRX in that one too. That, yeah, just that one time. Well, now you've got Jing's running back. So that's what, 5? Is that right? ยังไง Oh boy.
เฮ้ย โอ้โหปืน โอ้ยเหี้ย เกือบแล้วเมื่อกี้ แม่งลุมมาเลยอะไรเงี้ย โอ้ ไม่หนึ่งวะ แล้วมันไอ้ส้มมันมีปืนไอ้นี่ด้วยมันต้อง เดี๋ยวดวายมันเยอะนะไอ้สัตว์ดูกี่คนน่ะเฮ้ยเอาไหมฟิกเอาไหม สวยไหมพี สวยสู้ได้อีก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  สวย สวยแต่อัดแม่ง ไอ้ยังกระสุนหมด กระสุนหมดไอ้สัส คนเดียวคนเดียวคนเดียว เออให้ดูข้างหลัง มาเรามาจากข้าง ล หลั ง ง ลงในไซส์อยู่ลงในไซส์อยู่ไม่มีระแวงหลังแน่นอน ไม่มีแล้ว ถามมาไหมวะ ไอ้ก้าโอ้โห เฮ้ย แขนโผล่ก่อนมันคงไม่คิดว่าดับเบิลพีกป่ะข้างหลังอ่ะ ยังมีอีกชิ้น คงไม่คิดว่ามาด้วยกันป่ะไอ้สัตว์ ยิ้มเลย กระโดดไปดีโอ้โหจะหอมแก้มอยู่เลย ยังมีอีกชิ้น ใครจะไปคิดว่ามาหลังสองคนวะแม่ง aim duel this space. There's no reason in my book. I mean, you're going to be trying to funnel those into Jing's hands anyway. You might as well เฮ้ย play it โอ้ against โห Eagles. กูขมับเลย One of the few ults where I don't mind you seeing it. use PRX ครับ rounds to Skillet try to hamstring. Yes. And then also, Yeah. man, this is Killjoy just ฝั่ง the way Paper he Lake reads, expecting that flash there from Divide, pushes ahead of ลูกพี่ it, ทำหน้าแบบกล้าดีใจ catches him, reads the rotation, reads the lurk. อะไรวะน่ะ Brilliant. Now โลกแฟดไง Forsaken พี่ with เวลา that บอกว่า op. แฟดมาเช็คจะได้ไม่เจอ Oh boy. ลั่นสักนัดไปแกล้งลั่น ไม่รู้มันไม่รู้อยู่ดีว่าอยู่เนี่ยเจสัน รู้แล้ว ไม่รู้ก็เฮียแล้วไปละเจอกัน โอ้โหโดนไป5 ตาย โดนเป็นร้อย See Forsaken one get himself wrapped around into the back of Hall. เฮ้ยเดี๋ยวมันแบงเข้ามานะเว้ย He'll repeat this one. Just sends out a blind shot to the wall. พ่อไปยิงนัดหนึ่งก็แบง Attempting to come through. Like a little bit closer. ทำไมมาเล่น The ด้วย reckoning is going to be invested. ทำไมโดนตันทำไมโดนตัน Getting popped. Jing trying to avoid the stun. Rushes up. โอ้ย Running มัน back. ขึ้นวอลสตันมันขึ้นวงสตันพอดีอ่ะทั้งเลยยิงอ่ะ Snaps over to the อ้าว เฮ้ย อ้าวมองเบา เรื่อยๆไอ้ เลยมึงยิงเป็นโอดินเลยสไลด์ มุมนี้นี่มุมเก่งเจสันเลยเนี่ย Jackpot on the casino. แต่เป็นโอดินนะไม่ใช่ปืน Going นี้ for it now. Dumping แม่ all ง of his เลยแต่ bullets. ประเด็นเลยเนี่ย Nothing left. รีเทคยากเจสัน Artist ทนาย looking to hold. เฮ้ย ไม่มีปืนดรอปแล้วมีปืนดรอปแล้ว Gonna be good for one. Crashies. Stayed เอาไว้ up. ไปถือสไนด์แทนแล้วชิบ Into หาย tunnel. Not gonna find anything though. CGRs will pick up ดู some. ได้หยิบเอเลสมา Members left standing now. โอ้โหนี่เซตเอเลน Mind นี่ Freak ก is รา on ด the สบาย back end. Just trying to pinch from the side Hey. of this pit. Hey, Yep, he's Mind gonna be Freak able toอยู่ do so as soon as สวยๆ Forsaken เดียว goes แค่นี้ down. น่ะ Mind Freak บีบ is แล้ว gonna บีบแล้วบีบแล้วยิงไว้สว เอย อกล้ามาดัก Will get taken Nice. down. They'll get onto the spike for the เก็บสไนด์ defuse. โอเคอยู่ใน And ตัว that is gonna be จริง Paper บอกไอ้ Rex แค่ now. กูไม่รู้จะ Tying หลบ us ยัง up ไง and แค่มา This ตี is เอา a huge win here for Paper มาแล้ว Rex. เอ้ยเนี่ย What a ขึ้น hold ไปไปไหนมา by Forsaken, able to just barely get away with his life and then get that op shot through the smoke. มา Just เซ่ kept going for it, มาตีไว knowing เปอร์ that เราด้วย Rax is coming down เอ้ย against ยิง him. สแปมเลยรัว His teammates, then they shuffle it over to Divide. ได้อยู่พี่คัม We แบ็ก saw อะ Divide doing really good with that op, ดู and สิ don't forget he 8-3 used to be a เอ้ย chamber main last. 99ดิตอนเนี้ย So 99 Divide, no slouch with that gun either. But they're able to keep it over for Forsaken, but they're so ไม่มันเป็น diligent. มันเป็นจุดวางอยู่แล้ว Really เขา doing a ยิง good ยิง job ส of แปม just ไป being ต้องมี patient, สักคน waiting ถู for ก Mind Freak to get into position. Yeah, Jing's happy to take Hey. space. Jing's always going to be ขอเจ the สัน tip of the สัก spear ตัวห for นึ่ง Paper Rex. หรือว่า2 Get ตัว that ไป extra bit of information. If he finds kills, great. But he's happy to die every ตึง round ๆเล and ย just keep getting more and more run it backs if necessary. If his team is winning, totally fine. Forsaken was ready to play anti-flash, but didn't go deep enough. แอน Up ตี้แฟน behind the wall is อุ้ย อุ้ยไม่โดนเหรอวะ to the shoulder. Artist nearly เฉย flipping เล his ย head. Nothing spotted. อุ้ยเห็นหมาเห็นเจสัน Drop down. เฮียแล้วไง Drops in. The right click goes across. โอ้โหมุม Finesse, แม่งอยู่ piling ข้าง in บ as น well. They'll be able to แม่ง flush him out. มาบนล่างเลยตะเกีย CGR แม่งวิ่งบนล่าง Does take โอ้ out สไน one ด์เลย point blank range, so Victor gonna be gone straight out. However, on the killjoys, and now the man advantage in for the side of NRG, not wanting Paper Rex to be able to take this lead. Curveball through. Jing trying to find Som, but Som strikes him down. Now it's all on Divide. Hey. Mind Freak ตัดก่อนหนึ่ง with the veterans here on the squad. Divide Wow. coming away with one. Swing out, finesse,ไม่ทัน getting ว่ะ the other Mind Freak again approaching สมองหมดพอ from ดี A or from B main. He's running out of time. ตัวคัดเลย เฮ้ยถ้าตัดไวเปอร์ได้คือจบเลย Som looking into the corner, looking to try to hold this one to half, and they will just be able to spray him Mm. down. D. Thrifty win Mm. comes through. Right. Our third of the map, I do believe, but this time for NRG to once again reestablish a น่าจะ lead. ตัดอาร์ Yeah, ดิ and ได้ you ตอน can แร see กนะ NRG this time really want to make sure that they deal with Forsaken, but Forsaken, I think, kind of miscalculates in the time he has to be safe in that back alley. I think he expected maybe he'd have a little bit more preparation, but NRG
Just โอ้โห W มุม keys มันยัดแบบ WP ยัดเจ gaming สั here น and แบบ take Forsaken down. And I think Forsaken, if he could have that round back, he'd fall back a little bit further, try to get to the safety of his teammates, because he was the only one there anchoring that B side at that moment. He had no backup. And now they're going to shuffle. เฮ้ย The flash is back over for PRX. And Oh. Ching is ส good วย for น้องจริง one. He's good for one, but that's about it. So they still do lose him, but that's going to be entry power taken away. กูจะกลับ The ยาก Trailblazer does อ้าวจ้าเอตัวเอง a glance back. Divine out in a rough Oh, yeah. position. ฆ่าตัวตายเลยพี่แผ่นเนี้ย You've got nothing really to try to bail him out of this spot. The bite Wait, doesn't he go and deep you. enough to find the kill, but his Ow. supporting power in CGRS ends up falling as he tries Hey, to don't jab exit. boom. He will also มุม get มัน struck ยาก down. อ่ะ Forsaken swinging around, gets himself situated on the site, but I mean, Mind Freak's been doing this round over round, so now they're very much anticipating that this เจสัน backflank ขอ is หนึ่ง going ไม to be ฟิก coming ขอหนึ่ through. ง Turn has to be cleared up. Looks like he's still going to stay here in this position. They could just rush him. It looks like that's going to be the call. อุ้ย เฮ้ย Oh, yep, อุ้ย building quite a bit. เมื่อกี้ในมินิแมปเห็น2 คน Well, now that they know where both players are, they can swing all the way back over to A if they so choose here. Forsaken ยากว่ะ just planting himself down long B. เล่นรีเทคยากต้องไป Watching ดัก it ตัด through. อ่ะ Mind Freak continuing to settle towards the double doors in mid. เซฟ Yeah, but all 4 members of NRG. น่าเซฟ I mean, they just have to be conceding this. Yeah. Just ND take the Night A try, side,ครับผม plant it, let the spike go off. We're just going to be holding on to things. You know, you have that operator in hand. You want to be able to carry that over. Have that extra bit of oomph, especially now, knowing that NRG has one of their own. เซฟปะน่าจะเลือกเซฟ Spike will just be planted. PRX will concede. So we got a little bit of time. What do you want to talk about? I want to talk about the beginning of this round. โอ้ I ขอบ mean, คุณใช้ again, สามสำหรับ it's แจกของขวัญด้วย changes นะครับ for ขอบคุณ both มาก teams. ครับ PRX trying to push space early, trying to see if they can punish some of these aggressive push-outs that NRG has been doing out of B main. And Jing, yeah, he's good for one, but then Divide gets cornered in the cubby and gets eliminated here by some great utility usage from NRG. And then, of course, like you pointed out, you know, they're prepared for the lurks from Mind Freak this time. I would have liked to have seen maybe, it's hard to say for sure, Forsaken was being so aggressive with this op. You know, he was pushing all the way in towards site, and then he rotated back. Probably wise to, you know, to the situation, wanted to keep the op in play for the next round. But, you know, really setting up for a crunch there was PRX. They just couldn't quite execute it. And NRG is steadying very nicely. Once again, a bit of a weakness of the comp that they're, you know, kind of shoehorned into running. Yes. Just given the lack of something on this โอ้โห roster. มุมนี้มันเล่นยาก Because ว่ะ otherwise, you have มัน the หนี Divine ไม่ได้ in ด้วย a position, or if it's Forsaken playing forward, you can throw that harbor wall. You can give them a better chance of trying to get out of there, but with very limited obfuscation. เพลงโอ้โห เปียบ ครับ ตัวพี่อันนี้รีดิวเท่าไหร่นะพี่รีดิวพี่รู้ปะ พี่อิดเหรอ เห็นแกไม่อยู่ถามพี่กันแล้ว4,000 บวกปะ 4,500 ครับ 4,500 โอเค Let's go ซีอาร์ขอบคุณน้องเอฟนะครับสำหรับ28 เดือนนะครับ เพลงมายัง เพลงจบยัง Goodbye for him. โอ้ยังจบแล้ว In the last couple rounds at times, but NRG is just getting a better read something overall and having some really good executes. Some good like mid-round adjustments, some good on-the-fly adjustments that we're seeing. And again, they can really abuse this space with all these smokes that they have. The flash is to clear. That one even gets Forsaken full blind. It looks like he didn't quite think it was going to pop where it did. Now has to back away. The Trailblazer rushing in. สู้ๆครับน้อง Instead of CGRS, อุ้ย the สวย Forsaken ครับ finds น้ a อง quick pick. So I'm going to be เอา taken ไป down. หนึ่ง Just given the way that he's been playing, given what that Harbor util ได้1 can แน่ give ช็อต you, เนี้ยผมว่าได้ absolutely such a high value target to be found by Forsaken. ๆ เฮ้ย Clips there เฉียวหูนะเฉียวหู fast enough to be able to get the punish. Has to now back away as the lockdown comes through. Narrowly avoids that one turn on the flash. เฮ้ย สวย เฮ้ยสโมก ไว้แดน Manages to make it ดูก่อนปะล่ะ easy. Đây nghe quá. Bulldog to get used, taking down finesse. Victor Cái this ca. time.
เอ้า ต้องเฮียอะไรวะดิฟ ลง ช็อตอย่างเงี้ยต้องพิมพ์แล้ว ไม่รอ ไอ้กล้ามันซิ่งใส่อะ ยิงเอ้ยไม่ แดดทันเฉย มันตามคติเลยว่ายิงหลังมันจะยิงไม่ค่อยโดนเชี่ยอะไรกัน กล้าเลื่อนไม่ลดด้วยนะเมื่อกี้ And I like the change here from Paper Rex. เอาแล้ว They need to get เว Forsaken กเตอร์เวกเตอร์ Of course, it helps หลอน when แล้วตอนนี้ Forsaken's hitting some great shots มันดึง along หน้า the อยู่ way. เลย เพื่อจะสันไม่สโมกกันเรื่องที่จะแดดที่แล้วรอด But Defy on point with that เฉยเลย Bulldog. CGRS kind of getting away with one. ดีนะมีตะวันอยู่ด้วย He'll take those lucky กล้ามันห้อยพระอะไรวะ It happens. It does. Happens to everybody. I mean, there's gonna be กล้า people บอกกู in สัก chat ติง who ล are ม calling it out and saying, ถ้า "But that's how you guys ถ้า made it เบรก most of the NRG time." วินนี้ได้วินน่าจนนะเนี่ย They wouldn't be wrong. นิดหน่อย เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย Anyway, into the round, Forsaken นี่ again, ถ้ามันรู้ really ด้วยเนี่ย looking to up the aggression. Trailblazer พุ่งมาได้ยังไงเนี่ย อุ้ยได้สอง เอาไปสอง คุ้มแล้วอันนี้คุ้มอยู่ สวยมากนึกว่าถ้ารู้ตอนแรกอะมุม ช็อตแรกน่าจะทะลุเนาะ Either way, though, the two kills. แล้วประเด็นเลยแม่งคงแบบว่าไหลมายังไงไอ้สัส มันมีคนยิงโดนไหมเหรอมันแบบมันน่าดังจิมันไม่แจ้งเพื่อนเลย เสียงว่าเวลายิงโดน ได้ยินเลย Line freak all เฮ้ย the ทะ way ลุสโมก over. ไม่น่าโดน A. Jing just มัน goes เป็น for เสียง the ฉึกเปล่า back as a เออ value. เสียงฉึก Go อะ for the rush play as soon as they hear that spike committed ผมลืม to. ยิงเมียนตีด้วย แต่ในสโมกไม่น่าได้ยินปะ Defy one away from the Seekers as well. So if he can ทำไม find a คุ้ kill, นๆว่า make this ยิงตี retake แล้ว ถ้ายิงโดนมันจะได้ยิน He's going for it. The เอ้า สวย Jing does catch him. โจ๊กเหรอเป็นคน เจ โจ๊ อก ตำแหน่ง2 ตัวแล้ว2 ตัวรู้2 ตัว คอม เลย โบกระดูดไม้ฟิก Go ahead and shove it back. Finds the ส second วย one. สวย สวย สวยตัวได้ รู้ตำแหน่งตัวนี้รู้ตำแหน่งตัวนี้ Gonna be taken down, and that leaves ล้ us in a 1v1. ำลุม เอาว่ะ สวย สวย Let's go เอาทนายน้องจริง Defuse will come through, and we Jing are cái cú đỏ. tied up ต้องยิงเจ้าโจ๊ก นักเก็บ ไป โจ๊ก เอาทนายเร็ว You are Phải not lẹ. getting away เชี่ from ย us. น้องจริง What an โจ๊ก opener พร้อม here กับสูต from รไม้ฟิกอะ Forsaken to โค find ตรโหด those เลย two kills. And then Jing ไอตัว coming วาง up นี่ big when they เล่น need him ดันเป็น most. ไวเปอร์นะวางกับ That แต้ม run it back. Tai And then hả? finally that Ủa, cycling lên of rồi. it is going to pay off. Now you're going to get Ui. the buy on the Seekers โอ้ as โห well. กระโดดมาคือเป้าอยู่ Coming หัว out of เย this อะ round. Huge เออ stuff เป้า from โหด him in แต่ the เจอสัน combo ตา there. สวยมากเลยอะแต่เมื่อกี้ถ้าไม่ยิงหัวฮะเพื่ออาจจะยิงทะลุไปโดนตัวหลังอีกตัวหนึงป้าไม่คิวจอยก็สกาย Those are those situations where Phoenix is so นี่เป็น powerful หัว on แฟล this ชตัว map. สุดท้ายนี่ Around จะ those เป็น 90-degree Get angles. MX นะไอตัวหลังโดนแฟลชด้วย Really able to abuse those nicely. ตัวหลังด้วยฝ่ายเราอะนะ กูก็โดน ด้วยอ่ะ This is กู what ก็ we โดน wanted ด้วย to เนี่ see ย today. เนี่ยไฟลูกนี้เลยพี่เจบอกดันเบ้าหรือพี่เจก็ไฟให้ Way to kick things off as Artist just gonna go for the double แฟด up สร้าง front ความ here. ปั่นป่วนนะ Get the auto back in a เก moment. ออส เสียงไปไหน ให้เราเอง For a target instead. Ôi. Jing says, you know เฮ้ย what? เสียงหาย I want มีเมื่อกี้ป้องเลย in this game. I don't know what the Cái game count's at. TFT Obviously, it's significant. ทะลุสโมกไม่มีเสียง น้องจริงเพิ่งโจ๊กไปมันจะมีอีกแล้วเนี่ยพี่ 2 จอดูอยู่ Having นะ that one at the ready. Still gonna be humping ไม่ around. แต่วันมีอันติ in ใช่เหรอ A จะโจ๊กอีกแล้วเหรอ alongside Mind Freak. อีก2 จุดเลย 2 ตาแม่งโจ๊กที Battle what the here fuck against Victor and Finesse. Starting to swing in. Jing just trying to play this โอ้โห as patiently as he can, but it's a decent amount of damage Chết there rồi off the bite. แม่งเจ็บตรงที่ดับเบิลดาเมจเนี่ย Doesn't have the hot hands to heal. Sends out the flash. Finesse gonna be good for it. Victor good for the other. ปาก มันรู้ มุม Two ไม่ทัน players กันเดี๋ยว taken เมื่อกี้ down. Great punish here from NRG, shutting down the aggression. โอ้ มันกี่กว่าแล้ววะ เอ้ย CGR Not ready for it at all. Swing out now into the back sight. Artist did his place Forsaken out of secret. เฮ้ยกดระเบิด On the weapon. โอ้โหกดระเบิดแล้วเจสันต้องโดดหนี Sights him out of the air. อุ้ย CTRS เฮี with ย 12 HP. Will get taken down. It just Yeah. the die. His energy will lock in map ทุกคนเมื่อกี้เสียดายน้องจริงแฟนแล้วไม่พลิก Oh boy. ปาดไม่ทัน I ต้อง don't ยิง mind แฟน the เร็วเหมือน idea เร็ว here นิดนึง a วะ bit from ดูดู Paper Rex, but โอ then ทีเราโหดโอทีเรา when โห the ด position's basically kind of read by Finesse, OT he throws that ท่ากับมี snake bite in OT there, ทุกตา displaces Jing, and then they try to go for the flash push. Okay. โอ้โหดู Full flash โอ้โห push. ไอ้สัส โอ้ อันนี้เฮียจริงอันนี้เฮียจริง It's great awareness. So โอ้โห again, don't like the idea from Paper Rex. Just a better คือแบบ reaction แม่ง here, แบบ and then NRG บอด เต็ม เห็น เต็ ๆนะ มอ่ะ hits แบบ the บอด go เห็น button. อันนี้ And Artist was good for it. What? CGRS with that lockdown. Try to get โอ้ set แล้ว up แม่ง for วาง these มุมโคตร retakes. ดีเลย Gonna รู้ว่าจะพีคตรง be นั้น big piece of this น้องจริง round. จะมาเอาโจ๊กเหมื Stay อนเดิม alive. Maybe get a little deep. Hot hands. Keep Artist at bay. Trying to buy some space here. Jing's for hitting Jing. the orb. Yep, to get the run it back. 2 ults available. Crashes with the Seekers. No one else really close by. เล่นกลางวะ Just เนี่ย gonna be backing away Lên for ả trying vậy. to ping มันกลัวบีแล้วว่ะ Art. So it's แต่ยู suspecting เอคนอยู่บี that คนเดียว little wrap around that flank is gonna be coming เอ้า in. โอ้โห Artist ท่าเป้า Mind Freak ไอ้ off เหี้ย guard. Smokes and gravity wells now taken out of their hands. A Seeker let loose. Forsaken with the Guardian. Clearing one out. Crashes now. น้องจริงอยู่ในซ้าย Can push into เข้า him มา and แล้ว instantly gets โอ้ the โห headshot. แคชชี่ Down 2 members. Artist tucked on around here in the corner. Jinx Sủa, wins Jing. out that fight, and that's where they run it back.
Sends out the flash, not spotting anything else. Snaps back over in the dugout. เฮ้ย
ประมาณนี้แล้ว นี่ไง สวยสวยอันนี้สวยแล้วอันนี้สวยอันนี้สวย กล้ามีอันติกล้าอย่าตาย 5 รออยู่อุ้ยเฮ้ยเห็นปะ เห็น โอ้แต่ปืนในกล้าแพ้อะเชื่อเมื่อกี้จะได้มา เล่ เก็บ นเซ ปื ฟ น แล้วเช็คเจอเรียบร้อยเช็คเจอ เฮ้ยดันมาสวยเลยดันมาเล่นก่อน ไม่ฉลาดเลย โอ้ยพี่โมเต้ ติดโหร ยิงสำคัญโคตร ดันมาก่อนวอลขึ้นนี่สวยเลยเมื่อกี้ จบเว้ยเชี่ย อะไรวะเนี่ย พี่โมเต้เอาให้ซ่า เมื่อดาวไวอย่างฮาร์ด ดับเบิ้ล เอาไป4 ไมทวินในสัตว์ เสกวินเลยครับไมทวิน เมื่อกี้แบบว่ามุมแบบอันพีดิกเลยนะว่าที่มันต้องผ่านมาจริงเหรอวะ ใช่คือเล่นแบบฉลาดมากเลยดันมาก่อนเลย การเล่น ไปยีเปาด้วย เอาไปใส่ เชี่ย ตีแรงเลยแล้วมัน บอกเลย เจ็บ ว่า เลย เล่นเสกวินล้วน เฮ้ยเพลงโอเคเดี๋ยวผมไปฉี่ก่อนไงมันก็โอทีแล้ว โอเคถ้าเราบุกได้คือชนะเลยอันนี้ผมบอกแค่นี้ ถ้าบุกได้คือชนะเลย ๆแมป2เราเลือกด้วยพูดแค่นี้ เราจะมองไปที่วันพรุ่งนี้อุ้ยเจ็บนะวิกเตอร์เฮ้ย โอ้โห เชี่ยมันทำไมตัดน้องจริงก่อนเลย เวนจริงๆเลยน้องจริงอดโจ๊กโอเวอร์ มาฟีลิ่งเสียง จะดูได้ไงเป็นเสียงวิ่งของตัวอะไรวะน้องพี่ มันฟังออก มาละ จริงๆพี่ถ้าเปิดเสียงดังอ่ะใช่แอต อุ้ย ตา เดินเนียนจัด อุ้ยเจสันเดินเนียนมาก โดด เอ้า เหรอ ชิ้ สั น ตว์ โด โด ด ด เสี เห ย รง อไอ้สัตว์โดดเหรอเฮ้ย ขอโทษ ทำอีกเฮ้ยโอ้โหโอเคไม่ตายอันนี้สวย ทำไมมุมเดินเนี่ยด่านนี้ตรงนี้ไม่มีบ่อยจัง โดนด้วยเหรอเก้าอี้นะ โลก เอาพี่ไม่ได้เปิดกล้องหรือว่าโดนใน เจสันเขาลงกันตอนนี้ในไซส์ยืนอ้างว้างอยู่คนเดียว สวยกล้า สวย ไน มาก ส์ เราคนเดียว หลังรู้หลังอันนี้รู้หลัง โอ้ยที่มันวิ่งมาเลย สวยครับ เบิร์ดดาเมจ ไม่ให้วางหรอกไม่ขอยัดยิง เจอเชิงไปดิครับ เจสันมันไหลแบบไหลเยินมาก ไหลเยิน โดยมันคม พี่เจสันช็อตนี้ไม่เนียมจังเลยวะ แล้วมันไอหมอนี่มันตายนะเขาโดดเช็ค ใช่มันเดินแบบเนียบมากเลย เป็นเราแล้ว ไม่ เย็ด รู้เลยว่าแบบอยู่ข้างหน้าใกล้ๆแล้วอ่ะ มันโด เรา ด ไม่ เช็ค ต ตรง ก ประ ใจ ตูไง เมาส์สั่น มันโดดเช็คตรงประตูแต่เจสันไหลมาจากอาร์ตอะเรื่อยๆ เติง แค่จะกอดกูอยู่แล้วไม่ได้บอก เห็นนาจีบอกเติงคีปนิตติ้งอ่ะส้ม โอ้ยชิวพี่เรากันได้ อันนี้มองไปที่โลตัสเลย แล้วด่านต่อไปเราเลือกกันดิพี่ว่าต้องมีโอดินมั้ยเนี่ย นี่มันก็ยิ้มตลอด ไม่น่ามีว่ะพี่ ตั้ง ใครเล่นอะ โอดิก้าซื้อโอดินมาเลย ถ้ามีก็อาจจะเป็นดาวไวป่ะ เจสันเนี่ยกูว่าเจสัน ไอ้ก้าเล่นไม่เป็นอะ ไอเจสันชอบเล่นโอดิน แต่เจสอะนะโอดิน ไม่ได้ จริง กูไม่ได้ชื่อนาไวลั่นไป20เลยเหรอ ใช่หรอมีเมื่อกี้โดน Secret Lab วะ สกอร์อะ20 19 19 19 โอ้ my god ทำไมผมไม่โดนวะ มาฟิกรอคัดอย่างเดียว ช่องเล็กมั้งผมช่องเล็ก Everybody contributing in their win so far here เก้าอี้ at ตาเก้า Tokyo อี้ Masters. And ลั่นทุก now, คนครับ again, everybody's contributing. CGRS จริง continues จริง to play เฮ้ยหู phenomenally. เกือบ And โอ้เกือบแล้ว ถ้าเมื่อกี้วิ่งมาตัดได้นี่หลอยเลย He
ต้องรีบเข้า A แล้วทั้งนั้นอ่ะต้องรีบเข้า A แล้ว ตายไหมน่ะ น่าจะของดีมาก โล โอ้ยังโดน เฮ้ยเอาไอ้ฟัด Dead nice and early here. Art does not work too low, but the healing's still going to be coming through. Crashies putting him back to 100. รู้ว่าดันนะเนี่ย So taking ได้อยู่ fourth เราได้อยู่ position. เราได้อยู่ Will be scouted very quickly. Flash around the corner, answering flash out. Crashies completely dodges that. เฮียนักเวทสู้กันตรงนี้ Forsaken มาดิ swings นักเวท two สู้กัน before เอาไป he สอง takes เอาไป it. สอง And that เรายัง brings ได้ it อยู่ now โอเจสันตายไปด้วยนี่ว่า 3v3. Som, if you can get one จะลุม more. เอาไว้กล้าก่อน The วะ ult would be online. ลุมเหรออ้าว Takes away เฮีย that kill. ทามิ่ง Som tagged up just a bit, raises the wall, tap onto the spike jig, trying to hold this one to half. Tucks back around the พี่ corner. ก็มา Some throws at the ป้อม curveball. มันไม่ก้มหน้าให้อะดิเมื่อกี้ โอ้โห นิดเดียว We reset, we re-go, we go again. โดนปู We จาน re-go again. เมื่อกี้เกินเลยไมฟีกับแบดเดย์เกินหัวพี่โดนสะบัดเข้าหัว Dude, this is just so nice here from บักรอน NRG. Just dial up some quick aggression off that contact that Finesse has over on the B side. อ้อมสะบัดไปโดน ที่สองมันก็โดนสะบัดเหมือนกัน The nano swarms. อาทิตย์ใจจากอะไร Off of that full armor, still able to find that huge opening frag that gives them the space. And then Victor and Som getting aggressive on the CGRS off that turret up towards Art. Love the play here from NRG. Love the ไป aggression รับ against แฟดนก PRX. ก่อนที่ A Just keep them เหมือนว่ามี guessing, คน just like they do to you all the โอ้ time. Artists. มุม Forsaken dealt with very swiftly. Not ready for that angle at all. Fully anticipating Hey, the Joe. pressure to be applied. ยังวะ Elsewhere, just given that smoke setup. จะทิ้งกล้าไหลอาร์ตอยู่นะเนี่ย The PRX now creeping their way over towards B, but it's a triple Like step that, inside of Sky. NRG. CGRS still ไอ้เชี่ยฟัง an age away. He's poking his head โอ้ out. แล้วอาทิตย์แม่ง เฮ้ย เล่น ทามิ่งไอ้กล้าไหลไปแล้ว แต่อาทิตย์มุมมันน่ากลัวจัดเลยมุมเนี้ย Light thrown down. ชิบหายแล้วกล้าจะโดนสกายยิงข้างไปเนี่ย Save them อุ้ up ย for the ผ่าน time ไป being. แล้ว Just กล้าไหล running แล้ว through. They really suspect that somebody's going to be here. They do knock him down. เช็คหน่อย 4 เช็คหน่อย Swings out of the corner, goes into the เอาตาย yes โดนวอล to take him down. Of all แต่ถอยไปเอเนี่ยผมว่าถอยไปเอ so much กล่องมัน on สู his ง way. ไปอะเมื่อกี้ทำไมไม่เอามือเกาะ And now that is เมื่อ gonna กี้ be มีคน both ปิงอาร์ตให้ระวังอาร์ต without มั้ง jets. กล้าดันมาจากอาร์ต The เรา round ไม่ number เจ two อเหรอ cracked open. CGRS on ได้ the ยินเสียง flank. วิ่งปะได้ยินเสียงวิ่ง Through ได้ยินเสียงวิ่ง into their spawn. And he could be instrumental. He's tucked away into the corner. โห crashes จริง at ไม่ the ได้ดัน same เข้าไป time, ว่ะ though. Looking to backstab. เฮียแล้วโดนยิงหลังตามผม Swing เนี่ย in. ไอ้เดี๋ยวนี่กันเหมือนกัน Eventually, there's one. ฟูลคอนโทรล In the meantime, ไอ้นี่ก็ฟูลคอนโทรลเหมือนกั ไอ้ น เฮียแลกกันคนละ2-2 combinations, the spike grabbed. เอาแต่ได้บอมวิ่งไปแล้ว Passed it up. The answer is อ๋อ gonna be บอมดอก ไม่ทันอ่ะเวลาไม่ทัน ready. เวลาไม่ทัน Invested. A 1v1 to see who ก็ต้อ can งยิง take ว่ะ this now to map point. ไม่ทันมัน CGRS. วิ่งหนีเขารอดวิ่งหนีรอดแล้วเนี่ย ไม่เชิง Stand in. He knows he needs to rush this down. He needs to play for the kill. There's not enough time to go for the plan. He's swinging around the corner. เอ้ย With a short เฮีย ไม่ยอมวิ่งไงไม่ยอมวิ่งไง ไอ้เหี้ย มากสัตว์ ไอ้กล้ามันซิงจัด มึงโดนโคนด่าแน่ช็อตนี้ เมื่อกี้กล้าด่าเหมือนกันกล้าบอกมาดิสัตว์ ดูตำแหน่งการเล็งนี่แม่งเกมเซนส์โคตรๆเลย ไอ้เหี้ย W Gaming เหมือนน้องพี ไม่ทำได้ น้องพีเคยบอกว่าถ้าหันข้างอะมันจะเห็นพร้อมกันใช่ไหมกล้าแม่งเดินเอาปืนทิ่มเข้าไปเลย ทีมเข้าไปเลยอะ เชี่ยแบบ เดือด ไอ้สองแม่งก้ม มันพลาดพลาดเองตอนนี้มันพลาดเองถ้ามันวิ่งไปเลยอะรอดแบบชนะ It's แล้ว not over yet, though. เหมือน เฮีย ไอ้กล้ามันไม่ผิดข้างด้วยนะแม่งเอา กล้า ปืน แม่ง จิ้ โด ม น เลย Four-man ติด rush ดาบปลาย taking ปืน aim เฮ้ยเดี๋ยว main ไม่ point. ใช่ อดีตกล้าหลังแล้ววะ There's on the side of เดจาวูปะเนี่ย Playing quite กล้ามันกลายร่างไปแล้วอ่ะ PRX กลายเป็นแบบว่ามอนสเตอร์กด W อ่ะ ไอ้เหี้ยซึมซับ Has been flushed ไอ้ out เหี้ยอันนี้มันมาไอ้เหี้ยภาพเดจาวูเลย แต่รอบนี้ไมฟิกไม่อยู่ไอ้สัส Some answering spam. ไอ้พี่ใครจะอยู่อะแม่งโดนรัวๆตรงนั้นที่ผ่าน เฮ้ยเอา ไม่อยู่กันเต็มเลย Spike gonna be planted within the cove, back over onto the side. เฮ้ยเอา ไหน แล้วจบแล้ว Finesse and some- ไอ้เหี้ยพีกออกไปเจอเบคออฟไอซ์แต่ But he just falls down. เอ้ย Let's go. To take it. ที่ชนะได้เพราะกล้าเลยเนี่ย ไม่ต้องบอกว่าชนะแล้วไอ้สมมันมั่นใจเกินที่มันวิ่งหนี มันเอาช็อตตี้ดักเว้ยแล้วมัน กล้าก็เอาได้เพราะว่ายิงไม่พลาด โอ้ยเหี้ยผมว่าแฟนทีมนั้นแม่งต้องโทษคนนั้นแน่เลยว่ะสงสารเขาเลย เฮ้ยเพลง แค่นึกว่าแบบว่า แม่งโทษตัวเองอยู่ตอนนี้หนัก ตอนนี้โทษตัวเองเดี๋ยวกลับบ้านไปอ่านคอมเมนต์ไอ้เหี้ยโดนคนโท เชี่ย ษ เหลื เต็ อ ม ห เล นึ่ ย งเชี่ยตึงมาก ขนลุกเลย วันนี้ไอ้กล้าเอาให้เลย ไอ้กล้ามเล่นฉลาดมากเลยเว้ยถ้าเกิด กล้แม่งเดือด มันพีข้างๆอาจจะโดนช็อตตี้ยิงตายไปเลยแม่งเอาปืนจุ่มไปเลย ตี
ยัง ไอ้ ไม่ เหี้ย รอด เขายิงก่อน ช็อตตี้เขาก็ฟลิกกลับมาไม่ทันด้วยนะ เล่อย่างเลยแม่งเป็นสโมกของไอฮาร์บอร์ด ใช่มันกันมันกัน มัน กระ กั สุ น น ดาเมจด้วยแต่ช็อตตี้ยิงเข้าไอ้เหี้ยสโมกนัดหนึ่งนะบอกเลย เมื่อกี้ไม่แน่ใจต้องย้อนดูว่าไอ้นัดแรกที่ฟลิกกลับมาตกใจไปโดนลูกแก้วตัวเองด้วยหรือเปล่านี่แหละถ้าโดนนี่แม่งฮาสัตว์เลย เชื่อแต่จังหวะกดดันแม่งแต่ทำได้แม่งปลดล็อกซะละ จริง เมื่อกี้เวลาตอนยิงกันนี่คือมันน่าจะเข้าเลข1 วิไปแล้วนะ วิดีโอ ใช่วิดีโอเลย คือกล้าแม่งเอาทุกโอกาสอ่ะกล้าซื้อทุกโอกาสอ่ะโคตรเท่เลยว่ะ แต่ฟูคอนโทรนี่แม่งไอ้เหี้ยโดนคู่นะทำมี เชื่อจริงผมเพิ่งเห็นไอ้ช็อตที่ยิงอาร์ดิตอนลอย โอ้โหช็อตนี้ ใครจะคิดว่าไม่จะเอาสไนมานั่งอยู่ในสัตว์ ที่กูเป็นส้มนี่กูตกใจอ่ะกูกรี๊ดเลย มือสั่น หรือว่าเสียสติจากช็อตตะกี้วะ ไอ้เหี้ย เสียสติจากช็อตสไนใกล้มันก็เลยแบบ โดน ผลไม่ทัน โดนสไนไม่ว่าแม่งโดนเข้าหัว ไอ้ ด้วย ไอ้ช็อต แล้วเสียง เท มั เล นดังเวลาโดนอ่ะ ไอ้แก๊งเทเลทับบี้นี่มึงเดินมา4 คนนะเหี้ย แม่ง ก็ไปตกใจ ไอ้ช็อตข้างหลังยืนเป็นแบบเมคออฟไอ โอ้ เลยอะแบบจ้า โคตร เอ มัน ตัวเองพีคมาทำไมแล้วไม่ซ้อนลายกันด้วยนะโคตรดีเลย ซอมแม่งเซ็งสัตว์ เอาสัตว์ นี่สงสารเลย แต่บอกเลย นี่น่าจะโดนเบมอะโดน โม แช เมน ท ตัม เลย มันมาอยู่อะความมั่นใจ เพื่อนแม่งไม่เบมหรอกพวกในแข่งอะแม่งไม่เบมกันเองหรอก พวกในในเน็ตอะเบมแน่ แต่ว่า เขาบอกว่าอันนี้ลูกรักแฟนคลับอยู่สมอาจจะโดนน้อย ช็อตไอ้ก้านี่น่าไป เสียง ทำแอ นะครับ นิเมชั่น มีเพลง ได้หลายช็อตแล้วนะ พี่จู ช็อตเอา คุณ ให้ สำหรับ100 ซุปนะครับขอบคุณครับ น้องคิวมาคุณสำหรับ5 กล่องด้วยครับขอบคุณครับผม ผมว่า กรี๊ดออกมา แม่งคือพีเอ็กลั่นทุกคนเลยนะ ถ้าช็อตนั้นดาไวอีกช็อตเจสันไหลอีกโอ้โหช็อตดาไวเก็บ4อย่างเงี้ย เอาให้ วันนี้ผมว่า เอาให้ PRX บาลานซ์ดีมากเลยอะ แต่วันนี้ไมฟิกเหมือนจะไม่ได้เล่นนะ เหมือนจะวันมง หัวบวม วันหัวบวม วันแรกๆนี่กล้ารับไปแล้วไง ตัวโดน วันนี้แกตัวโดนคือไมฟิกแทน อยู่ที่ไหนกูก็โดน ใช้สาวคุณอีก5 กล่อง มัน นะครับ กด ข ล็ อ อบ ก คุณ แล้วไง มาก เมื่อวาน นะครับผม ผมว่าก้าวน่าจะกดดันน้อย งานเข้ารัวแมตช์แรกดูไม่นานเลย ไม่เป็นไรเราย้อนหลังให้ดูนะ ระหว่างรอเนี่ยไปกอดูก็ได้ท็อปจัด PX 20ครับ เกโคไอ้ก้ามาขี่ค เอ้ย อ แต่เราจะไม่ได้ดูเก็กโคด่านบายนะ เนี่ยต้องดูด่านนี้อ่ะ บายด่าน3เนี่ย ด่านนี้ก็มี ไม่ เกโค ด่านเพร์ลเนี่ยแหละเกโคพี่ เออ ไอ้ก้าเล่น ไอ้โลตุสเนี่ย ไอ้เพอร์หรือโรตุ เอ้ย สนะ โลตัส โรตัสเพิ่งเล่นไปไม่ใช่เหรอ เดี๋ยวมึงเพร์ลเพิ่งเล่นนะ เมื่อกี้เพร์ล หลอน หลอนด้าน งงว่ะเอ้ยดูช่องเดียวกันปะเนี่ย CGRS The Ghost โกดว่ะ กิกาแชทสุด กีกาแชทโกดอะผมบอกเลยอันนี้ พรุ่งนี้เราแต่งหน้าธีมอะไรดี ไดโนเสาร์ป่ะล่ะพี่เพชร ฮะ เปเปอร์เล็กไง พรุ่งนี้แต่งทำอะไรนะพรุ่งนี้ไม่มีแข่ง ไม่วันชิงอ่ะ วันเสาร์อาทิตย์ เสาร์ วันเสาร์ อาทิตย์ พรุ่งนี้วันอะไร ก็เลยงงพี่เบสให้แต่งหน้าทำไมพรุ่งนี้ เอาวันนี้มีประชุมนี่หว่า คิด เ อยู่ว่าทำอะไร สัตว์หลงวัน พี่เบสสาย2 รอบแล้วนะพี่ระวังโดน เฮ้ยแล้วสายกับอะไรแม่งไปเอนหลังโซฟาแล้วลืมดูเวลาโคตรแย่ โซฟาที่พี่เบสประกอบเหรอ ประกอบด้วยตัวเองเหรอ ใช่ อ๋อตีเกโค พี่เบสนี่ของจริง เย็บ พี่เบส หนัง พี่เบส รื่อยๆ แต่งเป็นวิงแมนนะแล้วก็เดินดุก วิงแมนเฮีย วิงแมนนะ แล้วก็ให้น้องพีอุ้ม เอฟ ไง เป็น ให้ ดิ น้ ซ องพี ซี่ อุ้มไป เอ้ยเต้เป็นดิซซี่น้องพีเป็น ได้เดี๋ยวให้น้อง เดี๋ยวผมเป็นในน้ำมันเหนือกที่อยู่บนพื้นอ่ะ พี่เต้เป็นเดซี่แล้วผมจะโยนขึ้นไปเมื่อไหร่โยนถึงนะพี่ โอ้บุรีเกินหรือเปล่า โอ้ ไม่ผมไม่มีแรงไงพี่ชายผมไม่มีแรงโยน ต้องเป็นในนั่นไออันติอ่ะไอจ อ๋อ มูกไอฉ ไอ้ ลาม พุ่งเหรอ ให้กดจะไปก็ค่อยๆกิ้งไป ให้กลายเป็นเนี่ยพี่อันติเดี๋ยวผมเป็นใน แล้วเวลา น้ำมันเหนือก กล้าใช้สกิลใครคนนั้นต้องลุกขึ้นเต้นนะ หืมด้วยเหรอ กูบอกเลยนะ ใครเป็นเอดิซี่นะกูบอกเต้นทั้งวัน หยิบให้หน่อยดิ เข้านานแป๊บ เดี๋ยวบูเปียลาวาเปียลาวาไส้นั่นน่ะไข่เค็มนี่อร่อยเหมือนกันแต่มันหวาน ใช่ทอดเนื้อหวานเนี่ย เฮ้ยชื่อถูกแล้ว
odds again against NRG today. Absolutely stellar performances across the board. But I do want to get some clarification because I've been hearing that, you know, like the comms have been like change and interchange with people, and CGRS has also been calling a bit as well. But it seems like he's just been an emotional leader for this team. How has it been inside of the camp? It's the same system we've always used. Everyone calls. I try to make sure that all 5 of them are leaders in their own right. CGRS has a lot of experience for all different titles, right? So he's here as an older player, as the older brother, trying to make sure that everyone's หมดลูกแกล้ง everyone is จะแกล้งเลยทั้งทัวร์ Oh, I mean, you can see it. He's popping off with the team. He's wearing it on his sleeve. It's been absolutely immaculate. รอบนี้ไม่ทุบโต๊ะ You're ทุบ one step closer, baby. ทุบเว You're ที one มั่ง step closer. We'll see you in a little bit. Go talk to the team. Back to you guys. Don't curse it, Golden Boy. Don't curse it. But CGRS, of course, coming in as a sub, fragging, clutching, playing like 4 different agents, doing everything he can. This is the thing that we spoke about a little bit, Mel and Kakuka. ถ้าเข้ารอบแบบคุณเชียร์แบบเปิดกล้องปะ You know, เราจะเฮด้วยกัน 5 IGLs is better than 1. I don't even know what to say to that. It's kind of crazy, and I'm just looking, and CGRS especially, he keeps defying these expectations and keeps surprising. We saw the Killjoy pick, we were talking about it, we were like, this is interesting. Okay, Alex let's see Dex. how this goes. Gecko 1 Shrek. Okay, let's see what happens. And ที่มีแต่คนแบบว่า MVP ไง lineups, he has incredible lurk timing. He's ครับพี่ putting on rounds. พูดถึงใช่ไหม Work is that they พูด need ถึ in ง order to get back into these rounds. CGIS Impact ไง Impact Impact เยอะ แม่งต่างคนต่างฟูลคอนโทรลเมื่อกี้ First time for him, but actually, แต่กลางโคตร PRX เดือด managing to bring this back, to take it วัน home. นี้ลั่น The เรื่อง pick ราว from NRG that looks so MVP ทีม วันไหนที่มันมีคนลั่น MVP แม่งต้องมี ด้วย แม่งต้องมีตัวโดนด้วย อย่างวันที่น้องจริงนะ ดาไวแม่งโคตรลั่นเลยนะเมื่อวาน แต่ขึ้นอยู่กับตำแหน่งด้วยบางที แต่มันยิงสูสีกันเลยนะดูดินะ ใช่เว้ย ขึ้นอยู่กับเอเจนต์ วันนี้ยังไม่มีใครเสมอ ไมฟีกเป็นตัวโดนวันนี้ คิวจอยพี่เบสเทรนมาดีครับ เสมอแบบเมื่อวานเลยไอ้วันซืนไอ้เดอร์เก้แต่วันนี้เดอร์เก้ไม่ค่อยเอาทรงเท่าไหร่โดนอีจีนวดแรก เสมอ in VTC Them for capital. ๆไอ้ครั้งอะไรครั้ง ครั้งเมื่อวานเสมออยู่สลับฝั่งไปเงียบกิ๊บ ไอ้ครั้งพอโดนยิงสไนปุ๊บแม่งเหมือนโดนแก้ทางได้แล้วมั้งก็เลยแบบเล่นไม่ค่อยออก we're going to see the POV now. ถึงเมื่อวาน ผมก็บอกว่าไอ้ก้าช็อตที่คัดอะคือ 0.06 As วิ I was saying, this is a play that Forsaken was doing time and time again, fighting for แม่ง that เป็น Yeah, ช็อตแบบว่า เอาเวลาก่อนจบหลัง It wasn't ใช่พี่ that pressure was คือตัดเลยถ้าเอาไม่ได้ตอนนั้น I คือ would แพ้ say เลย 90% of the times there. 0.06 วิอ่ะ decides to แล้วคือ fight against the โอ้ time my and god time เพ again, ราะ so ว่า it's กลับ a ไปวางไม่ทันแล้วไอ้ 50-50. It's ทรง the มัน jet, ก็ so แบ if บ he gets the shot on มั่น you, ใจแบบที่พี่บอก it is what นะ it is. Yeah, well, ใช่ let's talk มั่น about ใจ map ไปหน่อย 2 because that was ยิงเยอะ actually นี่แหละ NRG's ข้อเสียของการยิงเยอะ you guys did. ดีนะก้ามันนอนเยอะ Expected to come up today? Yeah, I did. เฮ้ยเพลง มาไอ้ก้าโลตาขี่หลังขึ้นมาเลยน้อง เก็กโก้ อยากเห็นก้ามเล่นตัวอะไร เกโกะ ผ พี่ มอยากเห็นกล้าเล่นดูเอลลิส อยากอยากเห็นก้าจับเจ็ต อุ้ยผม อยากเห็น ล่ โอ้ ได้ แล้วช่วงนี้ ไม่ใช่ น้อง อยาก น้อง ไม่ใช่ แบบ อยากดู แรงเยอะด้วยนะหุ่นดีด้วย หืมหมายถึงอะไรเรา โอ้โห อะไรวะ ไม่ไงเล่นเจ็ตไงมันแบบสะบัดข้อมือไงมันต้องใช้ข้อมือเยอะ ใช่ใช้ข้อมือทุบโต๊ะไปแล้วรอบนึง ไอ้ก้าหยิบเกโก้มาแล้วเมื่อกี้เห็นแบบ เอ้ยน้อง For พี this one, he เดี๋ยวพอมันกลับมาเราแซวว่ามันทุบโต๊ะไม่กลัวลุงข้างห้อง กลัวลุงอเล็กขึ้นมาเบิร์ดกระโหลกอะ เฮ้ยเลือกแล้วนะ เฮ้ย สปอย เก็กโก้อยู่ข้างหลัง เทียบข้างหลังเลย แต่ยืนเป็นน้องพี่เลยตรงนั้น ไอ้เหี้ยเสื้อเขียวมาเชียว กล้ายืนกลืนย่างมา มาเลยขึ้นหลังมาเลยครับ It's always going to be NRG, but I want to get your thoughts real fast on what it's Appreciate. like to get these quick turnaround times on these games. You guys have been really through the ringer in this lower bracket one. อ๋อพี่หนวดด้านขวาเนี่ยนะ พี่เชษ เชษ พี่เชนดูด้านขวา คนอินเดียเหรอเขาเป็นคนอินเดียเหรอ I'm kind of used to doing it at this point because we've been in หรือเชื้อชาติ ชื่อเหมือนงูกายพี่เชษ for me and been like my good analysts and stuff. It's been pretty ชื่อเหมือนงูไก่ด้วยว่ะ that it's ผมดูสิผมดูประวัติดิผมอยากรู้ว่า but พี่เชษ if we get through this day, we'll have a great. I know everyone appreciates your hard ไม่ต้องพี่กลับไปย้อมผมเขียวไหมใส่เสื้อแบบเกโกะ keep
the boys' mental ตัด because ผ that ม was a สั้น tough ด้วยนะ loss on map 1. Want to know what's going on for map 2. I mean, again, I feel like we lost some more of our mistakes and less of their like. Kind of gave us some rounds and we just threw it. So พี่เบสไว้หนวดอย่างนี้เลยไหมผมว่าเท่นะ คนซ้ายหรือคนขวา คนขวาเลย โอ้ถ้าคน พี่เอฟ ซ้ายกูต้องโกน ตอนแรกพี่บอกพี่จะมาแถวบ้านไม่ใช่เหรอ ใช่มันไอคู่แรกมัน BO3 มันดันมีเกม3ไง อ๋อ ก็เลยกะจะออกสักบ่าย3วันนี้แม่งไม่ทันเลย แล้วเดี๋ยวประชุมในรถด้วย วิเช่เขาอเมริกาแท้ด้วยวะพี่ There is. There. เอาวะเก็กโกะ ไอเติมสโมก ไอ้เหี้ยไอ้หมวกโอดินอีกวะเนี่ย แน่นอนเดี๋ยวไอหมวกโอดิน ด่านนี้ชอบเมตา2 สโมก ทำไมด่านนี้มันถึงมีเลสตลอดเลยวะด่านมันเหมาะสำหรับเลสอ่ะ มันคุมแบบว่าดันไปเล่นพื้นที่ง่ายกว่าว่าพี่แบบหน้า A อะตรง A แบบชิด ไซส์ A กันได้แล้วก็ไซส์ C แม่งแคบเลยเล่นเลนนี่น่าจะมัน ระเบิดปลาดักนี้โอ้โห แม่งแคบทุกไซส์เลยเลน ถ้าเป็นเลสกับเจนนี่มันเลย For NRG, paper thin and Achilles. 2-0 ว่ะ 2-0 If they want to stay in this tournament. ชวนน้องจี ไม่มั่นใจเลย จริงๆผมไม่สน เดอร์เก้นี่รับจ็อบเยอะนะเป็นทั้งพิธีกรนักพากย์ลงแข่งอีก เป็นตากล้องด้วยเมื่อกี้เห็นแบบ เออ แข่งเสร็จไม่กลับทับจอบต่อ ชนมือ เจสันชนหมัด My Freak แต่กล้องก็ไม่ค่อยจับกล้อง My Freak นะ มึงลองนึกภาพ เมื่อวาน เลย นี่ ถ้า ก็ แบ ต้อบ งถึงก็ต้องเทคพอไปบอกว่า เอ้ย ถ่ายผมหน่อยครับ เทคพอร์ตเลย มาพี่แบบเทคแล้วแบบว่าเมื่อกี้พอดีแบบว่าโค้ดบอกมาว่าไม่ค่อยจับผมเลยเพราะอะไรครับพี่คาเมล่าแมนเพราะอะไรครับพี่ คือผมยิงนะแต่จับซิกเกเลตนะผมงง มึงลองนึกภาพ อะไร ถ้า พี่อะไรกันเฮ้ย ถ้าเกมแม่งแบบโอเวอร์ไทม์สัก20สตาร์ฟยืนแบบว่ายาวๆเลย เมื่อยสัตว์ sort of curveball that they're talking about to throw here. เฮ้ยเอาเลย Expecting some เอาว่ะ contact out of C. อะไร is NRG. ยังซ้อม Instead, everybody just ไอเติมสโมก holding pat for PRX. โอ้โหดูพี่ดูปืนฝั่งบุกเดี๋ยวแม่งพร้อมลูด Over on the A side with the trips on opposite เป็นซี่ sides สาม of ก็ the บอก A side itself. It's gonna be ดาบ a 2 setup. คมด้วยเฟนซี่อ่ะ โอ้ ยิง มัน ที จะ เดี เป็ ย น ว ลู ไม่ ด ตาย A แน่เลย With those ปืน though, ดูจากปืนเนี่ย not going to be able to slow them up too แต่ much. ว่ามันจะ A เข้า B ว่ะพวกนักแข่งมันชอบ A เข้า B ไม่เป็นไร On the side of PRX. เปลี่ยนใจ Curious ไม่น่ายิงประตูวะ เอาไว้หมวกมันอยู่ A ด้วย for PRX หมวก when NRG if NRG comes through onto A. ทำไมทำ Toxic screen จะรอกันเปื่อยเลยอะ pings coming พฤ out. ติกรรมเอาม่านแบบขึ้นลงอย่างนี้ ขอแล้วเอจะทำบอกเอ Forsaken just needs to kind จะ of ทัน hold ไหม the เนี่ย line here. เอา Play his เดี๋ยว life. รีเทคเหรอ สลึงไม่ขาดด้วยบอกเลย Get the rest of PRX สไตล์ in. เฟนัติก ฟรีเนี่ยได้ใส่มารอยิงมั้ยเนี่ย PRX. And then towards the back of the side spike. Still not being brought in. ไป B quite อี just กแล้ว yet, กู though. ว่าอะไรพี่ We pulled the มึง rotation. บ้า การร แล้ว ออยู่ เนี่ย รอรักษา Players waiting here. โอ้ยสุดยอด As the โย dizzy ก เอา ไป กลับ ต่อ เอ ไล่กลับไอ้สัตว์ ไปไหนกันเนี่ย ตรงนี้มีเส้นเอ้ย Line freak. ครึ่งขา Center sight. Wait. Sees โอ้ one. โห Victor แม่งลูด swings โอ้ it. โหได้2 Takes him down for second. Line freak Ow. now going to be gone. Artist as well. Hovering back over พี่ towards ดู Rebel. เฟนซี่มันลูดเดอย่างเที่ย The Tink โกงปืนเหรอ going to fall. Runs out of bullet. Still manages to break line of sight. And now CGRS. เอ้ากล้ามันยิงเข็นแคชชี่ตายตรงไหนวะ Trying to get an extra little charge towards that thrash, but Energy will be taking a third pistol round win here in the series. Yeah, continuing เอาไปก่อน to 1 be ตัว flawless on these pistols so far here in this series. Just really good mid-rounding from NRG. This is the NRG that you kind of expect to see, where they're kind of toying with you, where they feel that they're giving up this space a little bit too easy onto A. ไม่รู้ Let's shift over to B. Maybe ไม่รู้จะ maybe we could have pulled the บอกนิ rotation. ยาม They ช็อต shift นี้ over ว่า to อะไร B. See that there's quite a few players there. Okay. เฮ้ยคอมโบมา Then there's still at least a couple over there. Let's take the space we've been given. We've แต่เขา confirmed เข้า that ซี that ไว space แน่ is เลยเราเข้า A ไวเลย and we can get in ไปแล้ว PRX ซีบอก now. กูไปแล้ว Push รี aggressively เทคเอา onto รีเทคเอา the rocks. แผนเอ็มสติก Swarming over towards the C site. Nothing ไม่ noted. ต้อง but รีบ yeah, ไปตาย pretty much เอาปืน nobody เราหน้า within เดี๋ยว audio เราไป range let's of go this one either, so quick rotate. Can't come through, but they're very much sussing out that the C site is going to be โอ้โห occupied by this point. แม่งเขาก็แอดเหรียญให้ไม่ใช่เหรอไม่อัพปืนเหรอ For Jing. แอดเหรียญ
ใช่เหรอเขาแอดให้ด้วยเหรอ เซิร์ฟแข่งกับพี่ตันไม่เหรอตันเหรียญตันมีทุกสกิน เอ็นชิปเหรอ โอ้ย สวยก้า โอ้ถ้ายิงตายได้อีกตัวมีลุ้นเลย โอ้เสียของซะเยอะเลย ลงจริง โอ้โห ทามิ่ง โอ้ยตัวคม ไม่ทันอีกรอบนึง ช่วยตัดไปเยอะมากเลยดิ ประตูเจ้าปัญหานี่แม่ง ไปเจอ โอ้โห เอาอีก โอ้ไม่เป็นไรได้เยอะได้เยอะได้เยอะ มีอันตีแล้วมีอันตีขางอะไร ดูหน้าวิกเตอร์ หมุนอะไรอ่ะ ใช่เหรอ แล้วกัน ไม่หมุนนะ หมุนผมหมุน ไม่หมุน ใครเมื่อกี้รีเฟรชไปแบบใครพิมพ์ถามถูกแล้วใช่ไหม Going to go ahead and purchase up those rifles in this round. So able to bank up enough of an economy here is NRG. Forsaken swapping sides and he's got an โอ้ Otis. ดีจริงๆมาสำหรับฟอร์สายเกน This is what I love to see. The seaside ไม่ซื้อเกาะเล็กด้วยนะ from กูโอ Forsaken ดินเจอได้ locking this down. But again, this extra utility เฮ้ย for NRG. หมอแผนวิวเล็กคือให้เจสันกัน BSC ไว้ที่เหลือแม่งเล่น Just เอ gonna ง go ahead and rotate around the backside of the site here. ใช้สคุ้มเลยไซเฟอร์เชี่ยดู Ready for it. เหี้ยสองสลึงเนี่ย เยี่ยแถบแม่งวายเป็นกรอบรูปเลย The Trailblazer ไม่เคี่ยวเลยว่ะ clear out some of these trap สาย lines ยิงอะไร set up. ยิงเคลียร์แท็บอะ Certain where he's น่าจะใช้ดีเสียงแถบมั้ง just waiting this out. Some TP's over into the corner. วิกเตอร์ One for his troubles. A little bit of extra damage Yo, on the di man crash man di as ba? well. Pulls back. ไอ้สัตว์เจสันเอาไปถามพี่ Forsaken รีโหลดแป๊บเจสันบอกไปกูมาแล้วเอาไปสี่ น็อตหลุดอีกแล้ว เอส เอส ไอ้เหี้ยเสียเพื่อนไป2 คนเราเอง โดนเนิร์ฟเหี้ยราคาขึ้นเลย อะไร เฮ้ยอย่า เล็กเล็กกุมขมับเลยชิพวกเชี่ย ไม่ เล่นอะไร ขึ้นหรอกพี่คนเล่นน้อย เหี้ยอะไรไม่ได้ไม่โดนด่าแน่ คนมันเล่นน้อยพี่ ได้หนึ่ง แต่ปกติ เหี้ย จะ ใส่ โดนด่าตอนจบเกมมันน่าปืนมัน โดน ลา ด่าก ตลอด เต้ลากเอเลสเลยว่ะ อาจจะไปโดนด่าตอนให้สัมภาษณ์ที่มันเล่นปืนที่อะไรไม่รู้ครับไอ้สัตว์เนี่ย โอ้ยเจสันวันนี้ลงดีแล้ว ว่าน้องหน้าตึงจัด He reads it perfectly. ปืนแม่งมัน He ดี just ว่ะ plays เห็น back. แล้ว He อยาก just เล่นเลย waits. He lets them use all that utility to clear out his utility of his own, and just unbelievable. ไอเติมสโมองอีกแล้วเต้ Crash's hero rifle เชี่ยตรงนี้นี่แม่งประจำเลย เติมจนระฆังเซ็งไอ้สัตว์ ฆังบอกกูไม่เล่น to CGRS does get him a lockdown. Vanessa has already taken เรา enough มองไปที่ space to 2-2 เลยตอนนี้ potentially get a very nice setup to flush out เจ that สัน A มา side. แล้วเก็บสมบัติย้าย ตัว สอง โบ ตัว แบง มาแล้ว มัน เจสัน แล้ว รู้ เล ว่าย หนีกูหรอเจสันหนีกูหรอไอ้แกจี้เซ็กสุดอะ หนีกูหรอเจสันตามสุด Okay, we'll see how high that goes. โอ้ดินว่า what the fuck Still advancing forward though. โอ้ทามิ่ง Is recovered. โอ้เจอเยอะซะดิ Puts it to good use. Finds mine free. ระเบิดสวย Spike now getting planted. สวย Coming through. อุ้ยลงแรง Right at Victor's อุ้ยเหลือเท่าไหร่อ่ะเหลือ5เหลือ just fast enough. 12 พี่ Void getting taken หมา out. กัดเฮ้ย Eliminated. And they're starting to turn Oi. this one on its head. Forsaken going โอ้ to มุม follow the eye as well. Take it out. ไอ้เอาดิ เป็นเปล่าใช้เป็นเปล่า Is in the hands of Som. He says, "Yep, I could use this as well." Artist just playing contact off the turret. Makes his presence known. Nanoทุกอ Swarm ย่างที่ not อยาก cleared กิน out. And with no money, ต้องเซฟเหรอ PRX just going to have to drift away. You would expect. เซฟบูลด็อกเหรอ Perhaps just waiting to see if he can get anybody on the exit, but มุมนี้มัน not ไม่เห็น going อะ to ไร be coming towards him, at least not yet. No, the back off. They'll move back over towards the attacking side. CGRS will go his ผม separate เมื่อกี้ way. แม่งโดนระเบิดไม่ตายเฉย Maybe วิกเตอ NRG ร์ not allowing for the tie up to come ถ้า through. ตาย 3 to ถ้าตาย 1. มันจะจังหวะนี้เจสันโดดลงมาอาจจะไม่เจอ Best สม I ตรง can นั้นไง gather here for ก็เลย เซฟ กัน บุ กี่ดาเมจ ถ้าปลาไวกว่านี้นิดนึงนะ down A 30 towards the orb, เออ and then Mà I mới think đồn. they expected a rotate. I think they kind of จำได้ overthought ว่าผมโดนกัด this บ่อย hit from NRG. Instead, NRG just continues to push base and kind of catches mind อ๋อเหรอ เสียงเศร้าจัง a little bit off guard. เนี่ยพอสอยู่บอกว่าเฮ้ยเดี๋ยวมึงซื้อโอดิน3 คนเลยรอบเนี้ย
เฮีย ฟังนะ อะไร ร้าน ข้อ แรก มูลวะ ร้านแรกถ้าไม่ได้ไปเราไปร้านที่สองค่ะ ไม่คุยเรื่องเกมแล้วนี่นัดกินข้าวไง จับรั ถ้าว ๆ เพิ่งโกนหนวดมาแล้วหนวดเพิ่งขึ้นแบบนิดนึงอะดิมุมเมื่อกี้กล้ามีหนวดแล้วเหรอวะน้องพี่ ไม่มีพี่มันเอาไอ้ขนหน้าแข้งมาแปะ ดึงมาจังหวะพอเลยก็ดึงเอามาแปะ เอาไปไม่น่ามีนะอายุขนาดอายุยังน้อยอยู่ เฮ้ย เจสันไม่ซื้อโอดินแล้ว เดี๋ยวไปเอาที่อาร์ดิสเอา Your old Thefto Seekers are at the ready. Slightly weaker buy here for the side of Mind Freak, who's going to be carrying a stinger alongside the Bulldog from CGRS. Triple presence just outside the mound here. อาดีจะมายิงมุมนี้ CGRS just going for the jiggle peaks. อุ้ย อุ้ย เชื่อมันคมมาก Just one taps him with that Guardian. Absolutely monstrous. Yeah, Sight wow. completely open. And Cypher set up as well. ใช้เป็นเปล่าเอามาเล่นอ่ะ นี่ทามมิ่ง Nothing to delay. Ui. Victor just jumping forward. Showstopper out, gets the catch. Forsaken cannot exit fast enough, and this is a fantastic adjustment here from NRG. Off the back of just that one เหี้ย time. มันมาจากไหนนะ Very perfect read, and now just 3 players left. Divide can upgrade to the Bulldog. Do they try Luân to gã play thứ this one lặng out à? versus Lú à? 5? They know that lockdown is also going to be available, so it seems like they just want to try to hold these weapons as much as possible. แต่ไม่ไหวไง Lingering จริงไม่ไหว on กับ the วัยรุ่น outskirts here will get taken down. Force Jing to buy some armor, but they cannot get that elimination. Now Bulldog can be upgraded. Yeah, it's still Okay. just a really เปลี่ยนปืน good แล้วกัน reaction again เก็บ from ต่อ NRG. ก็ You ยัง just มีของ find ยัง that มี opening pick, and then you just kind of punish the space that PRX likely has given up. If they're going to get that aggressive early, there's likely not too much behind it. ใช่เหรอ 5,000 แตก Just get in there. That gives ไม่ finesse จริง ability to ไม่ roam จริง the map. ไง Yeah, he dies. 4,600 It's good awareness by PRX, but still kind of confirms the retreat, and that you're likely to do some damage in there. And of course, the money looks like he's going to be a little bit awkward. Yeah, a Bulldog for Forsaken didn't have quite enough to get a 5th rifle in there. And again, Artist still sitting on this lockdown. So you still น่าที่ไม่มีอันตีอะ have ดิ an incredibly powerful ult in the pocket because NRG just hasn't needed to use it. Yeah, and whether it was a kill or that death that he just suffered, Finesse เฮ้ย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  has that pit at the ready, so if they can get early control of the site. มุมนี้นี่ยิงเพลินๆเลย Just look to completely lock PRX out of it. Tap on the door. It's a bit of a bait here. So he can seeing if he can spot anybody over towards Rubbles. Shots do ring out. Screen goes down. CGRS มันติดกล้องตรงนี้เหรอ past อ๋อ the ต้องเปิด mound ประ to ตู get อ่ะ himself into a really aggressive position, it would seem. Just holding back. ติด Wary ได้ that ยั they งไง might shift their attention from the A site over มาติด towards ต C. อนไหนวะ Now you've got Jing rotating in here. They're still expecting this A hit, and with that camera there to confirm, NRG still has time to โห pull ได้ back. ข่าวแบบ They don't have แน่น to เฮ้ย fully invest Nhìn thẳng lũ themselves là. in this just yet. Finesse. ๆ นี่ก็ยิงไปเรื่อย Towards that door. Trailblazer in there. Gonna be Smoke dealt comes with. Yeah. เราไอ้ตีเช็คแล้ว Seeing what he can find. Shot sprayed in, reopen on the door, Forsaken. Not really wanting to stay in this position. Gets that full flash, has to back away. Another follow-up flash. Nice. Comes in. He swings on the corner, throws out that near ult depth the door, again swinging. He's going to try to stay alive. Nice. Downloading complete, gets it tucked into the corner, finds a Ôi, second one, looks for the mày third, phi tai can't với make it con nữa happen. mà. Artist cleans him up. Now the lockdown going to be invested. สวยจริง Over at the tree, Jing swings out, however, gets the timing on a finesse. Finishes him off, goes to jump across, gets himself into โอ้ย stairs. so close โดนมาก Still needs to exit though. Sam and Artist both tagged up. See how they try to approach Sủi. this one. Boombot to clear close, Ôi, has ngon to be lừa. taken down. An Artist drops to the low ground, sends out a nano, Ôi, trying timing. to delay. Sam over a drop, finds Jing, brings it สวย back ก้า into a 2v2. สวยก้า เออ ยิง CGRS เร็ ว่ะ วขึ้นเยอะเลยว่ะ Cleans it up, the fuse can He come got in, shed. handing off to Divide to try to get those Seekers back online once more. ถอนหายใจแรง PRX จัง will find their second round เรี win. ยวซิกเลต And he has หรือ been เป็นเพราะ so ปิง good อะ on this ปิง map มันน้อย for อะ PRX. แค่จบโทนนี้มีโอกาสได้เป็นตัวจริง Huge นะ clutches ความมั่นใจ เดี๋ยว yesterday for them. Just เต็งเต็ง absolutely comfortable
on Gecko on this map, and I love the way that Jing sticks around here. ดูแจ้งเกิดหลาย Finds a ช็อต big มาก kill. มัน Kinda catch him ยิ่ง off แข่ง guard ยิ่ง as กลับ they're ไปเป็นเด็กว่ะ retreating away from the lockdown, and then ตำ able รว to จ get ยิ่งโหด himself ลงไป out and reset. มันยิ่งแหลมคม Sam able to find a good angle from drop. And now this is a very stacked up PRX team expecting some kind of A hit. They love to stagger this utility here. Plus you have the Thrash behind all this, the showstopper as well in the back pocket for Jing. Flash in, finesse, fully Hey! anticipating that Mindfreak is going to be โอ้ rotating นั่ง over. ดีแล้วนะแต่ It's absolutely ยัน rewarded. คมเกิน Gets that kill. Mindfreak gone nice and early, and Crashies can bring him back to full. โอเมก้าลูน Artist going to be receiving the orbs, trying to get that next lockdown ready. Look at the way PRX is already shifting towards this มัน seaside. มาอีกแล้ว Now ไอ้ you โอ gotta ดิ deal น with his Odin again. อุ้ยโดนแฟดเยอะจังเลย Surely he can't get an ace again. You have to be thinking. Nate to try to cut him off into the back. อยู่ไม่ได้ว่ะ On มุ the มนี้ TP. Cam goes out. He's trying to get that dart across onto Victor. Didn't manage to make the connection in time though. Now the pit is going to be invested from finesse. เฮ้ยน้องจริง เฮ้ ไม่ ย ได้เล่นเลยว่ะ โอ้โหไม่โดน โอ้โห โดนแต่ไม่ตาย ใช่เหรอ โดนใคร Takes วะ him low, but it doesn't find Ôi, the ôi, elimination. ôi, Crashies วิกเตอร์ Victor. วิกเตอร์ Both tagged up. Nano swarm the Thrash now. Ui, Dealt yeah, with on the back Maku. end. Dizzy as well goes through. A nice flash gets that full blind. They look to swing around the side of Mound. โอ้ Using that trailblazer, but they know that he is close. And now he's the last one standing. His full flash to yeah, Crashies yeah, will be yeah, able to set the yeah. kill. Finesse with a 4K in อะ the ไรวะเนี่ย meantime. ส่งของกันโป้งป้างโป้งป้าง Will คือ lock เต้ยังไม่รู้ the เลยครับ fifth ผม round win of the half. Yeah, really good diligence here แต่ from ได้รอยยิ้ม NRG อยู่นะ on the backside of this. Using that utility this time to clear Forsaken, to push him back. Don't give him ไอ้ that คอมโบ comfort. It's the เก็กโก้ส paranoia กายนี่มัน into เชี่ the ยจริง paint shells, Oh. into the snake bite to push him out Oh. of the sight. Don't use it to King clear Bang that out utility จัง โอ้โห this time. Just ลอง make นึก sure ได้ you ดูถ้า have that Odin ต้นเกมไม and ฟิก then ตัด Artist ไวเปอร์ solo ไว้น่า player จะ on the back end. ได้อาจจะได้ยิน Ready for this Gecko utility. It's been something that PRX is doing the last couple times on this map is Devi and CGRS staggering together with their flashes, with these blinds to try to get their kills. น้องจริงยั้งมือไว้ เอ้า Boombot เอ้า goes ไม่ off. มี Jing, I นึก mean, ว่าเพื่อนจะยิงให้บ้างแต่ blinded out. Needs โฟ the กัส damage. อย่างเดียว Does Little have Boombot. the sky nearby. Healing comes through, but again, it's going to be Forsaken all on his lonesome this time with that Marshall in hand, trying to stave offปืน 5 นี่น่ากลัว players from the side of NRG who Mache. are not being แมป ยิง very ไม่เป็นไร ambiguous, very secretive about their intentions. มันจ่ายของกันดี Marshall มากเลย towards ว่ะ A, Trailblazer might have even เฮียอะไร spotted เจ him. สันเจอกัน Up on the high ground, he drops down and just can't quite get those shots to connect. Victor wins it out. Satchel thrown, paint shells. He's on the opposite side. Just looking to try to deny that plan, but it comes through all the same. 5 members strong here on the site. Artist with a little bit of a linger. เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย Over towards Link Whoa. Doors. Jing sends him swinging into the spray, taken down. What Double approach around เฮี the ย finesse. ปู่มันมาจัดเลย Cuts him down to size. Oh, A flawless được round for NRG. ปู่มา Find จัดเลย themselves with a very firm lead, 4 rounds up. And this is the NRG we love to see. Just kind of a little bit of back and forth. Good cover, good clearance. Everybody doing a great job. Finesse once again. Having some phenomenal moments there. These multi-kill rounds from Finesse have Hey, been so good. นี่อ่ะรีเฟซตอนเปิดเพลงพอดี สบาย แต่กล้ากับดาไวนี่ซื้อไม่ค่อยถูกไซส์เลยว่ะ ถ้าถูกไซส์นี่มีภาพอยู่นะ แฟด2แฟด FNS มันอ่านเกมชอบอ่านเกมขาดไอ้หมอเนี่ย บิ๊กเบนอยู่ แต่ยิงไม่ค่อยเอาแต่หลังๆเริ่มยิงเอาละ เปิดเสียงกันเฟิร์นถ้าอายุเท่าไหร่26 27ประมาณเนี้ยน่าจะประมาณ26 27ใช่ Given that the 25 26ประมาณนี้26 27ไม่เกินเนี้ย rather than lay เมื่อไหร่มันจะปิดเพลงอะ 10, Okay, 4, and 2 good for Finesse. It's something about this guy and these 3 spike site maps that just allow him, that just unlock him. Maybe he His had him potential. out, We saw him just crushing Double quite a leg. bit, having so much impact. ใช้ไป2 ครั้งแล้ว Even just yesterday versus TL. Turn on the flash. CGRS and Forsaken taking a very forward position here around B, which has been, for the most part,
very much ignored. เฮ้ย On the opposite side ซื้อ though. ข่าว Oh, just gonna be eliminated into โด the นไป first สอง round. They go. มันคือทามมิ่งอะเด็ NRG just mincing PRX. Forsaken trying to get something done. Swaps weapons, but Sam มันเป็น privy เรื่องข to องไอ้ it. ทามมิ่งเลย Instantly domes them, and it just feels like we're gonna go from one flawless to the next. Energy พัง absolutely unstoppable here on this attack. And they have a minute to go hunting for Mind Freak. Yeah. They have all the time in the world. They don't need มัน a คืออาจ plan. จะต้องลองตัดดูอะ They just need to find him. They want to do this damage. The Timing. economy of PRX is once again in the gutter. So certainly just get what you can out of this. Yep, grab the orbs. Grab every orb you possibly can. Yeah. Take everything off the map, pick it clean. Paranoia, not sure if that actually connected. Oh, it did! เชี่ย โดนเอาเพ ปูเสียทรงเลย โอเวน ติ๊กต็อกโอเวนติ๊กต็อก Mind Freak looking to match. Shells. Just to try to dissuade. Cover going out. Second smoke now used, but how do you even remotely clear this one? Victor spotted. เฮ้ยตัดสวนแล้วอันนี้คุมแล้วพี่ได้ Great, almost good for it. คุมแล้วอันนี้คุมแล้วแต่จะลองต่อก็ได้ Maybe that would put him into a อาจจะลองก็ได้ winnable position here as Crashy is also ตายก็ไม่ at เป็นไร 20 health, but the time is หรือ dwindling. จะถอยถอย Actually, it seems like ใส่ Mind ปู Freak โอ้ just โห gonna ตัด have ซะ to เสีย keep ท up รง มันตาม Still though, the hunt coming in. Som โอ้ไม่เป็นไร pounds him down, does not allow him to carry that weapon forward. A good attempt, but not good enough. The two will remain on the scoreboard, but energies, it continues to grow. อะไรได้มาคุมแล้วนี่มาสดติ๊กต็อกคุมแล้ว Basically, from every angle of the map that PRX is trying to come at. Just read beautifully. Just set up right there at C lobby. Just wait behind the cover and start knocking them down as they start coming out. And one by one, the dominoes fall for PRX, and now it's on to Stingers and Bulldogs. To save enough for another buy into the next round. Finesse here. ขออนุญาตยึดเลยเหรอ Get all the information he can. PRX gonna sneak เกมนี้ต้องมาแล้วinto the back of rubble. careful Drifting back over towards this one. คุณตรงกล้าเยอะมากเลยว่ะ On top. Could catch them สอง off แฟดจะไหว guard. เอาวะ2แฟดอะ Ball raised. อุ้ยเห็น JRS seeing the shoulder. So much pressure here on this Omen now. Mind Freak and a micro off ใช้แฟ that ดไปแล้ว smoke. ด้วย Som throwing the paranoia, but it's not even needed. Finesse again cuts him down in the very same กล้า position. เก็บข้าวของกลับบ้านเลยพอเห็นไวฟิก Major boon for them here in the ไป round. ปูแล้วเยอะชิบ And หาย both times that มุมนั้นไม่มีแฟด PRX ยาก has มากไม่ tried มี to มา sneak ไม่มี Mind Freak into that position behind rubble. It's been read and dealt with by NRG. I mean, they completely have PRX figured out on this map. They have got their tendencies. เฮ้ยแต่เข้า A มีหัวตัดอยู่ Really didn't สาม take กระบอก very long for them either, just given that we saw this just yesterday. Great prep Oh, work. how- Forsaken is unready for that. Absolutely unprepared. Rush onto the corner divide out. Going to be forced away with the paint shells. The plant coming down onto the B site as Energy once again pivot. Device starting to creep up. Stinger in hand. Might be. Oh. Okay. เอ้ายังไม่ตาย โอ้โห Had gotten Victor ไม่โดน there. หัวไงนึกว่าโดนหัว Finish สองนัด off สุด the ท้าย gap. อ่ะเลยเปลี่ยนตัวผมถ้าได้นะ Speed. Grab the Phantom to see if he can get some more done. And now cleared, but some off on that hard right โยนเป็น angle. แฟดเลยชิบหาย Takes him down in energy, get themselves up to 8. The question is, does the bleeding stop at all for Exactly. PRX? That's literally what I'm just thinking, Achilleos. Just, you know, PRX has to turn this around. They have to figure something out here. And you know, they're trying a lot of different looks. They're giving energy a lot of. กำลังงงอะไรวะว่ารีโหลดมาจากไหนวะ ไอ้อะ ลูกพี่ตั๊กไม่ใช่ลูกพี่ติ๊ก เจสันยิงหนีคิวจอยมาหรอ งงปะ what the fuck งงเหมือนกันเนี่ยแม่ก็งงแม่มันก็งงแม่มันไม่รู้พี่ตั๊กยังไม่รู้เลย Knife deeper and deeper with every single round. ให้ตะวันเก็บ Taken เม็ด again, Odin in hand over on the C site. They're starting to push up towards his position. Okay, All they're 5 on. members making their way towards Now. Mound. But now there's a lockdown to try to flush him out. Turret going to be set up. กล้ามาว่ะ Give some early warning in case that flank does come in from behind. Trailblazers set out. Lockdown now invested. Forsaken looks like he wants to stay. He wants to try to shove them out of this. Catch anything before the lockdown does go through. Gets it through the wall. Looks for finesse. Can't get anything more. กล้าสุดเลย Crashes มัน down เป็น the ดิง second ทะลุ line กำแพ again. ง It's อ่ะ going to be the pit coming through.
เฮียแท็กยิงโคตรเดือด the showstopper. โดนหัวนะเสียดายนะถ้าได้ตัวหนึ่งนี่ We'll just have to send this มัน one จะ out ได้แบบ blindly. โดนแบบทะลุอ่ะ No one there to ไม่ตุย receive it. TP now out into PRX's เหี้ยแล้วไง spawn. Som ได้ยินเสีย looking ง to เป็นวาร์ป backstab. รู้แค่ว่าวาร์ป Paranoia out. Mind freak. มุม Caught มัน off เยอะ guard. มากมุม Artist นี้ on the opposite side of the mound finds that kill. เหี้ยแล้วหลังไหลมาด้วยโดนหลั Som ง getting วะ closer and closer ต้อ now. งจริงเช็คไปเนี่ย Gun at the ready. Swing in. Jing. Just does out aim him a little bit there. Safe. Finds the Safe. kill. 3 players can back away, but เอา again, 93 the umpteenth time, this is PRX having to save. And Victor will not allow it. And Divide falling. Looks like Victor will volunteer to go on the hunt. See if he can get anything else. Jing says no. Double Still, damage. an immense amount of damage dealt, and now the best that PRX can hope for is a 9-3 first half. Just clinical stuff here from NRG. Just love watching them maneuver. Just love watching the way they operate. They read the map so incredibly well. They set up this crossfire out of the doors. A little bit of miscoordination from PRX. They throw out the Seekers, but it gets stuck on that door. And that allows NRG to really prepare for that position. All 3 of those doors, maybe a little unlucky, going right in towards Artist and the crossfire that they set up there. So that makes things all that much more easier. And I don't know, Forsaken sitting there holding on to Jing. ตรงนี้แหละ Sends it สวย by มาก one. Some going to be taken down. Victor at 10 HP as well. วิกเตอร์ไม่ตายอีกแล้ว Trying to swing out. เตอร์หลายรอบแล้วแบบเจ็บหลายรอบแล้ว เจ็บ หนัง มา เหนี ก ยว ด้ว ชิ ย บหาย ไม่มีโอกาสให้ได้เล่นต่อ เฮ้ย It all is Mind โอ้ Freak ไมฟิกแบดเดย์สุดๆวันนี้ไมฟิกแบดเดย์มาก holding W, gets himself There's inched all. up into My A, there's and all. Mind Freak just trying That's to on. micro some smokes out there. Ends up falling. Gets finesse. Or Oh, finesse ow, first the pick what? as well. Thinking gets Oh, what? finesse is what I was trying to say there. And this is looking so incredibly good for the side of NRG. A 10-2 half, even with PRX on their attacking side, that just feels nigh impossible to recover from. Yeah, once again, I mean, these lurks from Finesse, time and time again, finding value for NRG. ด้านต่อ He's ไป just ด้าน so เลย smart about it. And Mind Freak บลา บาย ย looking to throw some smoke somewhere. น่าดูไงวะ Not even a little bit ready. Jing gonna try to do what he can. See if he can get anything done. Now he's the last man ดูจ standing. ริงๆอะ Spotted, finds one. Somehow needs to isolate every single one of them. Cannot make it happen. Finesse from start to finish in this half. Absolutely gorgeous play ได้อยู่เรายั to งได้อยู่ get his team 10-2. 16-6 and 2 on the scoreboard at the moment there for the IGL, for the ไม mastermind ฟิ of กแบดเดย์มาก NRG, วันนี้ setting them up for a bind decider map. It's just so brilliant. Every เดี๋ยว time ดูบุกเดี๋ยวดูบุก any piece of util came ถ้า out, ชนะพกก็ Finesse อาจ was จะ there มี to try to ภาพอ sniff ยู่ out exactly what PRX wanted to do. Reading really well. ไอ้บล็อกเขาเอาออกไปครับตอนนี้ยังไม่มีนะออกไปรีเวิร์กใหม่ How NRG are able to bounce back in these situations, and Mel, they just shown us a masterclass. A 10-2 halftime lead after the first map. I actually can't believe it. That is insane. And to top it all off, Finesse is going nuclear right now. He's like 15-6 on top of leading, having amazing reads, knowing exactly when they're rotating off their aggression and knowing when they aren't. He's having phenomenal impact on these lurks as well. He's saving his team, getting 4Ks in his ult. He can literally do it all right now. Yeah, and we can see it now in the repetition ลั่นเกิน round number 7, how they understood everything. Well, not everything, but they had a very clear idea on how PRX wanted to work around the map. We saw, you're talking about FNS, and I think that we saw it at the beginning of every round. Every single time that PRX was trying to be aggressive, trying to create that pressure onto Robo, Finesse knew exactly when and where to stop, when and where to shoot, and actually getting the kill so many times onto Mind Freak in a composition where you're playing with a solo controller, it weakens the possibility of that retake that you want to play for later a lot. So coming into the second one, we know when we were talking also about it when we were watching this game, we know that Lotus it tends to be an attack-sided map, but is it going to be enough? Because NRG just needs 3 rounds to take it to the third map. I agree with you, and I feel like with this raise as well, I think this will help them a lot more on the defense. ตอนนี้เราโดนไป10-2ครับ And I think they realize that as เกมที่ well. I think if things start to go awry, I'm sure that Victor's gonna pull out the raise. เนี่ยสลับฟังอยู่ Try to throw him off. Well, this is going to be a really, really big hill for PRX to climb if they want to close this out 2-0. But by the looks of things, though, Achilles,
ตัวซื้อขาดมันจะสู้ยากอยู่เหมือนกันนะเพราะว่าเป็นเล็งมันเข้าแบบว่าเข้าไวอะแล้วแบบว่ายัดของเข้าไปเต็มไปหมดเลยต้องดูอะ This is going to be a 2-0, but instead it's just PRX finding 2 rounds so far in the entire map. We'll see though if miracles can happen, but NRG are absolutely poised to take us to bind, and from there, who the hell knows what's going to occur. Yeah, this is just classic NRG. Drop the first map and then just come back. So strong for the follow-up. The resilience from this team, we saw it against Liquid. You're seeing it here again. Just absolutely หมาซิง from the side of PRX. น่าจะเคลียร์แถบคิวจอยพอดีวะ Making sure that the site is สวยได้ clear. วาง You're going to use the wingman to cut through the โอ้โห net. ตามเสียงตามสายมาเลยเสียงตาม สาว สายว างแบบว่าไอ้นี่แล้วนะ PRX moves over, just picks up the wingman. Spike in the hands ไปอยู่ที่ Forsaken at the moment. มือเจสัน Forsaken, ส you're วย rushing forward, my หา friend. เจสันเอาสุดเหรอไปบีถ้างั้นไปบี Find a second one, but now it's เอ้า Crashies comes up โอ้ with เรา two วิ่งมาโดน kills. แค่ The ชี้กระ aggressive ปู fight มัน from คอกัน PRX strands the spike. Everybody gets cleaned up, and NRG. Oh my god 100% pistol win rate so far in the series. Their 4th one now racked up. ไม่เป็นไรไม่ That's เป็นไร brutal, and PRX is just trying to throw anything in the คำว่า wall ส and ไตล์ see แบ็ what กมีให้เห็นได้ sticks. ทั่ว Trying ไป to cut through towards B, through C Link, and just read again so well here by NRG. They have all the time in the world since they delay the plant from the wingman. Again, really doing some diligence on how PRX and where PRX เม็ดละ likes หัว to เลยอะ use that wingman to get those plants. And we saw it a lot previously against EDG. The wingman was able to get some really important moments. But here NRG เคยคัมแบ็กมาแล้วเคยคัมแบ็กมาแล้ว not having any of it. Flashing a nade out, but NRG ตัวนี้ไม่ได้คัมแบ็ก making มาแล้ว a ครับ read, knowing that this force is going to be coming through, and that it's going to be the site's turned over โอ้ towards โห the C ปูวิ่งยาวเลย site here. CGRS does not have the spike in his hand, so cannot go for the wingman plant. Now can try to invest that one. The nano swarm's already committed here from Artis. ไม่ได้ยิง เอา เย ว่ะ อะ ดั มาก นว่ะ Flash set into the เฮ้ back. ย อะไรอะ แม่งจะวิ่งยิงเอาไปด้วยตะกี้ Finesse going to be cleaned up. Victor on the opposite วิกเตอร์ side. มันไม่ตายอีกแล้วอ่ะ Freak nade comes their วิก way, เตอร์ though. มันได้ล้านเข็มตลอด Waterfall push coming in. Divide looks to go aggressive. เฮ้ย It's กล้า in the corner. CGRS finding โอ้ยกระสุน taken down. It's an absolute bloodbath. เอาวะ เมื่อกี้ใช้กระสุนไม่พอ Barely be able to win out on. The third round picked up, วันนี้คุณสมาชิกด้วยนะครับ either team completely left on the floor. One player left standing. เอ้ยกล้องตัวอื่นมันเสียไงวะมีแต่ Probably มุม wishing that could have been a hell of a lot ลั่นอย่าง cleaner, ไว but ปืน still going to be grateful for the round win all the same. And just barely able to get it done is Jing, but this time a little bit of a change up for Paper. นี่ภาพเก่าภาพใหม่ with วะ the ภาพเก่า wingman. เลย Sending it right behind that pillar this time. มันภาพเก่าเลย Get down a little bit quicker. ไม่ได้ตะโกนว่ายายอ่ะ Able to avoid those fast rotations ถ้าเป็น from กายเล่นน่าจะ NRG. ใช่ And then NRG just kind of bunched up in C Link there. And just eventually able to be cut down. You know, again, being so aggressive towards this space is PRX. And NRG pretty aware of it. But even if you know it's ถ้าวิ coming นนี้ได้ sometime, นะ you can't stop ไปเรื่อยๆเลย PRX. With โอ้ WP ต้องจิ้งมิน Gaming ติแล้วอ่ะ does have some effect. Hey, hey, hey. Here. Oh my God, this Oh, man. yeah, the spray through Jing. Jing ripped apart a bit there. The healing has to come through. Divide just getting him back into a stable position as door gets Rotate openedง่า up. ย They're เลย going to start pivoting their way into B. Crashies เฮ้ยเดินไว nearby. หรืออะไรอ่ะกระโดดเหรอ Just going to be waiting for โด the ด door to ดึ get งๆมา broken down. โอเค Meantime, แล้วหนึ่ง Forsaken wins out the fight against Finesse. โปโล9กับโล PRX putting a little bit of damage down across on the Som. Knocks him to 62. With this plant position, it seems like PRX should be all right to go ahead and close this out. กล้องสวย นั่งเล่นกล้อง Yeah, this is really nicely done here by PRX. They get the camera น้อง into จริง B ถอยมาจาก early ร้านก็ ตัด ดี เลยว่ะ from Forsaken. ไปอยู่ดีกว่าอยู่ไหวถ้าอยู่ในไหว Yeah. Andเอา then เลย they เราลุม fan out to cover the wingman ต้องแฟน ฟิง นะ เกอร์นะ รูด Able ป้า to ก cut เดียว off สอง the คน link angles. Really nicely handled. จะเป็น Some ภาพ good ตามที่พี่เวฟ adjustment บอก here, หรือเปล่า not pressing the issue. แน่นอนเนี่ยรูด เขา ปุ๊บ ไม่ ได้ น่า ติ เข้า ปั๊บ พวกนี้ไม่น่าเข้ามาแจกลูกแก้วอ่ะไม่แจกลูกแก้ว Everybody now is taking some parting shots. Artists ไม่แจกเม็ดว่ะ looking for something with this Spectre น้อง on จริ the ง back. น่าจะรอตายน้องจริงรอตาย Anything he finds here is an immense amount of value. Swings out, catches one, looks for another, gets CGRS before Divide can finish him off. ตัดด้วย ต้องกิ Still นเมีย though, ติเหรอ impact felt. ใช่น้องจริง Artists รอตาย plenty of cash rolling forward into the next round. ขาด1 จุดน่าจะไปเก็บหน้า เอ้า ซีป่ะ Softening up น่าจะ ตัว เก็บ ล ห ม น้าซี ตายไม่ได้เหรอ possibly can. ไม่ได้แล้วดิ And it's these lurks fromไม่รู้ NRG that ไม่รู้ once again Oh, pay yeah. dividends. Time and time again. เอ They're อน่า all จะเดิน over ไป the ให้ map. นี่ยิง No matter where you're ไม่ at. เมื่อกี้น้องจริงก็คงแบบรอแบบว่า ไอ้เนี่ย Someone ใครมาวิ่งตายตรงระเบิดยิง ทำไมแนนห่างขนาดนี้โดนยิงครับ but NRG ผมไม่รู้เหมือน โด กัน นตื้ ยิ ม งกันคนละเม็ดเนี่ยมี3 ก็เลยเดี๋ยวมาเก็บลูกแก้ว
on the attacker side, and now ได้สิ Artis จะโดดเข้าซี ton เลย of value. ได้ซ้าย Still just เสียงหาย barely แล้ว able to get a rifle by here. Cameras out. ดันนี้เยอะดันนี้เยอะ Stack it, eh? But quick rotate, quick เฮ้ย pivots here from เข้าถูก NRG. ซ้ายไหมเนี่ย มีคนเดียว Get a sense of okay, that, you know what, they want to go see. โอ้ยกล้าเป็นไงบ้างอะ Artis forced all the way back out of the site. ผมมันระเบิด Swarms ไปดู วางเองไม่เอาวิ PRX งแมน is gonna ตาย be โหตายหาบแล้ว holding down for the plant. น้องจริงเก็บมันตีไว้รีเทคเหรอ เชียร์เมียนตีว่ะ Online. Showstopper out as well. ได้หนึ่ง On the hunt. Goes in. แต่อยู่ He's เย got อะ finesse, but he's got plenty of cover and fire, and no one wants นี่ to ถือ pursue ว่ามาหา that ข่าว deep ถือว่า just มา to หา try ข่าว to find เห็นสอง ตี มั้ง ไปแล้วเหรอ a little kill. อันตีแล้วครับอันตีวอเตอร์ฟอลไป PRX just stay ไอ้ here นี่ไม่ like เหรอไอ้ statues, จริง not making any noise, not moving an inch, just มุม waiting กล้า to try มุ to มกล้านี่คือรอตายเลย กล้า the trap. ถ้าไม่ได้ก็ตาย Waterfall. Som, no HP, but somehow wins นี่ the ไง fight. TDRS now นี่ trying ไง to ไม่ได้ก็ ได้อะดิได้ เอ อะดิ อเอาว่ะพี่น้องว่ะ เป็นไงกล้าบอกแล้ว ขึ้นหลังมาเลยน้อง ไม่ได้ก็ตาย คือมุมนี่แม่ง ได้ แบบ ก็ได้อยู่สองอย่าง มันมุมที่ไม่น่ามีใครอยู่ เออ And the pressure แต่ถ้า felt อยู่ here ก็หนี really ถ้า by เขาเช็ค NRG. ไม่มีทางรอดเลย They back off. And the แต่ plant ไม่เช็คไง allows- แล้วมาไง Oh my แล้ว God. เลดเขาวิ่งยิงใคร ไม่แล้วคือไอ้เหี้ยเพื่อนตายแล้วก็ยังเข้ามาต่อเรื่อยๆไม่มีใครแบง หาน้องจริงอยู่ มั มั้ น ง แบงทะลุอ่ะไอ้เสา ทะลุทะ So ลุ the ครับทะลุ actions here for PRX. They're like, okay, let's get the แต่ไม่ plant ทันแล้ว going. ว่า We're พี่ gonna เจน throw ถ้า the แบ่ง frag คิด shot, buy ผม some ไม่ more ทัน space, อาจจะ set คิด up ว่า the กล้ายิง crossfires, แล้ว just กล้า kinda ขยับ lock มา things ทางนี้ down. ปะ Some really good early pushes around the corners from NRG. เพราะว่าต้อง Their วิ่ง utility ยันแล้ว doesn't ไม่งั้น catch เวลาไม่ทัน PRX too much in that previous round. Paranoid out. They're looking at the challenge here around เฮ้ย อะไร decent, but Jing, เฮ้ยต้องจริงรอดหน่อย สวย เฮ้ยรอด find the คิว shot. จริงได้ Finesse now โอ้โหมีแฟลชช่วย เฮ้ย ได้อยู่ได้อยู่เย็นเย็นเราคิวมีหมาเรามีอะไรเยอะแยะไปหมด After scooping the orb, getting the Seekers ค่อยเล่น online. ค่อยเล่น Put him back to ชิว 100 ชิว หมาไปกัดไม่นี่จะตายแล้วไอ้แคชชี่อะ Artis หมาซีเข้าบีปะล่ะหมาซีเข้าบี thinking about an approach from behind, but Forsaken is prepped เฮ้ for ย this. He's got the trap wire set ไอ้ up. ซอม Jing ส้มแกยิงโหดจังวะ เฮ้ย pissed off. ยิงตัวไปฟรี เปรต เนี่ย The Seekers are going to be committed here, all the same. สวย Find ใช่ไหม long enough to try to find that blind. อุ้ย Crash, however, ที่ still มัน will ว get อ it ล์ก put ช down. ลีฟมา Forsaken กี่เกมวะเนี่ยห picking มอน him up, so the plant can now come through. เจสันที่เสียงคิวจอย ลองสม ส มติ วย ลองสมม Artis ติหมด now gone. มาลุมมาช่วยลุมทางนี้ Just waiting to see what he สวย can ปา do. ระเบิดสวยมาก Plenty ก้า time remaining though. Has to back off. The Mosh just to send them out. Seems like they still are very suspicious about that position. And Victor likely just going to be waiting to see if They have anyone an idea, aggressively no? pushes out towards Waterfall in the เฮ้ exit. ย โอ้โห Find a gun, Som though. Catching Forsaken right as he เฮ้ย turned มาฟิก around. มุมเอาอยู่ There's potential here. ไอ้สัตว์ เฮ้ย The chest shot ไอ้ที่นี่มัน takes มุม them เรียก down. ความมั่น Som ใจมึงเอาความมั่นใจมาฟิกกูไปหมดแล้ว Grabs the Vandal. He wants to challenge this one. He's thinking about it. ไม่ไหวกับซิกเลตหรอกบอกเลยมุมเนี้ย ไม่ไหวไม่ไหว นี่ไง You know what? Maybe I ไอ้ can นี่ก็ไม่ไหว finish ไกล you กล้า off. หรอก Jump up over the top. Victor will be นี่ able to ไม่ get ทัน kills ไม่ทัน ถือว่าไม่ไหวไกลกล้าเพราะมันโดนระเบิดตาย NRG cannot get that round win. ระเบิดเจ้าอ่ะ Economic damage dealt, not allowing for PRX to ทั้ง bank หมด up anything. ใคร 13 ก่อนชนะครับ แต่แข่งหมดเดียว3 เห็นอก 3 เห็น แม ใจ ตช์ ไหม 3แมตช์ที่ That's a huge moral victory. คือแบบว่ามุมแบบอันพีดิกแล้วนะเว้ย The พี่ lack of discipline here at the end of the round from PRX. พี่ดูมันยิงอ่ะมุมอันพีดิกสัส Forsaken trying to แต่ get ไป a อัน little พี bit ดิก of ไอ้ pressure. คนที่มันลั่นพอดีไง Could just play a little bit deeper here as Cái đai đâu? PRX. I was going to really โคตรเที่ยเลย applaud them for the way they did the beginning of this round. Again, given the sight, but like พออีกแล้ว ขออนุญาตไทม์เอาท์เลยแล้วกันนะครับ ทำเอาเปเปอร์เล็กหมดยัง หมดแล้ว ใช่เหรอเราช้ากว่าอีกแล้วเหรอ จ แต่ ริ ต ง อน ก็ นี้ ร เป็น อบ ไปได้ ท้าย ได้ มัน ใช้ กูรู้ว่าทำเอาคนในช่อง ใช่เหรอ ไม่ไหวเหรอ ไม่ไหวแล้ว ด่านนี้ด่านบุก ใช่ครับด่านบุก แต่ว่าโดนกันไปเยอะโดนไป 5 วิน 11 แต้ม 5 วินเท่านั้น นานบุกไงสบาย เดี๋ยวรอบนี้แหละรอบฟูลบายเนี่ยรอดูเลย เอาอยู่ป่ะ ถ้าเปเปอร์เล็กไหววินนี้นี่คือโมเมนตัมมาเลยอ่ะ แต่วินเมื่อกี้นี่ได้ตื่นเต้นชิบหายเลย ขนาดเขาอีโคอ่ะ เราแม่งโดนอีโคบ่อยเลยนะ NRG ไทยแท้แพ้อีโคพี่ เคิร์ดเหรอ สู้ยากอีโคมันเป็นพวกที่แบบว่าโยโร่อะ off a pit. yeah, finesse one off a pit. So some huge ults
could be coming in here. NRG certainly trying to see if they can มิกกี้ prepare เจิม finesse. Probably considering maybe seeing if he can get away with this orb for free if maybe the C lean stopped for Paper Rex. But for now, they're continuing to contest that space. But it is the ไม่เจสัน change ไม่ here ของแล้ว for Paper Rex. It's going to be แต่ Forsaken มันก็จำเป็นมาก เลือกจะซื้อปืนวะ towards the เน้นยิง other มั้ย side of the map. ซื้อแถบอันเดียววางตรงบีพอ อุ้ยเลย Right ว่ะ back though, watching this อุ้ย angle. อุ้ยอุ้ย Knife out. No. เจ็บ okay. นะ Might เจ็บ see นะ the first time around. Does take a good amount เยี่ย of มมาตัว damage. เดียวแบบทำ เชี่ย ท่า โห เหมื ด อน มาก มี เลย หลาย อะ คนนะมาคนเดียวเหมือนมีหลายคน เหมือน เลย เหมือนแบบแล้วดูเป็นโรเทต Trailblazer does get the stun, does get some damage across. Dart will just go ahead and connect as he destroys the camera, removes it. แม่งมีอยู่คนเดียว Everybody else now from Paper Rex arriving over here towards เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย ประตูที่ตัวเองยิงแตกเอาไว้ไอ้สัตว์เลย Ends up getting taken down. Paranoia now going to be sent through. As they looked for the อย่าทำร้ายตัว attempt เอ of ง the rush play there to try to hound him out. Plant should come down. NRG now. ปาระเบิดที่เลย ระเบิดไปไหนวะไอ้เหี้ย Lockdown. 3 players stacked up. Surely Oi. this cannot find. เฮ้ยโห Surely they should be able to destroy it. Oh. There's a hug against the wall. They fail. Sends เฮ้ย out. เฮ้ยเฮ้ยได้นาวายเห็นหัว อุ้ย เฮ้ยเหี้ยยิงไม่ตาย No Nice. finesse, though. Gets the headshot, gets the kill. Now they have to be worried about that ถือเป็น coming ทะลุ out of เหรอ the B เมื่อกี้ site and potentially behind. But right ทะ now, ลุ they're ไม่รู้นะ focused ทะลุ on หนึ่ง the site itself, knowing that they zone them out with the ผู้ปลอม lockdown. รู้เลยผู้ปลอม Tap onto the spike, the boom Did bot mong cleared. They know that one is going to be Ui, over หี้ยยิง here ทะลุ in tree. Artist spamming through. Finds เอ้า the ไม่ tries ตาย to hold, but Artist comes up with a second. They're holding it through. Revealed. Drags across. Finds โอ้ one. ถ้ายิง Cannot ถ้า get ยิง the คิว second. จอยตายนะ ได้อยู่ Notwithstanding, Energy will ถ้ายิง finally คิวจอย break ตาย the ต้องจริง win จะหลง streak. ทันเลย Stopping Paper Rex dead in their tracks and taking it now to map point. In the early part of this round, I like the little runabout that Forsaken goes Huh? on. He shoots open this door. เห็นแล้ว Oh my god. เห็นก่อนแต่หันข้างวันนี้เมื่อกี้ And just didn't quite notice. เจสันลืมเปิด 360 เฮิร์ตซ์ป่ะ But I didn't really want to see him shoot that door ไม่ก็ just นอนไม่ yet. พอ I thought he มัน kind of เสี้ยว broke วิ it a มัน little เสี้ยว bit วิ early. เลยอ่ะ And then that's what kind of แบบ caused เหมือน them หันไปไม่เจอแล้วเลยหันกลับ แล้วเหมือนเห็นแล้วแหละแต่ไม่ทัน let that be. Continue to kind of create some chaos. แล้วคิงมันนันติตรงนี้ Used over on scene, and that's exactly where Paper X had their sights set. A little bit of damage here from Forsaken. อุ้ยทำมิ่งสวย As he cuts his way forward, but is he going to be ready Oh, for this it's a one? Victor. No, Victor on the lurk just outside of stairs. Comes up with the kill. Now door going to be opened up. เชื่อแล้วมันรู้ว่าเข้าประตูหมด Pushing เกม straight 2 เก in ม 2 to all this KJ util that Artist has เดี๋ยว set up in the B 13 site. 12เนี่ย เขารู้ว่าจ Spam บ the ดีว่ะ Trailblazer to try to lead the way. Our alarm bot, Nanoswarm's going through. Jing, Oh. it's getting worked lower and lower, ends up falling. CJRS over, answering back two of his Damn. own, but now Artist gets the buy. ไวอ่ะ And it is all on CJRS to try to keep them in this map, but he cannot do it. Oh my 13 god and absolutely เชื่อเราต้องไปประชุมมาดี is Lotus. ปู่มันทำมิ่งดีมากเลยว่ะวินนี้ เราขอเขาเลื่อนวะสัก10 นาทีน่าจะทัน อะไรนะ เรารวมพลไปขอเขาเลื่อนสัก10 นาที10-20 นาที รวมผมไปขออะไรนะ มึงเอ็นหลังแล้วนี่ เลื่อนประชุมไง อ๋อประชุมเหรอ ลืมไปเลยว่ามีประชุม แมป3ด่านบายครับ Pool did not catch Energy off guard at all. And sure, Forsaken had a good round in there with the Cypher. ดูแล้วน้อง He was widely ขอเลื่อนจนกว่าจะจบ Well, as it should be, we're in for a very long day between our two series. We are going the distance and seeing a full 3 maps here in this elimination matchup between Paper X and NRG. It all comes down to bind. One thing's for damn sure, we're going to be seeing that Gecko again. But how practices is going to be, who is going to be able to come out on top? Paper X, can they reestablish themselves? Can they find their footing? Or is NRG going to get the better of them yet again? Can Finesse continue to finesse this map? We're going to find out, but first we're going to be going to a quick little break, so do not go anywhere. The action continues when we come back. NRG fanboy
โอเคผมปิดเพลงไว้ก่อนเดี๋ยวจะงานงอกนะอันนี้เงียบไหมเงียบดีไหมกลุ่มคนเลื่อนประชุม แมป3เป็นแมปที่เปเปอร์เล็กค่อนข้างถนัดอยู่ครับ แต่ว่าไม่รู้ว่า NRG ถนัดมากขนาดไหน เงียบจนนี้ว่าติดบั๊กเนี่ยมันเปิดเพลงไม่ได้มันเปิดแล้วมันโดนเนี่ยเราต้องหลบเขาหน่อย ถ้าชนะเข้าไปเจอ EG ก่อนครับ EG ที่ล่วงมาจากสายบนเสร็จแล้วถ้าชนะ EG ถึงจะไปเจอเฟนาติกอีกรอบหนึ่งรอบชิงเขาต้องแกะแผนอยู่แล้วไม่งั้นเขาไม่ปล่อยให้มันหลุดมาหรอกเขาปกติแล้วพวกโค้ดพวกเวลาดับด่านนะครับเขาจะแบนด่านที่เขาแบบไม่เอาเลยอะไรเงี้ยไม่เอาเลยแม้แต่นิดเดียวเขาจะแบนทิ้งครับชาลิ3คุณสำหรับ10 กล่องด้วยนะครับขอบคุณมากนะครับกำลังมาแล้วBut also finesse taking over, going like 16-6 at halftime. It's gotta feel so good. Actually, I know it feels amazing when your team trusts you and you can do that and you come out on top. Yeah, exactly. We were talking about that. Maybe Chet said that they had something prepared. I think that more so than just changing the agent, I think that they knew exactly how PRX interpreted and what the micros are that they were going to see in the map. And time again, we were seeing NRG one step ahead of them. I think that first. เฮ้ยเลทได้แล้วครึ่งชั่วโมงประชุม 14.30 16.30 Yeah, and also we always talk about his IGLing, his leadership, but these numbers, Mel, they speak for themselves. They don't lie. I say lead by example, and he's out here like I swear it was 16-6 at half, and he's just dominating the
server, it's like how can you not trust someone that's your IGL who is performing like that, lurking for you, having insane reads, and then also closing out the map on defense. And also, now that we're heading into this map number 3, you need that leadership. You need that figure that is going to take you this step further that you need to close it and continue in the competition. Yeah, and the craziest thing is PRX, they didn't win many rounds, and one of the rounds they did win was an ace, an Odin ace. In fact, and this was from Forsaken Kakuka. This was kind of crazy. I think that this is dedicated to Mitch, to wherever he is, because he is an Odin enjoyer, especially on this map. The way that he's just getting the clears flawlessly, I think that everybody has been on the other side with someone getting an ace with an Odin. I'm sorry, I was just cackling at the sound of the Prime Odin. I haven't heard a Prime Odin in so long. Really? It just sounded funny, sorry. I love this skin. I love this skin. But speaking of Forsaken and PRX, there were a lot of doubts about this team coming into this tournament, given that they had to play with a sub on their roster. But we spoke to Forsaken. This is what he had to say about their run. I feel really great, of course, because we can win and we can continue to the next step. Oh my god To be honest, I don't really คุณนพนาโนขอบคุณนะครับผมสำหรับ50 กล่องด้วยครับโอ้ยจัดมาชุดใหญ่เลยขอบคุณนะครับขอบคุณครับ โอ้ผมเพิ่งเห็นผมขอโทษเลย เมื่อกี้แบบว่ากำลังแบบเช็ดหัวอยู่ เช็ดหูถอดหูฟังไงขอบคุณมากๆนะครับผมขอบคุณกันสำหรับการสนับสนุนด้วยนะครับผมแกะกล่องเมามันเลยขอบคุณนะครับเกลือเหรอ กองเชียร์ไม่เป็นไรครับขอบคุณนะครับ I think NRG playstyle is really different from ฟังเจสันพูดเนี่ย definitely because we come from another region, but I would say I think we're more happier to meet another region rather than our own region because the playstyle might like readable from our region. I'm really like excited to meet against NRG. I hope we can have a great show match later, and I hope that you guys มาแอมแดงแล้วเฮง กล่องละ20เอ้ยสมาชิกละ20นะครับใครที่ไม่มีก็กดได้นะครับ หรือใครที่ไม่อยากกดแต่มาดูเฉยๆก็ฝากกดไลค์ให้หน่อยนะครับผมขอบคุณนะครับ กดไลค์กดฟรีนะนี้อย่ากด2 ทีเนี่ยกดทีเดียวพอ3 ทีก็ได้ด่านบายครับมาแล้วได้ดูด่านบายวู้เอาหน่อยน้องๆแต่เกมแรกตึงอยู่นะNRGเอาจัดเลย6 ทีไม่เอา2เอาทีเดียวพอรอบที่3แล้วครับเกม3แมปเก่งเขาด้วยนะแมปเก่งของเปเปอร์เล็กเหมือนกันครับบายอีก1 ชั่วโมงประชุมครับเกมนี้ไม่รู้จะถึงชั่วโมงไหมขอบคุณอัสซาโนริด้วยนะครับสำหรับสมาชิกนะครับเกม3 NRG ก็เข้มนะด่านบายอ่ะแต่เปเปอร์เล็กก็เข้มเหมือนกันต้องดูว่าเปเปอร์เล็กจะมีแผนใหม่ๆมารับมือหรือเปล่าผมว่าเขาน่าทำกันบ้านมาทั้ง2 ทีมแหละต้องดูกันว่าใครจะทำได้ดีกว่ากันแต่ปู่ลั่นจัดเลยนะ โมนิก้าขอบคุณสมาชิกด้วยนะครับขอบคุณครับผมอยากรู้มานานแล้วประชุมเลยประชุมปกติทำงานประชุมงานครับผมประชุมใส่นัวประชุมว่าอัปเดตรายวีคอะไรเงี้ยWatch Chamber เฮ้ยท่านว่ะ ไอ้ท่าน เฮ้ย ไอ้ท่าน ว้าว มันเล่นยังไงวะไอ้ท่านตอนเนี้ยไม่มีแต่สโมก เป็นเชมเก่าไม่ใช่เหรอ ไอ้ท่านแพทเก่าด้วยแล้วอาดิตมันตัวตึงไอ้ท่านด้วย แท็กเก่าแท็บมันยังไม่ใหญ่เลย ไอ้ท่าน ใน มัน ด่านนี้ผมว่ามันเล่นได้อยู่ มันไม่ค่อยมีของเล่นเลยแต่มันต้องยิงอย่างเดียวไอ้ท่านคือแม่ง ว่ามันยากขนาดนั้นเลยเหรอ
มันไม่ได้วาร์ปยากเว้ยแต่ว่าคือมันเป็นแพทที่ทุกคนแม่งต่างส่งของจะปาดอะไรเงี้ยไม่ต้องเช็คอะไรเงี้ยแม่งเลยดูเล่นยากๆเลยแต่มันก็เล่นได้แหละอยู่ที่มันว่าจังหวะที่มันจะแบบไปพีคแล้วก็วาร์ปกลับอะไรเงี้ยน่าจะมีให้เห็นสวัสดีครับตอนแรกอดิตเล่นเศษนะแต่เนี้ยเหมือนจะไปโดนเฟนาติกมาแบบไม่เอาทรงเลยเขาเลยเปลี่ยนตัวมาไม่แน่ใจหรือไม่ก็เศษแม่งเอาปีเปอร์เล็กไม่ได้นะนี่ขอบคุณปอนะครับผมสำหรับสมาชิกนะครับขอบคุณซันเซ็ตด้วยนะครับขอบคุณมากครับน่าดูเลยนะเนี่ยเป็นครั้งแรกในทัวร์ใช่ as much value as you want, but with those trademarks, with their extended range, you know, who knows? Maybe they can get some tricky plays here, so catch PRX a little bit off guard with some of this. It's going to be PRX on the ขอบคุณวีรพัฒน์ด้วยนะครับผมสำหรับสมาชิกนะครับนี่ไง W Gaming แต่ถ้ามีบลิมสโตนมาไอ้นี่ด้วยRest of the team widely getting ready to push in towards B. Forsaken setting up a wall, trying to make this a little bit more unassailable, but just going to look to push ahead. Get through that one. Pressure on the elbow. Forsaken backing off. Crashing wave going forward, suspecting that they were going to be looking to flush him out of there. Team now arrives. JRS going to be the last one on this rotation over. They get sent. Forsaken tag down quite very low. ไม่ตาย Setting up for a potentially easier kills. Mind Freak will find finesse. แคชชิโร่อยู่โต้เฮ้ยกล้า Puts up, finds one. Jing from behind will get that kill. สวยเอาไปก่อนละกันปืนพกไมฟิกไปจัดการตัวเองมาขอบคุณเนยนะครับสำหรับสมาชิกด้วยนะครับขอบคุณคุณเรย์ด้วยนะครับพีพีเรย์ขอบคุณนะครับผมสำหรับสมาชิกนะขอบคุณครับอันนี้บอกโอ้ยมีสติมบีคอนแล้วไม่วิ่งมา4 คน Even though they lost both on Pearl, ว่าท่านจะลั่นกว่าตอนนี้ชาโน่คุณสมาชิกด้วยนะครับ sniper rifles from him, Forsaken with the judge. Looks like he's going to be posted up in U-Haul. Swapping it over, goes for the Spectre at least for now, and looks like that is going to be the commit at the end. All right, fine. I was hoping for it. Oh, Marshall from Defy completely whiffs, splits the difference between two players, crashes. Falls up with a chest shot to go ahead and get the finishing blow. Flash now at the ready. CGRS trying to go for a little bit of timing there, but eats the full blind. วัดเลยวะตึงจัด Pings coming down, and from here, I mean, NRG, they can play this just about however they want. อุ้ย เย็ดโด Just taking the fight, taking CGRS's head off. This is already อย่างแม่น ขอบคุณแจ็คกี้นะครับขอบคุณมาสเตอร์ปูเป้มาสเตอร์ปูเป้กับแจ็คกี้ขอบคุณสมาชิกด้วยครับขอบคุณครับตึงจัดเลยว่ะ a bit of a long run as Jing going to be noted. He's so distracted. Som just gets another one. 2 kills now with a Marshall. The plant getting ready to come in. Forsaken wanting to push, but his own wall kind of working against him in that regard. Mind Freak around the back will gain control of Hookah, finding a single kill. Still 4 more to be dealt with, however. Taking their time. Jeez. The smoke off. Som sending one, but crashes around the back. ขอบคุณสมาชิกด้วยนะครับ Be an eco win. ไงอีกคู่อีกแล้ว Right out of PRX's hands. I mean, you have that good feeling of, hey, we got our first pistol win, and then right away, NRG just snatches it away from you, and Devi playing so wide out here and not able to hit the shot. And of course, you know that Headhunter is going to be following now. Got to be aware. There's going to be a lot of long-range firepower on this round potentially for the side of NRG. And then they grab that Marshall, put it to great use. Jing tries to peek there off the back of some utility and gets punished for it. So some isolated plays here from PRX cost them. Forsaken going to go ahead, snatch up an orb, get some showers control, get closer to that rendezvous. Stinger for Devi, a couple shorties
in the back pocket. Already Crashy's with the Seekers. Needs some bailout. Look at how cautious NRG is playing this round. They are so worried that PRX is going to throw some curveballs at you. They're going to try to get aggressive early in the round. Now they're just backing away. Yeah. Takes a little bite there from the Trailblazer. Jing in the meantime, just hovering below Hookah, waiting for somebody to come leaping out of that one. Has that shorty in hand, but เสียวจริงเลยเป้าอันนี้ around to the front. Try to use this poison orb and smokes against them. เฮ้ยสมองหมดมันเนี่ย Still going to be quite challenging. There's a flash. Now goes satcheling forward, but it's eventually able to go ahead, track him down. Gets a headshot, does get chipped away. Yeah, down to 42 HP. As the nade goes out, blind comes across with CTRS and Mindfreak both going to be dealt with. Divide able to find one, goes into the smoke. Victor eventually flushes him out. Now it's all on Forsaken. Up over the top of the box goes Victor. Finds the kill as Energy will move up 2-1. The Ching just never ceases to surprise me. Just decides to try to go in there with the shorty. Double blast back in. See if he can just find a one and done. Not going to be the case. Good reactions again from NRG. A great blast back to get up on top of that box. Finish the job from Victor. It's great the other day on this raise. Crashy's already 5-1. no Having a phenomenal start here. Over to that มา Spectre now though. 3 rifles, 2 rifles, 2 bulldogs for the side of NRG. CGRS just rushing out. We'll be able to recover this Dizzy. Flushes them over towards Forsaken for now, but he's all on his lonesome here on this A site. This is just kind of a little bit interesting from PRX. Like this full flood out of B site and leaving Forsaken on his own. Like if NRG just pulls the trigger there, they can just overwhelm him, but he's able to escape. Now they have to give up Lamb's control as well, so they can play in a forward position. Getting him out of here could prove to be difficult. Granted, shells are available for after they're satisfied with the rotates. NRG make the call. มันรอกลางอยู่แบบว่ารอฟังเสียง versus Liquid just yesterday on เขาวิ่งไปไหน Split. กัน All coming up. Spike played on the opposite side of ว่า the ดิ zone. ทิ้งไว้ มีรูมี อุ้ย Gets the headshot. CGRS going to be taken down as Crashy stays tucked away in the back of sight. Takes advantage of the vulnerable. เอาแหวน อุ้ยสวย However, finds 2 สวยมาก สวย finds himself a third. Now ไอ้ they're เจ้า getting เซ็ง available. จริง He's ๆ gonna แต่ be ลุงรอไลน์อัพไปเลย ตั้งแต่ A little bit of obfuscation, but Hey. there is going to be the ultimate. Orbital strike sent down. ได้อย่างนี้ได้อย่างนี้ได้อย่างนี้ได้ เฮ้ยเจสันวะ It's the fourth มีส kill. โมกอีกบ้าง ล็อกเลย Now one for the Ace. ไม่มีสโมกหรอก Oh. สวยนี่เจสัน เชี่ เอย ก เชี่ย Round 3 on Eight. number 2. Now ของจริง เสกวิน he gets himself a second ace เติง in the เติง series. เจสัน How does he keep doing it? มั่นใจแล้วน้อง He's มา just แล้วโมเมนตัม unbelievable. มาแล้ว And Energy, I thought, เอ็ด had ไป this 2 รอบ round รอบที่ in แล้วก็เอ็ด the bag. They leave Artist behind. CTRS was over at the B-side teleporter. As soon as NRG went through the A teleporter, he went through the other side. Blame It's Stone. accounted for. And Artist is just waiting for it. And then they've got the site, they've got the plant down, and Nah, it good was shot. golden. But no, Forsaken once again with the hero play for กอดลาเคน PRX. Just unreal. Nah, Some of the Paul, rounds he's what been the able to fuck? string together here today. And that is a lifeline for PRX. Let's see if they can capitalize on this. Going to be getting the showstopper available for Jing. And immediately just peeling back. Taking showers control on the other side of the map. So right now, PRX. สโมกน่าสงสัยแล้ว Great job here. ไปเติมสโมก NRG pinned in. สมองนี่แม่ง Just rotating Jing over towards Lamps. ได้ยิน Tied มั้ย up, แหละ but they still ได้ยิ a นมั้ hell วะ of a lot of work here for PRX if they want to find a foothold. เสียงโดดเหรอได้ยิน A clean round because even then NRG ดูอาร์ดิสมันเพ่ง trying to work through. แล้วไมฟีรอให้ไมฟีก Mindfreak thinking about going แล้ว for มา the swing. อุ้ย โอ้โหฟิก ไอ้เหี้ย Wow. วัยรุ่นเอ็มแลบวัยรุ่นเอ็มแลบพวกนี้แหละพี่ And the quick TP at นึ the กว่าจะ ready หวาน just ห in มูแล้ว case เมื่อ there was กี้ a follow-up as well. And that is what Artist can deliver when he's on this chamber. Something that we haven't seen in quite some time, but frankly, one that people should be quite มุมเดิม happy to see, just given the way, the level that he can play แฝดกันอยู่ตรงเนี้ยแฝดกัน2 คน with this pick. เทียบ อีกฝั่งไม่ต้อง จ เข้า อมเวทสู้กันอยู่ Into the corner. This teleporter still here as Artist goes on a bit of a scouting mission. Forsaken เฮ้ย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  now at risk of being อัน อัน นี้ นี้ caught. มันไหลมาแล้ว เชียร์แล้วเจสันตายเนี่ย Forsaken has any idea. He's starting to He stare just over. turned.
เจสันคนลุก About ว่ะ it. Obviously knew that Artist was there before. ถ้าวิ่งเจสันโดนอ่ะไม่จะว่าแล้ว Artist finds the perfect timing to นิ่งจัด strike เลย right อะ as the rotation was starting to come แล้ through. วเข้า And ประ speaking ตู of มาโอ้ rotations, โหอาดิ Energy at it once again. โอ้โห Maximum use of these teleporters and finesse ready for CTRS as the door opens up. Allowing them to tie, but not allowing them to gain the lead. NRG putting their foot down as Jing has to drift away from the A site. NRG นี่ไม่เล่นช้ามากเลยเนี่ย And overtake them once แผ more. นต่อไปอเล็กได้บอกว่างั้น just บุกแม่ง great เลย stuff here from Artis. The patienceมึงไม่ there บุก at เอง Showers, kind of just knowing that Paper X gets itchy, and they want to come out, try to take some space off of all that time at the beginning of the round that they were given. And it's a good กด kind ดัน of จัด exchange of utility over at Octagon where they wanted to use that dizzy to get up มี and จัด over ท่านั่งเลยชิล towards ชิบ the หาย B ต้องจริง teleporter, and then follow it up again, kind of trying to combo with Devi here, RC, GRS, and him, and it worked yesterday. Today, NRG is very prepared for it. They use a snake bite and a flash of their own to make sure that Paper X can't find any damage off of that combo. So they're really prepared for that. That's something that I'm definitely noticing that NRG is really read into. Is this เป็นเอาไว้ได้เป็นคน combo นะ Devi and CGRS. มันสเปรย์คอนโทรลโดนดาวายตายขนาดนั้นเลยเหรอวะดาวายโลเหรอวะหรืออะไรวะ We're aware. So now you got to try to come up with some different looks here for Paper Rex. Be a little bit more sturdy, a little bit more stable. Don't give up those free picks to Artists. That's absolutely a must not, as he's only now one away from the tour de force, and as Devi just spins around the screen. The pinwheel of Devi. His sink. We'll hope that that's not him getting flushed down the drain. Ooh. It's been a little bit rocky so far Bro. here, but an opportunity to try to find some stability. Only a couple rifles. One of them in Jing's มุมนี้ hand. มุมเซลเลย The other side of Hookah there. Finesse now. Gonna line up the smoke for in front of U-Haul. Okay. Bot to check close. Artists clearing that, backing away. โอ้ขึ้นน้ำแล้วนะ Wall comes up. Forsaken and Mind Freak here on the site. Pop flash in towards Lamps. Finesse scrapes forward. Forsaken very wisely is going to be wary of this. เจสันไม่ได้ปืนด้วย Just keeping it noted. Poison Orb going to get picked up, so we can go ahead and try to reposition that one. TP over Devi. Goes in on this side of the map, sends out the Seekers. Bite. Just about it for Forsaken. Devi สวย Quite close enough. Devi wins out the fight. Takes down Victor. Spike now gets planted. The rush for the classic. Also wins the fight. The kill not going to be found. กระโดดยิง Here, very much so now for the side of NRG as Devi does get domed. Thrash Bang, gonna bang, play bang. everything, and now it's just going to be the full shift. Nearby though is Jing, Showstopper at the ready. Looking to catch one, does find him. Going to be dropped down onto the ground. ดีอย่างงี้กล้าเก็บอันตีได้ You've got no กล้า time ล to งเปล่า wait. สวยมาก Sends out the Showstopper, นี่ crashes ไง into กล้า โอ้โหของจริง มาดิ เจ็ด เจ็ดเท่ ทามมิ่ง โอ้โห ไอ้เหี้ยเกินมั่นใจแบบมากๆอ่ะมั่นใจสุดๆอ่ะ สุดจัด Paper Rex keeping him in this. กิกาเชด And again, good things on both sides in the beginning of this round. I love the way that Devi uses the Seekers out of the teleporter to identify and isolate a pick out of Showers. He gets a huge kill. Mind Freak's จัง hiding หวะอีก from ฝั่งนั้นกดดัน Ash is โคตร keeping himself เราไป obscured. เชียร์อยู่ But นะ then พี่ยู NRG ก็ has อ a ยู่ great response, getting some big kills of มา their ว่ะ own. น้องจริงมาแล้ว ผม ว่ะ อยู่ปิดลำโพง มา อยู่เลย แล้วว่ะ Round, you would think if they can เจ just เจ deal มา with คู่ Jing, but he gets there just in time and Hey, playsท่านมี it สไนป์ to perfection. Well, for the first time in a very long time, we're going to be seeing that tour de force come ไอ้ through มุม from เชียร์นี่ Artis. See what he can get done. For now, just sat outside of the teleporter on the อุ้ย A side อุ้ of ย the อุ้ยเอา map. ไปหนึ่งเจ็บ Starting to see if there's going to be any Showers presence, but once again, it's just this Forsaken Mind Freak duo, widely paying attention. สำหรับนี้อยู่ Working 12 towards เดือน short. ครับขอบคุณครับ Dizzy up over the top, not going to spot anything. Free pickup มันสูง for มากเลยนะ CTRS. เพิ่งรู้ว่าปลาได้สูงขนาด There's a monstrous amount of ults available for the side of NRG. Yeah, and this time they're playing a little ด่านนี้ bit ด่าน forward ด่าน with กัน Devi หน่อย off ๆครับ the back of that dizzy to see if they could get somebody to bite. Finesse wisely, sitting back. Artis ยังไง with that tour de force. อุ้ย Right, noted. ไปใกล้ Trailblazer will reveal just how close they are. The bite looking to force them back. Gets a Woo, read. Devi Xiao. swung out the side. เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย Has to pull away though. เบรกสวยมา เส ก ว Well, เส at ว his feet. เบรกสวยจัด It's Jing. อุ้ยสวยมาก The instant headshot. Victor
dealt with. ของจริง Does he มั่นใจ find มาก more? Looking for it, the swing. Som ซอมมันอยู่มุม answers right back to keep it even up at 4-4. ไอ้สมนี่แม่งชอบตัดความมั่นใจอื่น ไอ้สม ไม่แบ่งคนอื่นเขาเล่นเลยว่ะพี่ มันกะมันอยู่คนเดียวเลย เบรกว่ะไม่เข้า ตัดอันติสกายทิ้งหมดเลย สวยมาก Artist finding one. Spike ยังมีชิ้นยังมีชิ้น Artist has to double back to try to ต้อง grab เข้า it. I ยังไง don't ก็ think ต้อง they're เข้า gonna have the time. ไป สวย ไหน มากเจสัน Gets taken ไปไหน เอาให้หมด เชี่ยแต่ละคน ยิงรอบตัวเลย ระเบิดฟอร์ม ด่านของเขาจริงนะ ที่นึกว่าจอห์นวิกไอ้สัตว์ ยิงรอบตัวเลย Expect with the time that they have to come through, they have to push in, ช็อตก and ด he ดัน just นี้ทำ comes ได้ in ดี there. Yeah, he's traded, and then Forsaken using that cove so well. ไปพี่บอกยิงนี้เดี๋ยวหันหน้าแชทมึง Just get the delay. He destroys the Chat twoว่าไงบ้าง seekers that were making their way out. So identifying the exact position of these PRX players ส่ง on the กัน side ที่เลือกตัว itself ละคร becomes พี่เบสมา that much more difficult. Forsaken, rightfully so on his feet, with another monstrous round for NRG himself. ไม่มีแต่เลอร์เกอร์ what the fuck Will help force out this timeout that โอ้ย Energy เพล wants. งโอ้โหเออไม่ได้เลย ไปเลิกกัน4แล้วก็ได้ปล่อยบุกคนเดียวถือบอม มันก็เข้าดีแล้วนะ NRG อ่ะแต่มันโดนเทพสงครามไปเลยเมื่อกี้เนี้ยเลอร์เกอร์คือประมาณแบบเพื่อนเล่นอีกไซส์หนึ่งอีกคนหนึ่งจะเดินเลิกไปแบบเลิกไปอ้อมหลังไป หรือพูดตามในท้ายคือไปตุ๋ยแหละใช่ ใช่ไม่ใช่เป็น NRG โค้ช เลิกก็คือไปตุ๋ยอันนี้อ่ะแปลง่ายๆเลย เติง ทำไมกระดาษโค้ดเยอะจัดทำงาน นี่ หนัก ผ่านไปราวเดียวมันมีโชว์จะมีโชว์ต็อปเปอร์กัน เจะใส่เมนติด้วย เติง5,000 ไป5,000 ไปทะลุ ไอ้นี่แหละ 5,000 เนี่ย achievement ปู่ ขอ 5,000 หน่อย ตึง Maybe the double peak, but they're ไม่เอาเลยเหรอ they're just sending the reckoning, but Devi dazed up. Showstopper to try to ทำไมไม่ chase โด them นแฟนวะ down. Forsaken will be able to find artists. The spot. ๆ โอ้เสียหายหลายแสน ไม่เดี๋ยวมันโดนมันทะลุลงไปเหรอ To oblivion, Victor. Breaking open the round, and PRX wanted to push the pace, but this completely มัน falls ดึง flat. เลยเตอร์ And as I call it, the Mobius strip of PRX, the wild plays, หรือ the ว่า up ซีนิ and กับเม down ก้ามัน swings of พ this ลังหมด team. พอดีวะหรืออะไรวะ It is a constant finesse. ต้องรอดูภาพช้าอ่ะพี่ไม่แน่ใจว่ะ มันแบบว่ามันโดดเลยซีนิกับเมก้ามา Mind Freak needs to be the one that's really start finding something, but crashes up on the box. It's completely เป็น unexpected ฐานดับ for เบิล him. ยังมั่นใจอยู่เปล่าตอนนี้ He will fall. ไปคัดซี่ไป Forsaken now just going to see if he can get anything. Try to build up for that next reckoning, given the wasted commitment here in the round. Completely avoided and piloted well from the side of NRG. I've never seen anything quite like that. Just that reckoning off the rip again, like you said, to try to deal with that showstopper. I mean, they're trying to get a clutch. Yes. เรียกได้ทั้งสอง outside อย่าง of ครับ Hookah. คือขึ้นอยู่กับ But the reckoning only goes so far, and Yes. Victor just plays right on the edge of it. เนี่ย And then from here, it's just เท่า sadness. ไหร่วะ Well, I think you're hoping that you can win มัน that เหมือนมันโดด initial ข้ามไปพอ trade-off ดีแล้ว of มัน kind ยิ of ง the พลาดหรือ early เปล่า chaos there. จริง Maybe เหรอ catch them as they're coming out of market. ถ้ามุมเมนต์มันไวๆมันยิงไม่โดน NRG isn't เฮ้ยเชี่ยเพิ่งรู้ bamboozled at all. They're really steady. It's one of those things where if it worked, we say, oh เอ my อผม god, เห็น what ใน a ติ๊ก brilliant ต็อกประ play. จำเลยแบบว่าเกโก้ยิง Because มา it แม่ง doesn't, โดด it ปุ๊บ looks a bit foolish. มันหลบออกข้างได้นะ ซีนิกับเมยิง See if ว่าว they เหรอ go for it again here in this map. For now, tied up once more. Feeling a lot more like Pearl, where the teams were widely inseparable, just constantly pinging back and forth between one another. They're completely ceding Hookah control here. And NRG is starting to work their way in. Gonna use that Trailblazer, push some space. The Mosh to try to keep him safe. The High Tide coming up as well. Flash to confirm Right the in. presence. But with that High Tide, he's giving PRX a little bit of time to shift Jing over here. ต้องวางทีวีนั่นแหละ Legend เฮ้ย Guard not โด seeing นแล้วแหละ too much there. Divine trying to counter spray through and อุตวัยก็เกือบ tagged โด up น finesse initially, but then โดนด้วยไม่ให้ lower เกิด and lower down to 56 health ผ for มว่าเดี๋ยว himself. ก็โรเทตอีกอะ And immediately I start thinking, เป็น well, เปเปอร์เล็กมันจะมีแผนรับการเล่นช้านะ all that presence, you know there's at least 3 over here with the Boombot, with the Trailblazer. มัน and โยก with the ยับเลย Monster. NRG Not on their 40 วิ side, it's just going to be the sound cut
มูเจสันดันมาว่ะ Forsaken is playing up close, but looks like he's going to back away. He's playing around a tiny little gap that he had in that cascade. ไปเบรก โอ้โหสวยมาก In terms of spike presence as well. That looks for a little bit more. Can't quite adjust for some. เกือบได้ส้มเหลือ 37. Kill. HP bars, however, still quite low. Nade out. Some has to drop down off the box. กันไว้ The jump forward, Victor into the corner, wins it out versus the vibe. Mind Freak finally able to utilize the aim, follows it for a second one. Swing it out. สวย Finds เฮ้ย it. เดี๋ยว CGRS, push. เออ เชี่ยยิงโล่ Right back into their own hands. นี่มันทนไม่ไหวสัตว์กวนนะลงไปเอามัน รอนคุยเจสันดูเลยว่าเมื่อกี้ It's absolutely nuts, and then Mind Freak holding it down. อันที่มันลงเหรอ Great hold. โล Just using that smoke to allow Forsaken to find the first. The cove comes up กล้ามันชนมือเพื่อน behind it. เนี่ย Step back and try to go for another. Yeah, it doesn't work for Forsaken, but เฮ้ย it มุมนี้ harasses NRG. ยังไงพี่เบส CGRS able to จ win ด on the ป่ะ backside. That lurk มัน accounted for มัน by ต้องอยู่ finesse. ไกลๆถึงจะโดน Not able to ไกล be ไม่ dealt โดน with. นั่นแน่ เฮ้ย ไอ้เชี่ยอะไรเนี่ยเชี่ย จะเถียงจริงๆหรอจะเถียงจริงๆหรอเมื่อกี้นับได้นับหรือเปล่า4กระบอกอ่ะ เอาเฮียแล้วไงมันรู้ว่า4กระบอกมันก็เข้าดิ They're going to be as far forward. Now they have to go for this full rotate. Do they play a ring around the rosy once again? แต่มันรอดมาได้ไง Teleporters. The site is empty. Looks like they're going to commit to the plant here. Also invest the pit. All at the ready. The nade not quite getting the bounce. โอ้ยมองไม่เห็น To get in onto the plant ทาม spot. มิ่งเมื่อกี้ระเบิด CGRS แตกไปดิ finding one. โอ้ดูมุมเลสดิเฮียจัดอ่ะ On top here of the two. Finesse down low. Bullet would finish him off and drop that pit. แต่ปูเจ็บแล้วปูอ่ะ They're going to be on the บัง fly คับ for แก้ now. แม่ง The เลย wingman coming out with the เอา volley. ไม่ขึ้นว่ะทั้งนั้นแหละ ไมฟรีกไม่เอาจนได้ เฮ้ยปูเหลือ5 ตาย เฮ้ยสวย สวย โอ้ยเฮียแม่ง4 0ยี่ซันสไตล์เจอซันสไตล์ สวย เฮ้ย เฮ้ย His position, but he's running out of time. Some continuing the jiggle. Mind Freak having to push it. 5 bullets. ไม่ทะลุเหรอนุ่น Take ทะลุแต่กระสุนไม่พอพี่ ไม่ทัน กระสุนน้อยเมื่อกี้กระสุนมี5 นัดสุดท้ายเลย We are tied up at 5 to ไอ 5. โซ นิ่ง โซ จัดเลยว่ะ That round is played so ตัดความ beautifully มั่น by ใจ Sam. เฮ้ย The เทียบ reaction to that wingman เฮีย is ชอบทำลายความมั่นใจคนอื่น to เขา make ไอ้หมอ sure เนี่ย that's not a problem. And นี่ yeah, คนดู sure, เขากำลังใช้เลย Mind Freak's got his almost so do I. มันมาช็อตฟิวเหรอ Shut this เอ down. อเกมกำลังแบบ The ว่า layers here. ไมฟีกำลังออนไฟ Behind those smokes in the garden. ทำไมไม่โผล่ไม่ยิง Yeah, วะ Mind Freak coming up big with some kills, but the time ตัว dwindled. ช็อตฟิว Not able to get it done. Mind Freak very much coming alive. Not that he was asleep in the first 2 maps, but didn't see as much impact. You know, as crazy a plays that we know that he can pull off. We're starting to see it, but it's just not good enough to get them across the finish line อยา there. กไปคิดแพทหน้าแม่งจะส The แปมเป็นยังไง 5-5 inseparable could very well end up being a 6-6 half. Just maintain that ambiguity as far as who the hell is going to win this map. มันเป็นแพทของโอดินแล้วไงพี่เวท Your guess is as good as mine at this point. โอดินเอเลสอ่ะ Be either way. CGRS is so far Hey. forward here towards Hey. market. ไม่มันเช็คนะมุมเนี้ย เฮ้ย กล้า In hand. หัวตัดตะกร้าหัวตัดนะ One กล้า else หัว is ตัด split นะ with มา Artis. จริงเหรอ It's not going to be an immediate reaction, but it looks like Hey, he's hey. but he's not ปาด Coming out of the fight. เออ ก็ดี Finding some. เอ้า CGRS is going to be taken out though. They เก็บ managed to ปืน bring มัน this กลัว one ตี back. นด้วยพี่ 3v3, the Seeker What sent that, out by that? Crash. Man. He's trying to spot them out. The Lu- rotation Iawayจะ still going to be แฟลช coming แต่กล้า through แบบ as ว่านัดใช้ของ Forsaken and Mind Freak look to reinforce this B side. Jing ปืน into ก็ the ถูก corner, tagged low, jumps away. โอ้ย อุ้ยจริง เจสันช่วยไว้ Survives just in time to get the covering เฮ้ย fire. เฮ้ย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 ขวา Trying to clear close. Oh, Victor yeah. going to be good for 1. Forsaken strikes him down Back. suddenly. It's Crashies ได้อยู่ versus Forsaken. 57 health remaining. Forsaken เชื่อมันในกูดิวะ is playing this one out Yeah, lad. slowly. Crashies trying to hold the angle. ทาง เอื้ นี้ อ ก่อน Swings มุม right นี้ into him. Just a lack of patience. แม่ Not ง opting to ดึง wait ดึงหน่อย for the tap on the Okay. spike. He goes for the challenge and pays the iron price. Mau na. Energy, they lock in 6 for the half. This is a wild round here. It's kind of individual pushes around the edges of the B site. Net a kill apiece. Thank God for Crashies here. Great job holding that down for the side of NRG. ถ้าทะลุสโมกมาจะเป็นยังไง Always. ว่าถ้าออกช้ากว่านี้สักวินึงมันน่าจะหันไปเล็งตรงน้ำแตกแล้ว And this is just wild and all over the place. I don't know how Jing got that ไอ้ one. โดมน้ He just มีภาพอยู่พี่ it's magic sometimes.
Now, Divide, you got the Thrash, you got the Reckoning, you got the Seekers. A lot of big ults here for Paper Rex to push this to 66. Victor only one away from a showstopper, though. He's kind of looking to see if, with him having the spike, to try to get him into a position to get that down. But Forsaken already queuing up this Reckoning, expecting this push, and Jinx got one. He does, but he gets traded back. Artist finding the kill. Forsaken just grabbing up that Vandal, Reckoning at the ready. He's going to invest it now. Before the stuns. Som jumping to the side, manages to avoid it. Mind Freak taking so much damage there. Down to 37. Thrash at the ready. Double TP going to be used. Pulls it back to be able to get the quick recovery on the ult. But Artisan finesse. Here. But it seems like Paper X are not biting on the bait. As Dizzy goes out, gets a confirm 101, has to be destroyed. Gets picked up. อันติใกล้รีกลับมาแล้วมาแล้วกลับมาแล้ว As well, very much telling the story. เขาวางอีกรอบป่ะ Recovered all. เขาวางอีกรอบไปเปรต Clear it out very swiftly. ไม่ตาย First of all, the daze comes through. Clear out on that boom box. CRS has to back away. Artist pushing up. Finds the one. Som into the corner. อย่ายิงนะตรงนั้นน่ะ Showstopper. They know exactly where Devi is going to be coming from. The rocket should be able to take him down. Does he note the cross, however? He does, but Devi avoids the damage. ปืนกากที่ Swapping up ผ่าน the weapons. Finds the Vandal. Trailblazer. มีภาพอยู่เนี่ยมีภาพเนี่ยรู้หนึ่ง Sees one. Flash goes Victor's way. น่าจะห้องน้ำคิดว่าห้องน้ำแหละ Finesse. 8 bullets remaining to try to clutch this one out. โอ้แต่ตัวยูจะเล่นให้ก่อนเลย The silent killer gets in, gets on top of him. And it's 7-5. NRG in the lead. As we get ready to swap sides and see the attack from Paper Rex. Yeah, I mean, I'm just so impressed with the way that NRG handles the pressure from Paper Rex. 5,000 แล้ว You know, they're always throwing weird stuff at you, but they are layered. They are ready for these kind of. You know, it seems like sometimes once Paper Rex gets one kill, they're immediately hunting for another, immediately looking. เฮ้ยไม่ฟังเพลงไม่ฟังเพลงไปเข้าทันครับตอนนี้ครึ่งหนึ่งthe timeout from Chet that came right off the bat of like I believe 2 or 3 rounds in a row doing the same, being like, hey guys, honestly, just run onto them, just duel them. And 80% What are we expecting from the chamber, Mel, on the defense side of NRG? I think they really want to condition this early off presence that's consistent versus the Sage. The Sage is really strong as well on defense, but you don't get that consistent, really strong like an op that can take over. But if you put an artist on this op, maybe he can get through these double controller util, maybe he doesn't get scanned by the Gecko util. Sharp, he needs to be very smart into how he's going to use it because as you're saying, there's a double controller on the other side with movable walls when we're talking about Forsaken and the Harbor, and also a double initiator. So it's not going to be easy for him, so he has to be very smart in the timings that he's using to really have impact in the game. Well, this is such a close match, but let me remind you guys of the stakes once again. This is going to be deciding who will be advancing in that lower bracket to play EG for a spot in the grand finals of Masters Tokyo. Achilles and Paperthin, there's everything on the line here. There absolutely is. NRG just 6 round wins away from locking ขออนุญาตบุกไป rematch to try to make it into the grand final. And this is a team that has always made it into the top 3 ever since, you know, as far as Masters and Champions events are concerned. Not since 2021. The first champs that we had, where they were eliminated, then under Team Envious. ห้องน้ำว่ะ The score has เดิมเลย always ห้องน้ been present. They've always at least earned that bronze medal. You gotta use the Molly to stop the W King. Oh, never mind. They're just going. Okay, Cove down. Taking lead for 1, but it's gonna be he and Jake both take him down. NRG looking for another pistol round win to add to the scoreboard. CGRS finally it's overwhelmed.
Mind Freak, a late lurk arriving. It's got that safe diffuse spot coming through. The Classic is just not going to be able to do enough to really dissuade it, to really stop it. So they will just go ahead and hold it down. Mind Freak looking to it. At the very least, maybe collect some additional orbs, but cannot finish off. Victor takes him to 14. ชัมเบอร์ไปไหนมา NRG. They start off the half. The solid pistol round. ยาวเลย And what, 5-1 in that regard across this series. Yes, and that's a big problem for PRX. พูดมายิงคมมากเลยว่ะ Could have used another pistol here. I mean, แม่ yes, ง they've ยอม been โดน able to แฟด recover โดน before, ยอม but โดนถุนน้ำลายอะ this is a moment where they needed, I think, try something a little bit more crafty. Just a push right away. The Molly initially, you know, you ตึง just จนเห expect บ them เก to ณฑ์ keep ตึ going, ง and they ตึ do. ง And everybody's there. It's just a firing line for the side of NRG. Now Artist with a Marshall taking space outside of B, but it's everybody out of hookah. เชี่ยวอลสวยจัด They're suspecting that they're going to be on the guard inside, as well as elbow. Wall comes in, they're trying to block that one off. They're taking now, getting ready to swing it in front of it. He's got to cover and make sure he does it. Wingman going to be อุ้ยต้องจริง planted. สวยมาก Goes up แกสันสวยมาก hyper-aggressively towards their spawn. Does manage to find one แต่ with ชี่อยู่ตรงนี้ Crashies. Up there, lab finds สวยก็ไว้ Pop flash by. Catches him swinging around the corner. เนเวอร์อีโค Aggressive response here from แต่บิว PRX. ค้างแล้วเว้ย เฮียแล้ววันซื้อแฟนทอมมาด้วยใช่ป่ะเอฟเฟกเตอร์นี่หว่าซื้อจริงๆเนี่ย นี่ไง Picking up the win, drop the pistol, win ปื the นฟรี ball. โว้ย Pick up the Phantom. ไม่สเปกเตอร์เขาไม่ This ค่อย is ใช้ a นะ huge win. Coming out here with a bit of an unexpected, I think, stinger round. มันแพงจริง Definitely caught มันแพงกว่าสติงเกอร์ NRG a 5 little หล bit ง off guard. They just start pushing space. I mean, you see this time เห็นอะไร again with this PRX. เห็น You อะไร saw it on Pearl, you saw it on Lotus. ยิงไปก่อน เพื่อนยิงด้วย Sometimes you're ready for it, sometimes you're not. This time around, just not quite ready for it. Was NRG, so really nice change of pace for PRX to just swing this map right back on its กลับ head. เลยวิกเตอร์ Forsaken with the attack. Judge. All likelihood. Very much going to see, you know, the value of that one use if they can get to a post-plant position. But it's going to be a very similar wall, just looking to cut off that guard and access. เหมือนจะโดนกัน This เอง time นะ there's เมื่อ two กี้ players at backside. อุ๊ยแล้วแฟลชเข้าไปข้างหลังซ้าย Here from Victor, looking for some โอ้ย damage. Jump up over the ไม่ top. โดน They're เหรอ gonna วะ be วิ taken กเตอร์ out. Yes, CGRS. He does end up getting eliminated. นี่ by ไง that. Forsaken. ไอ้คิดลูกซอง what the fuck Helping to find the kill. 9 HP. โอ้โห สวย วิ่ง จั อ ด อกวิ่งออกมาวาง Now it's all เพื่อน on ยิงให้เฉ Artist. ย 5 headhunter สวย bullets มาก ไม้ฟิกล็อกไว้ให้ with มีฮิวปะเนี่ย มี เหลือไอ้ท่านในอย่าเสียนก็พอ through to อย่าเสียดนี่ไง But โอ้ยมาว่ะ ตัวโดนด้วย ไมฟรีกูกลับมาแล้ววู้ PRX ขอบคุณครับด้วยที่แล้วสำหรับ from tying มา us ชิก up แดง yet คุณครับ again. Somehow able to เมื่อกี้เหมือนจะแตะ stabilize 5,000 นะ on เห็น this แว๊บ side hit. It looked a bit rough off the rip. Lose a couple players, but then นี่ Forsaken ไง just gets in there with that เอ้ judge, ยลูกซองเลยจังหวะนี้ laying ไอ้ the ปืน hammer อื่นนี่ down. คือถ้ามันเช็คหลังไซส์ปุ๊บ Of แม่ง NRG พี่ in เช็ค the โคตรน้อยเลย round เวลาเข้าบุก table. The ball back in their hands, NRG. แล้วเมื่อกี้กล้าปาเดซี่เข้าไปไม่มีใครโดนเลยวะเนี่ยนะ น่าจะแบบ ยิงตัวโดดลงมาตายหมดเลย เดินฉีกวะมันเลย ไอไซบีนี่ถ้าเกิดแบบว่ายอมอยู่หลังไซส์นี่คือเครียดตายแน่นอนอะ ไอคนที่อยู่ในไซส์อะเกินใช่ไหมอยากให้พี่มาสตรีม YouTube อีกเยอะเลยค่ะไง มาตลอดครับทุกครั้งที่สตรีมตอนนี้ YouTube ยาวๆครับยาวๆเนื่องจากทวิตมันหมดสัญญาแล้วก็เลยแบบ YouTube ยาวๆไปเลยครับปิดเพลงยัง Orbs here. This could be the thing that really turns the tide and allows them to further separate themselves from PRX. Well, yeah, I would expect ใกล้แล้วใกล้แล้วใกล้จะจบแล้ว some congestion over the orbs here, but this is PRX, so I have no idea. มาแล้ว ไอ้ท่านว่ะเมื่อกี้ The way that they're set up on the map, they are ไอ้ท่านไม่ค่อยเอาทรงเลยวะ any of the orbs. They're ท่าน also ส่งไม่ค่อยมา close to the, you know, everybody's close to these alts and they're just kind of NRG ไม่ใช่ครับ NRG NRG NA ครับ NA อเมริกา It looks like they're just waiting to see if anybody's going เดลี่กอดฟิลโอ้โหยังเก่าเลยนะว่ารุ่นเก่า เฮ้ย เนี่ย just allowing all this map control to เนี่ยสูงไหนวะ and they're going to try this hit once ลง again. บนนี้เหรอ Same thing. It's the ไอ้สัตว์คนไหนอ่ะ เฮ้ยอะไร ตากูจะบอ เฮ้ ก ยเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย out from Zom. The rest of the เฮ้ย players เอา know เอาไว้ ไอ้ กั นี่ น ไง okay.
สร้างความปั่นป่วนไงเคออส ปั่นป่วนกันเองเนี่ยพี่ เมคกับเคออส ไม่มันทำให้อีกฝั่งคิดไงมุมนี้มันเอาไว้กันอะไรมันจะ คอนเทนต์อะ แต่ที่แน่ๆคือไอ้เหี้ยคือต้องมองแล้วแหละว่ามันคืออะไร เนี่ยถ้าเพื่อนเรายังไม่งงศัตรูจะงง อ้าวได้วาง From โอ้ PRX. โหโคตรเยอะเลยเอโอ้เย ติดตูดต้องจริง Sending it forward, but doesn't even get Oh, close. yeah. Is completely unrecoverable. Mind Freak trying to hold Good, forward. yo. Forsaken gonna be spotted. Hey. No Yeah, second. no way. Strike now infested. CJRS, Jing, both going to be taken out. Mind Freak with one of his own has to send the ult. The swing out from Finesse on the flank. It's going to be Sam who finds that kill. A bite down to the Vi's feet. Oh, In no, one no, spot. man. Finesse will win it out. NT เมื่อ The กี้แม่ง timeout ติอัดยู works ฮ a อ treat. จบเลย NRG Doภาพ closing ไป the ก่อน round. Now moving up to 9. And I appreciate ย้อน the หลังไหม fake ไอ้ attempt น้ำ from เมื่อกี้ PRX, but NRG again, stalwart in their defense, stalwart in their Forsaken respect. just getting caught. Yeah, and I am also a little bit confused again why PaperX isn't maybe trying to No one might pay feed a little bit Janti. more attention towards those orbs. That could, end up being a big part of the round. It wasn't super huge. It got the Seekers online for the side of NRG, but still 2 วินได้อยู่ potentially maybe could have swung that round differently and not really being ready for that orbital strike inside of U-Haul. Didn't have it until Forsaken died. Yeah. Just seemed like that round kind of lacking a little bit of awareness Oh, of my. the situation for PaperX. Hurt them. They're going to be going for the same setup here. ลงตรงไหนรอบเนี้ย ใจนะ ที่ ที่ เดิ เดิ ม ม เลยอะ มันแปลกๆกูวะ Wide angle of it. Think they're going to be forced into the teleporter though by the paint shell. เฮ้ยอะไรอะ ไปกันจี้สวย เอาให้ตาย Looked like he was going to be able to get out of there with his life. สูตรไหนวะเนี่ยเพื่อนเข้ามาเห็นแล้วบอกเอ้ยสมองที่เราจะทัน Near the back of sight. Still though, does find the vibe. Jing will eventually take him down. เจสันรู้ดูติ๊กต็อกมาเดี๋ยวแข่งเสร็จก่อนเดี๋ยวไปรีพอร์ตช่อง มันเกิดจากอะไร นี่มันเป็นเอาสกิล Into the back of elbow. ตัวละครไปเอนเตอร์เทนเพื่อน Around the other side from อ๋อ Fountain. ว่ะ เล่น แบบว่าทำให้มัน ได้ เครียด ถ้างั้นได้ ครับ Ready. ชั่วโมงนึงได้คือโอเค นี่ไง พี่ เพื่อนตั้ง 5,000 กว่าคน Call แล้ว for that Yeah. assisted clear. ยังแบกไว้อยู่อีกอะ It's the wall. Just wants to try to get เอา the สุดเลย rocket หน่วง through. เวลาสุด In the end, not going to find too much, but it does buy some Mm. space. Ui. Buys some Ui, man. time and finesse. ไปฟิก Bites the dust. ไปฟิกว้าวที่จะหันหลังให้ PRX กันหมด once เลย again พี่บุม bringing เนี้ย it to within one. Artist gonna linger around for a little bit longer. Finds Mind เบรน Freak. สโตน อย่าละออกไงดีอะไอ้ก้า ก้า น้อง Gonna be yes, okay, they're starting to drift in his direction, but he's going to pull back. นึกว่าจะตาม But he's going to be ไปเอา watching แท the นเอาคืน teleporter, แท so น no เพื่อ one น wants to ใช้ challenge ความ him โกร there. ธ They need to hold on to these weapons, but PRX will fight back. This time Don't not care gonna to take, but with the keep actual going. execute here on the B site. ไอ้สกิลเอนเตอร์เทนเมื่อกี้ Yeah, this is a good use of reckoning to really lock down that garden space. เหมือนมันจะขยับมานิดนึงแล้วนะแต่ติดแบบ We've ติด seen this มุมหลัง attempted คา in a นิดนึ couple ง different spots on this map with the reckoning where they want to crunch on top of it. มันอาจจะเป็นไลน์อัพที่แบบว่าทำได้ในแพทเก่าก่อนหน้านี้แล้วแบบพอแพทให พี่ ม่ ไม่ชอบ มาแล้วมันนี่ Let's see ไม่ if ชอบ they're ส just กินไหน gonna ของไอ้ GA สันนะ that same sort of อันไหนนะไม่รู้ว่าลืมว่ะ อาจจะไม่บอกในแพทไงแบบอาจจะมีเสางอกมาหนึ่ง เขาบอกว่า ไม่ตอนแรกอะได้ โอ้ พี่ 5,000 เด้ง อาจจะ ก็ กัน Gonna be ให้น้อง the จริง wave กระโดด coming ขึ้น through, บนกล่อง trying แล้ว to กระโดด block มา off the flash, But you perhaps? don't get the No, ball. okay. เอาว่ะเป็นไปได้ Well, he uses it in a ส่วนใหญ่ couple มันก็ยิงมาจากข้างล่างในซ้ายอยู่ดีไม่ใช่ มันหล่นพื้นอยู่ดีอะเด็ The other is that he แต่ถ้าหล่นพื้น isolates โอ a เค player บัง in แน่นอน elbow. ตรงนั้นใช่ไหม He tries to just kind of ไม่ตอนแรกอะตอนแรกที่ลาวแรกๆเลยอะคือมันลงตรงไอ้นั่นเลยพี่ข้างกล่อง Stun on the crashies. Trying to back off. Full flash now. One Victor as well. เอาวาไปเลย ย้าย Sent forward. เจอไอ้ชำแก้ผ้าคนเดียวไปเปล่า So far it's working well. Call might be coming through to try to เอา make a retreat. เอา มันอยู่ไม่ได้อะดิในไซส์อะ เมา มัน เกิ เกิด น จากอะไรลุง Mosh coming up with a ปู่ kill. ไม่รู้แต่เหยียบขี้เลื่อนตาย Offered by crashies. มันสโลว์ด้วยไง Trying ประเด็น to get him back to 100. Will be able to do so. โดนไทสโล Three members of Nah, NRG Jason. situated Nah, here at the Kyo. B site. Artist still waiting. น้ำเขียวก็สโลว์ตัวเองเหรอพี่ To see if this Kyo remains ไม่ สโลว์ closer to A. ไม่สโลว์ they're just going to try to brute force their way through. เฮ้ย เอาแล้วแฟนเรารู้ตำแหน่งเลย เฮ้ยไอสัตว์มันลงที่เดิมอีกแล้วคืออะไรอ่ะ So trying to fight ahead. Will be able to do so. ไอเจสันเดินลงมาดูดิสมองมึงเนี่ย คือมัน ผีก็มีขาด กันสแกนเปล่า เฮ้ยไอ้สัตว์ Artist, the ก็ last ไม่ one ใช่นะ standing. ไม่กันเชี่ยหรอ สแกนเหรอ Forsaken gets caught ตอนแรกกูคิดว่าพลาด outside the ไอ้เหี้ย teleporter. ไม่ตั้งใจเหรอ เอ้ยไม่เมื่อกี้มันเดินมาเห็นแล้วมันเดินมาเห็นสมองตัวเองแล้วรู้แล้ว
รู้แล้วว่าตั้งใจหรือว่าอะไร มันเกิดจากอะไร สายตาเพื่อน หรือว่ามันทำให้ฝั่งข้ามสงสัยวะแล้วแบบว่าเสีย ไม่เนี่ยเราไอคนใช้มันต้องเห็น ขอบคุณเปียโนนะสารภาพก่อน มินิแมปว่า ไม่มินิแมปมันเห็นว่ามันนึกว่าลงตรงนั้นแหละน้องจริงหันไปมองเฮียอะไรวะ มันคืออะไรวะสรุป ไอเจ้าของเนี่ยไอเจ้าของนี่เห็นแล้ว มันเกิดจากอะไร ไอเจ้าของมันเห็นแล้ว ไม่กันอันนี้ป่ะ หรือจริงๆแล้วมันตั้งใจวะ เจ็ตอัพดาร์ขึ้นมาแกมองไม่เห็นติดสมอง เอาอีกไหมเจสัน เขาบอกว่าใช้สโมกฉีกเป้าเอา เฟซผมเองครับ เฮ้ยฮาดิสมึงไม่รอดแน่ ปิดเฟซ เนี่ยจบนี้ต้องมีสัมภาษณ์ว่าสโมกตรงนั้นเพื่อ บ้านแดงเข้ามาผม นี่ไง จ มัน อย ลงตรงนี้มันจ่ายให้ลงตรงนั้นพี่จ่ายให้ลงตรงพื้น ไอ้ยี่3 รอบก็จะได้ คือไอ้ก่อนหน้านี้ไอ้ราวแรกๆเลยคือมันลงตรงพื้นจริงพี่ อันนี้คือพี่คือถูกต้องแล้วเนี่ย เชื่อ ใช่ไอ้เจสันจดไว้อันนี้ถูก แล้วกูงง อันสามอันก่อนแล้วเนี่ยมึงเข้าใจผิด มันสโมคพลาดไป3 รอบแล้วมันก็ แต่มันได้ลาว มันก็ชนะกูก็งง อันนี้คือถูกอันนี้ก็ถูก กูว่า NRG มันสง พอ สั มั ย นได้ราวไปเลยคิดว่าสโมกถูกมั้งไม่ใช่ไอ้มึงเดินเข้ามาดูแล้วสุดท้ายเพิ่งเห็น แต่เพื่อนๆก็เห็นนะเพื่อนๆไม่ได้บอกอะหรือว่าไม่เชื่อใจเพื่อนรู้เพื่อนแกล้ง หรือไอ้แล้วทำเอาหมดแล้วเหรออเล็กไม่พอมาบอกว่า บอกว่าไอ้น้องสโมกผิดแล้วป่ะ น่าจะเพื่อนเตือนนะ ดีไม่มีทีมงานมา บุกบี น้องใช่เหรอตรงเนี้ย ทีมงานสกิล สตาร์บอก งานจะสกิดทำไม ทีมงานบอกซ้ายอีกนิดซ้ายอีกนิด ไม่แล้วอเล็กมันไม่พอบอกเหรอวะเก็บไว้จำเป็น รู้แล้วว่าสกาย มาจากไหนเนี่ยน้องจริง เนี่ยน้องจริงเล่นอย่างงี้แบบ เหมือนจะหยุดไม่อยู่แล้วอะ ไม่แล้วนี่อยู่คนเดียวเลยนะกูจานอยู่คนเดียวเลยนะตีตรงรองเลย ญี่ปุ่นมองกินแต่ละ กูบอกกันใครวะเนี่ยไอ้เหี้ยแม่งไม่มีใครเข้าลองเลยสัตว์ ก็ดักรอเข้าดูหมดเพื่อนตายหาหมดไซส์ เชี่ยหยุดไม่อยู่จริงว่ะ วันตีดีกด มันเกิดจากอะไรวะ เชี่ย กู NRG มันกำลังแบบงงไม่ความรู้สึกตัวเองสรุปเมื่อกี้เรื่องสโมกไหนจะเรื่องใหม่ แพ้กูชี้ งงไปหมด พี่แต่ไม่ชี้งงชี้งงจริง จีงงเลยคนดูยังงงที่หายเลยนะ เสียงน้องพีแม่งงงสุด สโนว์บอลได้ขึ้น12ก่อนนี่สบายเลยเนี่ย ได้อยู่เดี๋ยวผมรอดูเนี่ยปล่อยคลิปตอนคุยกันอะด่านเนี้ยรอดูเลยอเล็กมันจะพูดอะไรวะ กูจะหากันก่อนเนี่ย โอ้โหเจสันยิงไป22อ่ะแค่น้องโมโหสัตว์ ไซอัพเจสันเมื่อกี้ในแรงน่ามีคนเอาใช้ตามไหม ไอ้ข้างบนหรือข้างล่างไอ้ที่ ข้างบนเนี่ย ข้างบนเราไปทำบ้าอะไรเราพี่ เฮ้ยอีก9 นาทีประชุมทันไหมเนี่ย ทันไหม เรียกว่าขึ้น13แล้ว13-9 โอ้ทันนี่คือยังไงก็ไม่ทัน ชนะราวนี้ได้ก็จบแล้วเนี่ย วินรอบนี้มาดักกันในอูก้าแล้ว เฮีย4 คนไอ้สัตว์ที่บี เจ็ดละ แม่งเอาบีกันรัวๆเลย เช็คแน่นอนเอาแล้วโอ้ยมา โดนได้ อ้าว เรียบร้อย แต่แคชชิ่ ไม่ งอยู่ แต่ไม่เห็นไง เฮ้ยยืนรู้สิ ไม่เช็คซ้าย เมื่อกี้ จะได้ น้องเอเลี่ยนไอ้ก้าก็ไม่ได้หันไปมองไอ้ก้าเอาให้น้องเอเลี่ยนไม่ได้หันไปมองซ้ายด้วย ก็ได้นะไมฟีกับเจสันลั่นพร้อมกัน เมื่อกี้ผมว่ามันตั้งใจโดนให้เลยแหละ อุ้ย Grab it. Nope. The hefty presence here on B. Figures, you know what? Maybe if I can kill the 1, maybe 2 guys that are over on the A side, could have an opportunity. Surely he can't do it again. จะรวยอยู่ Surely not. หน้าดีแม่งอยู่มุมอร่อยเนี่ย And this is kind of the Be something magical if he could, but there's a เราจะไปคุมไม่ทันด่วนเลย holding the angle, staying put. Participation necessary at the end of it all, and NRG ก่อน will หน้านี้ also พี่ get บอกว่าฟอร์ themselves ม to แชม double ป์ digits. ชิงแชมป์ชัด It's one step. ใครพี่ They do it ๆเฮ้ย cleanly เว as เปอร์เดมอน well. เฮ้ยมันโดนแฟดด้วยนี่ว่า Really just ผมคิดเอาไว้เข้าไปยิงไม่ทันอ่ะ to get that อย่างน้อยถ้าได้ไวเปอร์ช็อตนั้นมีลุ้นหน่อย
ถ้าหันซ้ายคือนี้เลยนะคือได้ฟรี2 ตัวนะ ได้ทั้งคู่เลย He regains his vision. It's all over. No timeout from Coach Alex here. He's just going to try to No trust his timeout. players. เสียดาย Let them, they've been doing mostly a good job, but now they got to pivot away from B. ชิบหายแล้ว Artists out here เฮ้ย lift that up on an aggressive ต้องจริง angle. อยู่ซ้ายปะ ขยี้ตาไปขนตาเข้าตาหน่อยดิ เหมือนจะผ่านกันไปยังไม่ผ่านไปหรอ Fly blind. อ้าว If this gets tied up, I do expect to see it again, but they are ได้ wary มาก็ about ดี this one. Yeah. Trailblazer ว่า will จะโดน clear him ตัด off the position, forces that teleport back. So Rendezvous. อาศัยของเพื่อนอาศัยของเพื่อนเข้ามาด้วยเมื่อกี้ ทำไมกระโดด Eventually trying to get to heaven. Looks like yeah. แต่คนอื่นใช้มันโดดได้นิดเดียว Some going to be noted. Wingman plant does come through. Hold this on either สวย side. น้องจริง Practice, however, first มุม one น่ากลัว หลังหลังหลัง not going to be able to see too much of anything. อุ้ย Jump around the corner. เฮ้ย Some สวย with that shorty will find ที่นี่ one มันมา more. ช็อตคิวแล้วพี่เจมมันมาช็อตคิวอีกแล้ว Right into the corner. Hunting a lot. สวย But CGRS นี่ไง still แล้วไง wins out ซิ on ก the เกอร์เลต fight. ไม่สน สไนยังไม่ได้เล่นเลยพี่แฟคทอรี่นิวพี่ดูดิ Standing. ซิกไม่สน No reason not to play for it. สวย นี่ไง ได้ยิงเลยนัดหนึ่งได้ยิงเลยนัดหนึ่ง สวยมาก Let's go สไนได้ยิงนัดหนึ่งยัง เนี่ย ไม่ เชี ผ่าย ร์กัน น ทั้งคอ Take it all the way to match point. 12แล้วว่ะแมตช์พอยต์ว่ะ Just a แมตช์ beautiful พอยต์แล้ว hold here ไอ้ก้ามึงดูเวลาด้วยน้อง วินเดียว Get into the วิน speed. เดียว Given up กูจะไปประชุม ยิงเสร็จมาจุ่มด้วย กล้าเข้าประชุมมาพี่ ทันไหม แป๊บ พี่ นึงเราท้าย พี่ยูผมขอเล่นแป๊บนึงพี่ยูไม่กล้าบอก เดี๋ยวอะไรคือจะเอามีดมาฟันเหรอ สไนแฟคทอรี่นิวได้ยิงตอนทำเสียงหล่นตะกี้ One more. And they will be seeing each น่า น่าแบบ lower bracket finals. Like you said, artists now with the tour de force, but we're back over to B. Surprise, เมื่อกี้ surprise. แฟดหน้าห้องน้ำไม่เจอใคร More paper Rex. Trailblazer out of long. มีคนเข้า Now into hookah. Poison orb comes through. Finesse clears it. อุ้ยอุ้ยอุ้ย อุ้ยวิกเตอร์ Damage เฮ้ down. ยเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยยังไง Welcome. มึงรอบเพื่ออะไร A เนี่ย little bit of damage and wisely just decides to back off. Knows that he's going to be outgunned. โอเคฮิวหมดละ So for now, a bit of a ประกาศเหลือฮิว stalemate นิด here นึง around the B เจ site. สันก็เช่น เอ้ยเหลือฮิว50เลยเหรอ Maybe suspecting that this ได้ is อยู่ going to result in แต่เจสันไม่มีกรอบ a bit อ่ะ of a shift towards มัน A. ดู but ไงดูได้ด้วย see, they're still เมื่อ looking กี้ to grab hookah มัน for หลอด themselves. ครึ่งหนึ่งพี่หลอด A ส little กาย bit more damage out as Forsaken ที่หน้าจอ takes ส a กาย blow to the แล้ว side of the box, down to 19 HP now. โยกเหรอ That แต่หมดไปแล้วตอนนี้ฮิวหมด force the pivot. Yeah, this is good. You don't have that high tide yet. Back up for Forsaken. So ขี้ห wait นั a วมากเลย little วันใน bit. บีเนี่ยไม่รู้จะไปยืนตรงไหนเลยวะ Play. ยิงยิง Just cut noise. ว่าไงก็ชนะเดี๋ยวราวหน้าก็มี Gets himself โช into a ว์ cheeky ตัปเปอร์ position though. Just outside the window. It's Victor. Okay. Spotting one. Rotations can now be แล้ว taken, it seems, from the side of ไอ้ย NRG. รู้หลังหลัง โอ้มันหลบ เฮ้ย หลบในสโมกสวย สวย เฮ้ยเฮ้ย ไอ้สวยก็เฮียอะไรมันไม่ดีคือคนหันไปยิงมัน สวยนี่ ได้อยู่ Into the spider web, but เชียร์ใครวะเนี่ยเมื่อกี้ he keeps their hopes alive ไม่เมื่อกี้ here. เห็นตัวบีลองเดินมายิงแทนในก้า แต่โดนยิงตายไปก่อน Swings back through. เข้าวับ2 คน เฮ้ยสู้ได้สู้ได้สบายเลย It's paper งั้น Rex ติ trying to stay in this. And now บีมไม่มีเมื่อกี้ถ้าบีมเก็บลูกแก้วได้แต่เวลาไม่พอ ไม่ได้อยู่ดีพี่ 41 HP. It's such aยังไงก็ small พันหนึ่ง window. รออะไรอัพ No margin for error. ตายก่อนหนึ่ง Mark going to be cleared แล้ว out. มีอันติ สวยมาก Out for the หล open บ side. ไม่ทันว่ะ รอไปครึ่งตัว Puts him down to 27, but now it is all แม่ง on หิว him. ไม่มีตีน้องจริงอ่ะ โอ้โห ดีได้อยู่เราหน้ามีหลายอันติเรามีหลายอันติเรามีหลายอันติ Energy in this game. เราหน้าปิดเกม อี แล้ว ก4 นาที One more round to go for overtime. unbelievably smart play here from Finesse. As always. The big brain hiding himself in the corner. โอ้ยนี่แม่งลงมาช้อปปิ้ง แต่ รัว ไอ้ไวเปอร์จังหวะมันดี Blinded, กัน but เลย now avoids it. And just drops ๆ out. สะดุ้งอดิต Absolutely gorgeous from Finesse where the team needed him the most. ไอ้ท่านต้องมาตัวโดนเนี่ยไม่เลยที่มันลั่น And that low HP, granted, yes, Jing is tagged up as well, but doesn't allow for him to isolate that 1v1 with that showstopper, because that could have just been it. Yes, exactly. อะไรวะ มีคู่อันตีเหมือนกันแหละ2 ทีม Mind Freak เลดบีม his orbital strike behind this. Paper Rex กล้าขาดจุดหนึ่งเอาวิงแมนไปวางได้ grabbing the orb in โอเค showers. So far, just kind of taking their time, and they're going to ที่ use เขาไปเกี่ยวห้อง this. น้ำเฮ้ยอะไรอ่ะนี่จอมเวท Fighting anything though is Jing, but as he gets เฮ้ย will find Victor, but นี่จอมเวทขึ้นไปโดนนะ energy. เฮ้ยส กล้า วย เมียนติไอ้กล้าไม่วางไม่ทันไอ้เหี้ยนิดเดียวพี่ตะกี้ ห้องน้ำตัว Still not coming in. เออ Headshot, Mind Freak finding it. เฮ้ยลุง Flash, and now it's all this. กล้าไอ้กล้าเหรอ To try to take us into เชี่ย
หูฟังพังเลยเต้ เอาว่ะ เอาว่ะ ไปหาพี่ยูกัน มันนิดหน่อย มา เอ้ย Since 2021, they stopped them dead in their tracks with 2 days of preparation and substitute สวย players. งาม They are going the โคตร distance. มันเฮ้ยเพลง ลุ้นสัส โอ้โห น้องกล้าประชุมด้วยป่ะพี่ ไอสัตว์เอ้ยสุดยอดเลยป่ะ ลุ้นทุกช็อต ๆอันนี้เข้าไปเจอฟานาติกใช่ปะ ไม่ NRG มันเบอ เจอ ร์ EG ก่อนพี่ เจอ EG ก่อนอ่ะ ไม่ใครช็อตอะ ไม่ใช่ไม่เสียง น้ำจริงครับโทนเดิมเลยมูดเดิมน่ารัก แต่แคทชี่มันหน้าเอิดจังวะ หน้ามันชิลเลยเอมิลี่กับคุณสมาชิกด้วยครับ โอ้ยลุ้นโอ้โหเข้าไปรอบ3 ทีมสุดท้ายแล้ว เชี่ยซิกเกอร์เลตว่ะ เจอ EG ครับ ไอ้ลูก โคตร ไอ้ปลา สุด ชักก้อยเหรอเดาผ้าห่มไปสิ แล้วพี่คุณสมาชิกด้วยครับผมโอ้โหโคตรมัน โจ๊กเจสันนะโอ้สุดยอดโอ้ตบ NRG ได้ตบครั้งได้ อะไรนะพี่ ตื่นตันนะครับผม โอเค ผมว่าการน่าจะโล่งขึ้นเยอะ เดี๋ยวเราจากกันแค่นี้ก่อนแล้วกัน โอ้5,000 คนเสียดายมาก สนุกมากทุกคนขอบคุณทุกคนที่แวะเข้ามาดูด้วยนะครับผม มันเครียดอะ เดี๋ยวผมต้องขอตัวไปประชุมก่อนนะครับ โอ้โห สนุกมากวันนี้ เดี๋ยว ขี้มาต้องพี่โลง ตื่นเต้นกาฟิลคุณสำหรับของขวัญนะครับ ขอบคุณครับ แต่มาแทน ไม่เป็นไรได้อีกหน่อยหนึงเขายังไม่สั่งก็เราไปเสียเรานั่งคุยกันก่อน คนละตำแหน่งพี่ โอ้โห ดูดิ โคตรลุ้นอะ มันลุ้นเพราะมันสูสีด้วยนี่แหละ มัน อยากจริง เหี้ย ไอ้เหี้ยผมชอบ ซัมติงไม่ เจอกันนะครับผมทุกคน ขอบคุณทุกคนที่เข้ามาดูนะครับสำหรับ 5,000 คนนะครับผมฝากกดผมไม่ขออะไรมากครับ ฝากกดไลค์ให้คลิปให้หน่อยครับ กดไลค์ให้หน่อยละกันนะ คนละไลค์ ได้ยินแค่ว่าซัมติงอะไรไม่รู้ ขอบคุณมากนั่งดูกัน ไม่ ยาว แพทไอโฟนกันทั้งคู่ ๆโคตรลุ้น มาปิด เจ เสีย อง กันบายบายครับ ปิดแล้วครับ ปิดเสียงครับ เจอกัน ขอตัวนะครับบายบายครับผม ขอบคุณมาก ขอคนละไลค์นะบายบายครับเจอกันครับ เดี๋ยวมาแจกกล่องวันหลังได้เลย ขอบคุณครับ ขอบคุณนะครับสำหรับสมาชิกด้วยนะครับ ขอบคุณครับบาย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 เจอกันครับ ขอบคุณครับ ขอบคุณครับโอ้โหลุ้นฝากเชียร์น้องก้าต่อไปด้วยนะ รอบ3แล้วนะพรุ่งนี้